Velkomin að Rauðaborðinu á miðvikudegi, síðasta vetradegi. Miðvikudagur í dag, sumardagur 1. á morgun. Hún hérna með mér, Oddný Eir. Hérna aftast í þættinum að það eru svona fastu liður, Bridds-þáttur Björns Þorlákssonar, sem mikill Bridds-maður. Hann ætlar að sanna fyrir okkur að Bridds geti orðið skemmtilegt sjónvarpsefni. Hann fær hingað í kvöld Ómar Olgeirsson og Guðmund Snorrason sem eru víst stórkostlegir kappar í Bridds-heiminum og þeir ætla að spjalla Bridds og ég heldur allir líka að ræða sagnir. Veistu hvað það er? Sagnir? Nei, það er mjög svolítið spennandi. Það er svona svo eitt lauf, þá svarar ykkur. Það var eitthvað annað, það var sagnavandamál. Sagnavandamál. Það kryfja sagnavandamál. Þetta er þannig sagnir. En áður en að því kemur að þá fær María Lilja hér heimsókn frá Daniel Thor Bjarnasyni. Hann er einn af þessum sem voru að mótmæla þarna í Skuggasundi. Það sem að lögreglan réðst svolítið harkalega að mótmælendum sem voru að krefjast aðgerða ríkisstjórnarinnar vegna þjóðarmorðsins á Gaza og kærðu lögguna. En unnuðu nú ekki það mál. En María Lilja ætlar að ræða við Björn Thor Bjarnason sem að hefur mikið verið að stúdera þessi mál og fjallað þau. Já, og þetta sem er nýstofnaður félagskapur sem heitir Dýrið. Já. Segir þeim svona Hagsmuna samtök mótmælenda. Já, til að verja meikastöðu mótmælenda sem að, allir þau upplýða ekki þannig að dómskerfið verðu ekki fyrir aðgerðum lögreglunar. Það kallaði Dýrið. Björn er líka með annað fasta liði í dag sem er óþekkti þingmaðurinn. Hann væri þá þingmenn, það var mikil endurnýjun á þinginu, ég held að meirinn helmingurinn af þingmannum sem að koma inn voru að koma þar nýjir inn, en ekki alveg helmingurinn samt, því að það voru það margir af þessu sem að koma nýjir inn sem höfðu einhvern tímann sittið á þingi áður, þannig að það er rétt tæpur helmingurinn sem að hefur ekki sittið á þingi áður. Og einn af þeim er Ólafur Adolfsson, sem er þingmaður Sjálfstæðisflokksins í Norðurlandi vestra. Er þar, ég held að sé af Snæfellsnesinu, en hann var nú mikill skagamaður, spilaði með stórkostlegur fótboltamaður. Stór og mikill og skapmikill og hélt saman liði og vörn, mikill fóringi á fótboltavelli. Svona maður illa að sér ég bara þekki ekki til hans. Nei, þú sest bara. Þannig að þetta verður spennandi að kynnast honum. Þegar að ég fengi fólk tala vel um þessi viðtöl af því að þarna er ekki verið að tala um pólitík heldur er fólk bara að tala um sitt eigi líf og það er náttúrulega í sjálfum sér merkileg svona félagsleg rannsókn á byrni að það hvaða veldur því hversuna fólk er það sem að gefur sig í þetta að vilja komast á þing. Sumir segja að fólk sé mikið að teygja sig eftir svo trana sig fram og svona. Aðrir horfa á þetta að fólk sé eiginlega að fórna sér af því að það er stundu sagt að það verður ekki hamingjusamari af því að sitja á þingi. Menn verða gráhærðir mjög hratt yfirleitt, sem að fara hann inn í húsið, koma aftur út eftir smá stund, algjörlega gráhærðir. Já, eins og Obama var til þessi forseti, þetta var líka þetta forseti Bandaríkjanna, þangað til að núverandi forseti kom, hann bara sést ekki á honum, hann er alltaf með sama háralitin. Herðu, en að því að síðasti vetradagur og það er sumardagur 1. morgun sem er náttúrulega stórkostlegur dagur, sérstaklega í norðrinu þegar það er búið að vera langur vetur sem að við hérna fyrir sunna getum nú ekki kvartað yfir. Þetta er nú ótrúlega mildur vetur. Mér finnst þess að ég hafi farið í gegnum hann bara á strigaskóm. En það má vel vera að það hafi verið snjór og óveður. Það er þekkt að fólk er sérlega óminnugt á veður. Já. Fólk getur haldið í fram að hafi verið bara, veturinn hafi verið allur eins og síðast 3 korter. En hins vegar er veður mjög oft leikur stóra rullu í minningum til dæmis áföll eða eitthvað mjög ánægjulegt. Þá muna menn alveg kannski nákvæmlega hvernig veðrið var. Þótt auðvitað sé tilhneiging til að finnast hafi verið gott alltaf svona blíða. Þá virðist vera samt að þetta sé alveg svona samofið einhvers konar tilfinningalífi veðrið. Þannig að þegar þú annað borð ferð ofan í kvikun á tilfinningalífinu þá kemur svona minnið. Og er það alltaf gott veður, sér það? Já, það er sagt að mér finnst eins og í æsku minni hafi alltaf verið slitta. Mér finnst til að vera minna núna. Þetta kallar á sálgreiningu algjörlega. Og það hlóðst svona upp.
svona bleita sem að var samt svo þétt hún rann ekki í burtu. Þannig að maður steig ofan í þetta og mér fannst ég eiginlega að vera votur eiginlega alla mína æsku út af þessu veðurfari sem að ég verði ekkert var við í dag. Ég held að það veru breytingar. Svo hvað er það nú gaman að í dag þá bara lítur öxl á síðasta vetradegi og sér sjálf að þig hafa valhoppa á stregarskómi gegnum veturinn. En hérna, Marín Lilja fór niður í bæ og heyrði í fólki svona svolítið út frá þessu að það sé vetradagur og sumardagur fyrsti. En áður en að því kemur að þá annar fastuliður sem hér, að hérna Sigurjón Magnús, hann fær hingað alltaf á miðvikudögum. Svona fólk, hann kallar þetta reynslubolta. Það er svona fólk á kannski síðari hluta starfsævi sinnar og sumir eru bara sestir í helgarstein. Núna fær hann kraftmikið fólk, Oddný Harðardóttir, fyrir þingkona Samfylkingarinnar á Suðurnesjum. Lárus Guðmundsson sem fótboltakall líka. Þannig að þú færð að kynast öðrum. Það var mikið fótboltaköllum í þættinum í kvöld. Og Jakob Frímann Magnússon sem var poppari en kannski fyrir þingmaður í dag. Og Ragnheiður Ríkarsdóttir sem satt á þingi og var bæjarstjóri upp í Mosó, satt þar fyrir Sjálfstæðisflokkinn, sem koma hérna og ætla að ræða alls konar, svolítið kannski gas og kannski út frá Eurovision. Það var tekið upp í dag. Það mjög skemmtilegt fólk svona. Já, þú veist, sem kann að ræða málin. Það var tekið upp í dag áður en það kom svolítið svona pólitísk tíðindi dagsins voru það að Sólveig Anna Jónsdóttir sagði sig úr Sjálfstæðisflokknum. Var hérna birti þar skrif Maríu Pétursdóttur sem félagi í flokknum og fannst að hún hefði ekki orðið var við annað eins hatur lengi og vildi ekki verið í sama flokki. Sagði svo hún. Já, þetta tíðindi. Já, versta reynsluboltarnir hafa ekki náða að afgreiða þetta mál. Það þarf virkilega einhverja reynsluboltar til að eiginlega greina svona sviptingar, sko, held ég. Það mikill hiti í umræðinni. Þetta fyrir einhverju fram á spjallhraði sem heitir Rauði þráðurinn. Og ég svona admin á honum. Þannig ég á að halda einhverju stjórn sem náttúrulega ekki hægt þegar allir eru þarna inni á HSI-inu. Við höfum svona haft á reglu að ef einhver eru endalust að tjá sig á þráðum að þá eru þeir settir í svona mega bara setja 1 komment á klukkutímafresti sem að flestum dugar. En þetta nú kallað ritskoðun sem þetta náttúrulega ekki að þau fólk má segja hvað sem það vill og allir eru ábyrgir fyrir það sem það segja. En svo kík ég líka stundum að þá má sérst klaga ef ég kallaði þig drullusokk eða eitthvað svoleiðis, að þá klagar fólk og þá eyðir maður kommentum sem eru yfirgengilega tónaleg. En það hefur nú ekkert verið mikið af svona klögunum annað, en það bara mikil hiti í umræðinni og eitt af þessum málum sem hafa kveikt í þessu svona þessu umræðum Vogue sem að Sólveig Anna kveikti svolítið hérna í þætti þegar hún var í þættinum Synir Egils, fór að tala að sagði það að Vogue væri andstyggileg hugmyndafræði. Og síðan hefur verið mikið deilt Vogue því að Vogue getur þýtt svo margt. Margir upplifa það að gagnrýni á Vogue sé raunverulega gagnrýni á réttindabaráttu transfólks. Eins og í sjálfum sér hægt að túlka margt sem sagt í henni í Ameríku að hægrið vill helst að úrslita orustan fari fram réttindamál transfólks. Þannig að margir sem að upplifa það sem ekki sagt vera bakslag í réttindum transfólks hörundsort út af þessa dagana. Það alltaf kemur ljós að ég talaði nú við Örnu Magneu Dangs sem okkar transfréttaritari hérna við Rauðaborðið og vorum einmitt að fara yfir þetta bæði höfðum við rætt Vókið hérna fyrir 2 vikum en bara á þessum 2 vikum sem að liðu þá hafði þetta aldrei mikið gert, það hafði svo mikið verið sagt sko, Vókið og í nafni Vóksins og mótið því að sko, það er þetta mettast bara mjög hratt umræðan af því að það er ekkit, það er engin admin, eða, það er engin sem er einhvern veginn að stýra eða svona
já, það er ekki Guð sem kemur fram og segir Oddný, þú hefur rétt fyrir þér en Gunnar Smári ekki. Nei, ég er ekki beðin Guð og ekki dómara, heldur einmitt bara einhvers konar, ég held að það sé svolítið vanmetið að þetta sem kallast og er bara kunst að stýra eins og bara við þetta borð eða stýra samræðum ekki með því að stjórna þeim. Það er ekki hægt inn á spjallræði inn á Facebook. Nei, ég er að segja það. Og svo erum við svo hissa á því að samræða skulle alltaf fara út í vitleysu, en það er náttúrulega bara því að þetta er svo ómögulegt einhvern veginn að elta einhverja ólíka þræði en þá var hún einmitt að ræða þetta trans þú veist, þessi að búa til strámannin, að búa til óvinnin og það eru gríðarlegum fjármunum eitt í það að raunverulega búa til þennan óvinn núna í Bandaríkjunum til þess að þar með, að því þetta eru það fáir að þar með því það eru kannski svo margir, þarna getur að því þetta er svo óþekkt fyrir marga, að þá getur safnað raunverulega, er ekki þá oft lógíkin í því að búa til óvinn, sameiginlegan óvinn, að þá ertu raunverulega að búa til einhvern sameiginlegan samtakamátt eða ímyndaðan samtakamátt. Það er annar í þessu sem að þannig að transi verður svona eins og bara symból fyrir alla mannréttindabaráttu þannig að þetta tal trans og ekki trans það verður líka bara eitthvað svo skrítið. Það er sérst hægrið, þeir sem eru ysti hægrið, þeir vilja það að heyja mannréttindabaráttuna á transréttindum. Ég held að það sé alveg á hreinu. Og önnur ástæða fyrir því af hverju það er valið, það er ekki bara þessu fáir þessu það er ekki alveg þannig eins og líklega eru einhver samkynhneigður í flestum fjölskyldum. Það er ekki alveg svo margir sem eru trans. En það er annað sem í þessu sem að ég hef stundum nefnt sem að kom fram í mjög áhugaverðu viðtali sem ég átti að Þorgerður Einarsdóttur kynjafræðing að formlegur réttindi trans hafa komið miklu hraðar heldur en var til eins og raunin í baráttu samkynhneigðra sem háðu sína baráttu áratugum saman og fengu þetta mjög hægt og bítandi og ég held að Þorgerður hafi nú ekki vísað í það en ég hef stundum gert það í samtölum, vísað í það sem að var sagt Roe versus Wade í Bandaríkjunum að þegar sá dómur féll þarna kringum 1970 að þá var bent á það að þetta væri svo stórt stökk að það yrðu átök þetta í framtíðinni og sömuleyti reyndist það vera þannig þú ert alltaf með eitthvað svona samfélag og svo er eitthvað svona réttindi eða eitthvað svona stað eða bara endurskilgreining og eitthvað fleira sem að þarf að seytla og samfélagi rosalega seigfljótandi eins og það er alls konar sjónamið sem að kannski þér finnst sjálfsögð sem að þú heyrir í innríkingum og útvarpssögu sem fólki sem að finnst það bara ekki og þannig að samfélagið er ótrúlega kvikt og lifandi og þess vegna held ég að meðal annars af því hvað réttindin hafa náðst tildulega hratt, raunverulega meira svona að ofan, þetta er ekki svona baráttan neðan eins og baráttan svartra eða kvennabaráttan eða svartra, heldur hefur þetta verið svona. Ertu að meina að raunverulega þetta sé bara eðlilegt þessi hatursorður eða öll að því fólk sé ekki búið að venjast þessu? Ég held að sé þessi eðlilegt eða æskilegt. Fólk bara í sjokki einhvern veginn. Þetta bara, þannig er það Já. Ef að en það breytir því ekki að þarna það er svona velur hægrið trans sem úrslita orustu mannréttindi þegar að raunverulega allt er undir sem er bara þungunarrof og kvenréttindi og réttindi svartra og jákvæð mismunun í háskólum og vinnustöðum bara allt þetta sem að Trump er að finna að flugslýsin eru að því að það er ráðið verið að reyna að ráða opinbera starfsmenn, þannig að þessi ekki bara allir hvítir með skoskan eða enskan eða þýskan bakgrunn. Og mennta fólkið náttúrulega líka, vegið mennta elítunum og svo leiðis. Inn í háskólanum og þar sem eru verið að taka og eru verið að hafna hinnu dreifða valdi í samfélaginu, þar sem að háskólanir eða fjölmiðlarnir, hann er líka að stoppa þá, hann vill ekki styrkja þá fjölmiðla sem hafa verið með stuðningi frá ríkinu ef þeir beygja sig ekki undir hans vilja. En þessi hugsun eins og með trans manneskjan verður eins og symbol fyrir það einhvern sem er óæskilegur eða hættuleg eins og hún var að segja í spjallinu í gær þessi svona óeðlilega eða gerfi manneski og síðan eiginlega fylgir þetta er það rosalegt prógram
að það virðist bara vera, og síðan næstfælið í, það eru allar konur sem eru undir og það eru bara fleiri sem eru í hættu að missa þessi sko sem okkur fannst vera eðlileg mannréttindi. Þess vegna eru við hérna, þess vegna er svolítið skekkja hvernig svona flist kannski hingað inn á einhverja spjallhræði hér sem hérna anti-woke, woke, trans, ekki trans, því við raunverulega erum að líka tala bara sko fasismi versus ekki fasismi sko. Og það er það sem verið flókið varðandi sko populíska flokka sem að kannski að því að Trump hefur ekki rætt verkafólk, hinn ómenntaða sem eitthvað hættulega, en hann sá kannski sem minnst hættulegur í hans sögumæntalega eða hvað, eða hann vill allavega höfða til hans. Þannig að þess vegna skilar sér þetta svo skakt inn í umræðu verkalýðsbaráttu, sósíalisma og hefur svo sem oft verið vandamál í sósíalismanum. Þannig að þetta svona, það er svona tilefni til að staldra við og pæla í málum og ekkert skrítið að sé pínulítið ólga. Það er ekki svo að sé bara eitthvað inn á rauðaþræðinu með í sósíalistaflokkunum. Það er náttúrulega bara rosalega ólga allstaðar á samfélagsmiðlum og í svona í samfélaginu, myndi ég segja. Mér finnst það svolítið skrítið hjá Sólveig Önnu að segja að þetta sé alveg það sé svona ofboðslega mikið að þarna og mikil hatursorðræða í sósíalistaflokkunum. Þú veist, kannski bara á einhverjum afmörkuðum þráðum, en mér finnst þessi hatursorðræða hefur bara aukist svo mikið allstæðir í samfélaginu, sko. Já, það er þannig að það er mikil hiti í þessu. Og sjálfur sér þetta eins og við erum að ræða sko trans og mannréttindabaráttu og hvað er yfir oddinum og hvað úrslita orista og fleira bara hægt að tala bara í rólegheitunum. Þetta bara klassísk viðfangsefni, hvað á að heyja baráttuna. Einhver við gæti lagt það upp, eins og þú verið að gera, að úrslita orðistan eigi að vera transréttindi, vegna þess að ef það gefið eftir þar þá hrynur allt spilaborgin. Það líklega það sem að hægri myndu vilja, aðri myndu segja að það er mikilvægur að við höfum sko breiða fylkingu þar sem að við erum að berjast fyrir það sem er réttindi hinna allra flestra sem eru þar framalega og það má segja að til dæmis í flokki eins og VG að þá hafi sko stéttabaráttan vikið fyrir svona identity stjórnmálum, sjálfsmyndastjórnmálum og það hafi stórlega skadað sósíalíska baráttu og stéttabaráttu. Þannig að það er bara sólít sjónarmið. En það er hins vegar eitthvað svona hít í þessum málum. Það eru nokkuð mál sem að valda svona hita inn á þessu spjallræði að það er þetta. Fyrir einhverjum árum síðan var það ef einhver fór að tala Evrópusambandið að þá klofnaði þetta í gríðarlegan hérna voru menn að berja hvern annan með evrunni. Það líka í tengslum við innrás Rússlands í Úkraínu að þá þeir sem að voru að gagnrýna raunverulega varnarstefnu Bandaríkjanna og í gegnum NATO að þeir voru kallaðir pútinistar og leittist út í svona flokkadrætti og það eru svona, það hefur alltaf verið vitað að svona vók hluti af þessu og þess vegna þegar sósíalistaflokkurinn eiginlega byggður upp að hans hlutverk fyrst og fremst að sinna hinni svona almennu breiðu baráttu, það sem að breiðfylkingin það sem að Sólveig Anna sem að móðgast núna við Maríu Pétursdóttur og María Pétursdóttir móðgast við Sólveig Önnu svona á góðum degi ætti þetta að vera bandamenn í baráttu fyrir réttlátu samfélagi. En hættan svo að þegar þú tekur svona einstök mál og verður svona úrslita orðstæðum að ég vil vera í flokki þar sem að fólk á minni línu og ekki þinni minni línu eða sem kannski ekki vandamálið. Heldur, þegar að hitinn komin í umræðuna og fólk fara að saka hvort annað að vera eiginlega bara hindrunin fyrir framgangi byltingarinnar eða frelsisbaráttu almennings. Og það finnst mér vera að hafa verið og ég merki það svolítið að hefur verið svona vaxandi á þessum rauðaþræði og sömuleyti farið inn í flokkin. En ekki pínu kaldhæðnislegt að Sólveig Anna skuli, ég bara pæli því,
skuli segja af sér á þeim forsendum svona persónulegra segja sig úr flokkunum, já, svona, þú veist, á forsendum svona eins og persónulegra orðaskipta, af því að raunverulega það kannski það sem að mér skildist að hún vera að gagnrýna við vókið, væri þetta að láta svona persónulega skoðanir á hlutunum vera úrslitamál og að stéttabaráttan allavega nætti að vera... Að hún upplifis ekki að hún sé að verða fyrir vókista sem að útlistar hana sem fasista því að þú ert ekki sammála mér og svo bara gengur þetta svona á víxl. En ég ætla ekki að það er náttúrulega eðlilegt að fólk mókist og læra. Það sem ég ætla að segja... Þetta er bara hrikalega leiðinlegt. Þetta er bara, það er auðvitað mjög sárt þegar gott fólk er að yfirgefa félaga sína til margra ára. Og flokkurinn var að sem þetta byggður upp til þess að forðast þessi átök á milli Samherja. Það var alltaf stefna mótuð af slempuvöldum hópi, almenna félagsmanna. Þannig ef við erum í flokknum þá bara sættum við okkur við það. Þannig að við erum ekki að berja hvort annað með afstöðnu til NATO. Þannig að í sjálfu sér gætu fólk verið með og á móti NATO í flokknum nema þegar kemur að því að vera Íslands í NATO er orðið eitthvað atriði í samfélagsumræðinni. Er það þannig að við höfum að slaka á í stéttabaráttunni, leggja hana til hliðar að því við þurfum að taka upp NATO-málið eða inngöngu í Evrópusambandið eða transréttindi eða eitthvað slíkt. Eða umhverfismál. Já, það er svona, þær deilur hafa ekki verið eins svona áberandi, kannski bara af því að þær eru bara ekki nú þroskuð, sko. Já, það er nú það sem kannski samt sem að hefur fallið undir að vera vók. Ég held að umhverfismálin hafi svolítið fallið undir það. Já, ég held að það má alveg horfa á hluta af umhverfis- og loftslagsmálum sem að blómstra á tímum sjálfsmyndastjórnmálana, að þau hafi verið rekin með svona tækni og aðferðum sjálfsmyndastjórnmálana, þar sem það snýst það að þú verður að viðurkenna hlýnun af mannavöldum og þú verður að viðurkenna að það sé vá fyrir dýrum og þetta er svona samskonar svona orðfæri og að láta stjórnmálafólk gangast við einhverju og þetta er augljóslega að svona þessi bylgja, það verður augljóslega sagnfræðingar munu greina nokkrar bylgjur umhverfisbaráttunnar og þessi bylgja verður augljóslega greind sem hluti af sjálfsmyndastjórnmálum og það sem að við sósíalistar höfum verið að reyna að búa til er einhvers konar umhverfisstefna sem að byggja bara á að það er kapitalismin sem er að eyðileggja lífsskilyrði mannkyns. Já, bara alltaf ef það er hagsmunir almennings versus hagsmunir stór fyrirtækja og auðhringja, þú veist, og það eiginlega er hægt að sitja inn í það mótil, er hægt að sitja ýmis mál, bara Evrópusambandið þessna líka og tjekka af hvernig er það gott, en svo, þú veist, þetta er 2017 sem flokkurinn er stofnaður og þá er ljóst að kannski vinstri hreyfingin hefur einhvern hátt svolítið skili stéttabaráttuna eftir og þörf á því að... Klárlega, hann er stofnaður út af þeirri leið sem að VG var á og sem að sannaði síðan endanlega ríkisstjórninni 2017 og til 25 þá eiginlega afhjúpaðist þörfin fyrir flokk sem leggur áherslu á sósíalisma og stéttabaráttu fyrst og fremst og hefur ekki þessa hugmynd VG að ætla að vera eiginlega öll baráttan. Já, eins og þú útskýrir einhvern mann í vídeómanni sem mjög áhrifaríkt, það var svona, þú veist, við sameinumst það að taka raunverulega grundvöllur, að fara að rót vandans, sko, að það þýði ekki bara að leysa einhver að vera bara, þú veist, fara að láta allt púðrið fara í þennan þrýstuhóp eða þennan þrýstuhóp, raunverulega að vinna bara með ólíkum þrýstuhópum en að þessi alltaf fókusin á að við þurfum að fara að rót vandans sem er, sem sagt, þetta grundvallar spurningum eignarhaldið og auðvitað myndi ég segja grundvallar mannréttindi líka hlýtur að vera þar í, sko. En þá, svo hefur eitthvað gerst og þá skilur maður það þýr ekki alltaf að vera að hlaupa út úr því, en svo náttúrulega líður tíminn og svo núna þegar það gerist svona hratt að við erum átt okkur á þessum, sko, aðkallandi eða svona uppgangi fasismans, þá er þetta dálítið ringlandi, hvenær á bara að vera einhvern veginn að einbeita sér að stéttabaráttunni og þú veist, þegar er bara verið að hefta ferðafrelsi fólks
þú veist, og hvað þá raunverulega þessi grundvallar stéttabarátta þegar að þú hefur ekki eins og þegar kannski ekki málfrelsi og ferðafrelsi, það þá ekki hluti af þínum grundvallar réttindum, sko, sem manneskja áttu að bara vera að hugsa hvort þú fáir hærri laun, eða er þetta ekki svona pínu nýjar spurningar það núna, eða þannig? Nei, alls ekki. Þetta bara, sko, þegar flokkurinn stofnaður, þá gekk ég á milli fólks til að kanna svona áhuga á því að búa til svona flokk. Og þetta sem þú ert að tala annað með hringina, þetta eru svona, og ég fór yfir þetta með öllum og sagði sem svo að sko mistök vinstrinsins eftir, það er oft talað sko Sovjet, það er svona bara tímapunktur sem er hægt að nota, hafi verið að fallast á kenningu Margaret Thatcher að það væri engin valkostur við nýfrjálshyggjuna og þeir eru yfirgefið sósíalíska efnahagsstefnu og annars verið það blerisminn sem við þekkjum sem að leiti til stofnunar samfélkina sem er svona hægri kratískur flokkur og er ekkert er alveg til í að gera samkomlag við auðfólk að reka skólakerfið og heilbrigðiskerfið og allt saman með þeim. Og síðan varstu með VG sem er svona önnur leið og þar var inni svona smá sproti af svona áherslu á sósíalisma. En þar var líka skilgreint að kannski sósíalismi var ekki svo góð efnahagsstefna. Og auðvitað hefur nýfrjálshyggjan sko sýnt það að hún leysir úr læðingi og bara fjallast inn á sko orðræðu nýfrjálshyggjan sem er bara þvæla sko og átti sér enga stoð. En sósíalismin hann hefur verið sko svona haldið utan mannréttindabaráttu og 20. öldin og umhverfisbaráttuna, þannig að við ætlum að vera kvennabaráttan og barátta samkynhneigðra og við ætlum að vera umhverfisbaráttan og barátta fyrir fatlaða og við ætlum að svona draga hringinn í kringum alla þessa baráttu og verða hún öll. Og þetta er náttúrulega uppskrift sem að gengur ekki upp, sem er hluti af svona gagnrýni frá vinstri á vókið, að það er ekki hægt að halda sko hreyfingunni saman ef að ég í transtjaldinu vill að þú samþykkir allar mínar kröfur í umhverfistjaldinu og öfugt. Þú veist þetta bara, fólk kemst ekki yfir þetta sko, að vita allt hvað er rétt sko, þú ert eiginlega bara að fara og skráði eiginlega í nám til þess að ná utan þetta alls saman. Það sem að við sögðum var að ímyndum okkur þetta séu svona baráttutjöld sem er umhverfistjaldið og eru fatlaðir og er kvennabaráttan og er samkynhneigðir og er trans og svona. Okkar hlutverk, Sósíalistaflokksins, er að heyja baráttuna sem er inn í miðjunni, sem er svo barátta sem allir eiga sameiginlegt. Og við bönkum á tjaldið og segjum ef að þú í umhverfistjaldinu vilt vinna fullnaða sigur, að þá verður að koma út í miðjuna og heyja baráttuna með okkur í breiðfylkingu þeirra sem er að berjast við auðvaldið. Því ef þú gerir það ekki, að þá myndu ekki uppskera neina sigra í umhverfistjaldinu nema það sem auðvaldið til í að gefa þér. Og það sjáum við alveg afrakstrinum sem að VG fékk, að þau fengu ekki hálfðisgarðinn og þau fengu bara eiginlega ekkert, þau fengu bara eitthvað svona samstarfi. Þú veist ef þú raskar ekki valdajafnvæginu í samfélaginu, að þá ræður auðvaldið öllu og það fær ekki sig. En hins vegar þarna á þessum tíma, þá eiginlega datt okkur ekki eins og í hug að það yrði sko vegið aðraunverulega málfrelsinu beinlínis. Og vegið að sko samræðunni það voru á þessu tíma var sagt sko kapitalismin leiðir til einangrunar og fákeppni og ólíkarkisma. Og við höfum lent í því að auðvaldið hefur náð undir sig ríkisvaldinu. Eins og við bara heyrum þegar við heyrum stjórnvöld tala, þá verður að tala það hvernig við getum hagað ríkisvaldinu til þess að auðvaldið hafi það sem best vegna þess að þaðan eiga að koma allur ávinningur og öll nýsköpun og bara allt sem að skiptir máli í samfélaginu. Þannig við sem hafa sagt að eftir fall nýfrjálshyggjunnar munu þeir sem auðguðust innan nýfrjálshyggjunnar verja auðsinn með fasisma. Þetta var bara sagt 2017 og þannig að það sem hefur gengið eftir hefur gerst. En þá er náttúrulega hluta þess. Annað sem var sagt að Ronald Reagan tíminn frá því og sem að síðan Clinton og Blair og fleiri tóku þátt í,
það sem var skrúfað ofan af sko, svona fjárhagslegum ávinningi frelsisbaráttu alþýðunnar á síðustu öld, eins og svona félagslegt húsnæði, stríði gegn fátækt í Bandaríkjunum, svona félagsleg, það búið að vinda ofan að þessu og að eyðileggja velferðarkerfin. Þannig að kannski 30-40% af fólki sem hefur það með minnst auraráð og getur ekki lifa sómasamlegu lífi nema við öflugt velferðarkerfi. Það byrjaði að grafa undan því á nýflössutímanum. Næstu skref að vinda ofan að mannréttindasigrunum sem eru sigrar kvennabaráttunnar, svartra í Bandaríkjunum, samkynniðra og þarfandi göttunum. Þetta vissum við allt 2017 og þetta var hluti af því sem var verið að tala og þess vegna verðum við að fá fólkið inn út úr þessum tjöldum til þess að heyja baráttuna við okkar höfuð andstæðing sem auðvaldið. Já. En núna vilt þú segja, já, en svona blærin og tónnin í því sem að Trump að segja, að þá verðum við að snúa tilbaka og fara inn í tjöldin og heyja alltaf baráttuna þar. Að Trump? Nei, ég sagði það nú ekki, sko. Nei, en það sem ég segi, okkar hlutverk... Ertu að meina sem ansvar við Trump? Nei, leið mér aðeins núna. Sko, ég bara að segja, þetta er þessi hringur hérna, fyrir það sem er að horfa í sjónvarpi. Sem hlutverk flokksins. Já, eða þessi svæðið, það sem hann á að vera virkja hérna. Hvað ásýr það þar sem þú segir þessi grundvallar barátta? Barátta gegn auðvaldinu. Það er valdabarátta, það sem auðvaldi búin að ná undir sig lýðræðisvettvanginum og ríkisvaldinu. Við verum að heyja baráttuna til þess að almenningu fái aftur völd yfir ríkisvaldinu. En þarna bara, vill nú svo til að ég var nú bara svolítið mörg ár að stúdera þetta með þennan skilgreiningun og opinberum vettvangi sem þetta. Mér fannst þetta aldrei komast á hreint, en núna bara finnst mér þetta að sé, sko, þetta, þarna sem þú segir, þessi hringur þarna sem þessi grundvallar barátta. Já, ég skjót inn. Þetta er ekki allur hinn opinberi vettvangur. Þetta er vettvangur flokksins. Flokkurinn ætlar ekki að labbin í tjöldin og segja, herðu umhverfisinnar, hættið þið ykkar baráttu. Nei, ég skil það. Okay. Þegar flokkurinn segir, haldið áfram ykkar baráttu. Já, ég er að meina þetta svæðið. Haldið þið áfram ykkar baráttu. En þetta er okkar hlutverk. Já, en ég ætla bara að segja samt, þegar þú segir þetta er okkar hlutverk, sem er búið að vera skilgreina á og síðan ákveðið sko, svo skilja mann ekki í það verða pæli, menn er eitthvað ekki vissur hlutverk sósíalistaflokks og svo leiðis. Það sem ég bara segja, sumir virðast ekki trúa því að til dæmis að byggja upp fjölmiðlun, til dæmis óháða, róttæka, gagnrýna samræðu, búa til þannig vettvang eins og til samstöðina, að það sé bara raunverulega eitthvað sem kemur eftir. Þú veist, það sé bara eitthvað, fyrst þarftu bara að vera alltaf við samningaborðið og alltaf að tala kaup og kjör, en svo sé það númer 2 að ræða málin og það sé svona eitthvað algjört aukaðrið að hafa það, sem að ég bara held að núna sjáir það þegar og fasismi raunverulega, það ég að segja, ég er ekki að segja við að þeysast eitthvað út í eitthvað eins og landafjandar inn í öll tjöldin og svoleiðis. Ég er að meina bara við þurfum að þétta að það er vilja einhvern veginn að skilur að tjöldin þurfa svolítið að opnast inn á þetta betur eða skilur nú er ég hugsátt. Það er bara greinilega aðalatrið sko að fá fólki úr öllum tjöldum inn á vettvangi sem er samræðan, skilur ekki, vegna þess að annars fer þessi miðja þarna flokksins, ef hún á bara að vera eins og hvert annað loka tjald sem er verið að karpa kaup og kjör, bara verkalýðsbaráttan eða hvað annað. Hún er ekki að karpa kaup og kjör, hún er að ná völdunum af auðvaldinu. Það er meðal annars gert með orðræðu og ég meina það er það sem flokknum hefur gengið bara ágætlega. Já, það er ekki alveg auðveld. Auðvald í dag, 2025, merkir allt annað heldur en áður flokkurinn stofnaður. Já, ég er að segja það og þess vegna er það að skilgreina hvað auðvaldinu... Það hefur verið talið bara eitthvað sem er gott og brauð hérna 2017. En núna er það búið endur skilgreina hvað er það sem hvernig förum við að því að ná það er bara klassísk sko styrkja stéttarvitund. Það er að tala auðvald og að skilgreina það sem er að hrjá þig sem láglaunakonu eða einstæða móður er óréttlæti kapítalismans. Er ekki það að þú tókst einhverju vitlausa ákvörðun í lífinu eins og var alltaf verið að halda fólki. Þannig að við þurfum að tala og búa til sögur linnulaust til þess að geta búið til sko stéttarvakningu og stéttarbaráttu. Og það er hluti af því að gera hér. En auðvitað
verið alls konar fólk inn í flokknum og inn í hreyfingunni, sumum finnst þetta vera mikilvægt og öðrum finnst þetta, en það er bara allt í lagi. Það er bara allt í lagi. En ef ekki segja þetta bara gott, að þetta áttu nú bara að vera svona engangur að kynna þáttin. Ég langar aðeins að því að það er svona hreyfing í sósíalismanum og sömuleyti getur við sagt 2017 að þá ber stofnun flokksins svolítið mið af kannski verkamannaflokki Corbyns, Bernie Sanders bylgjunni sem hafði gengið yfir, sem var svona trú á því að það verið hægt að búa til að gera róttækari baráttu inn á svona svolítið svona hefðbundnari flokkum sem kom út úr 2000-öldinni. Það var okkar hlutverk verið að endurfæða svona sósíalismann inn í þessu formi og sósíalistaflokkurinn er alveg klárlega dæmið það og hann er svar við tímabili sjálfsmyndastjórnmálanna þar sem hann dregur sig og segir okkar hlutverk, við verum ekki að segja að það eigi ekki að vera þessi bara á þessu tjöldum en við, það er ekki að ætlast þess að segja einn flokkur sem að drottni yfir öllu, það er ekki hugmyndin, heldur eru við bara að sinna þessu hlutverki og við bara hvetjum alla sem að er að berjast fyrir sinni baráttu, alls konar fólk sem að kemur fram og við erum náttúrulega að lifa stórkostlega byltingar heima sem að fólk með er að endur skilgreina sjálfsmynd sína sem er jákvætt allir sem að hafa þjáðst af einhverjum sjúkdómum eða verið kúaðir eða koma með áföll út úr æskunni, þetta er stórkostlega mikilvæg hluti af bara að segja sögu alþýðunar, að losna út úr höfðingjasögunni og hins vellukkaða fólks. Þannig að flokkurinn var eitthvað þar en ég hef tekið eftir í svona undarfærið og séð svona það sem að fólk er að dreifa einhverjum svona hugsuðum sem eru svolítið kannski á þessa verun að vinstrið á Vesturlöndum bara afvegaleiddist og tengdist bara franskri heimspeki og fleira sem að þú þekkir sem ég myndi frekar líta á að væri afkvæmi alþýðubyltingarinnar upp úr miðri síðustu öld þar sem að verða til svona margar miðjur og eitthvað svona þar sem að þeir eru að reyna að búa til eiginlega hugmyndaheim heim sem að þegar er orðin til er eiginlega að skilgreina hann en það er svona hugmyndin það að við í vestrinu höfum svona afvegaleiðst en það sem er velgert er til þess Kína þar sem að þeir hafa lyft upp fjölda fólks, talandi kaup og kjör. Byttu, nú misti ég alveg, franskir intellektuálar og svo stökkstu yfir í Kína. Ég er að segja að það hafi afvegaleiðst vinstri mennskan á Vesturlöndum. Þá segja menn, en horfum til dæmis til Kína að marxismi lifir þar besta lífi þar sem að kínverska kommunistaflokknum hefur tekist að lyfta upp fólki úr fátækt í milljónum, hundruðum milljóna saman. Og ekki eru reisin í kringum borgirnar í Kína, fólk fær húsnæði, fólk fær heilbrigðisþjónustu, fólk fær að borða, fólk er ekki að lepja döðun úr skel eins og á við kannski 20% þeirra sem að búa í Bandaríkjunum sem að búa bara við sambærileg lífsskilyrði og fólki í Mósambik og framvegð þetta á Kína og þá er þetta hugmyndi svo að við ættum að gera eins og Kína, bara horfa á, er ekki okkar hlutverk sósíalistana að lyfta upp lífskjörum hérna fátækustu og ef ekki bara gera það með aðferðum Kína. Gallinn finnst mér við þessar kenningar er það að við búum náttúrulega á Vesturlöndum. Það sem hefur orðið vitundarvakning almennings og lýðræðisbylgjur og eitthvað fleira og okkur ber alltaf að búa til sósíalisma sem hentar inn í okkar menningu og okkar kúltúr. Í Kína þar sem hefur verið bæði keisaradæmi og ýmsum ástæðum og líka þegar það gerist og við þekkjum það þegar verður svona fólk lyftist upp í lífskjörum að þá getur fólk jafnvel byggt sig undir einræði og fasisma og whatever þar sem er ekki komin kannski sambærileg staða og varð hér á 7. og 7. áratugnum þegar að svona lífskjör eftirstríðsárana hefðu komið fram og þá hefur kannski ræst kröfur verkalýðshreyfingarinnar betra húsnæði, heilbrigðisþjónustu og menntakerfi og fleira, þá komið ljós að fólk sættist ekki við það heldur vildi eitthvað meira. Þannig að mér finnst þetta að vera svona verið skemmtilegt að taka þátt í þessari umræðu það hvort það sé einhverju endurnæring á vinstrin á Vesturlöndum sem má sækja til efnaðsundurs Kína. Ég veit ekki hvort við finnum eitthvað til að gera það.
Þetta nú bara efni í spurningu. Ég set svona já, ég myndi þetta nú strax bara í hug 3 einstaklingar til að tala við. En og það hefur nú verið rætt við rauðaborðið við nokkra svona Kína fræðinga, konfúsíusista og svoleiðis, en já, þetta nú svona svolítið mikið að fara, en ég myndi nú ekki segja kannski sósíalistaflokkurinn ætti að fara að byggja sig upp eins og kommunistaflokkurinn í Kína eitthvað, ég held að það sé alls ekki. Ég var búin að fara yfir svona ákveðna svona bylgjur í ég held nefnilega það sem þú ert að segja, það ákveðið svona óþolk að því að sósíalistaflokkurinn byggður upp svona sem grasróta hreyfing eins og frambóðið eða kvennalistin, svona kvenna hreyfingin. Og eins og náttúrulega Vinstri græn voru kallur hreyfingin fyrst. Þetta var hugsun að vera byggja á hreyfingunni, byggja á þessum miklu hreyfingu og hagsmunahópum og hafa þá einhvern veginn tengda við, sko. Þannig að ég held alveg að það sé eiginlega ekkert annað hægt en að halda áfram með þá tilraun, að því að svo tilraun hefur eiginlega alltaf, menn hafa svo sjaldan gefið þeirri tilraun séns. Þá þetta svona breið fylking frekar. Fórsetið til þess að það sé hægt að fólk komi saman og tala sinni á niðurstöðu, að fólk vilji komast að sameiginlegri niðurstöðu. Og það sem að mér finnst svona oft merki inn í rauða þræðinum og smitast inn í flokkin, að það bara ekki sami vilji og var áður svona fyrstu 7 árin. Það vilji fyrir foringja og fyrir og bæði óþol fyrir foringjaræði og svona ímynduðu foringjaræði og svo það einhver kemur alltaf þessi svona einhverjur órar einhvern sterkan leiðtoga og það náttúrulega bara plagar okkar menningar með heim og ég held að Kína og allir eru dálítið svona, við erum dálítið illa leikin að þessu einhverjum guð og órum eina sanna leiðtoga sem að leiður okkur út úr ógöngunum. Ég hef ekki verið hrifin af þeim hugmyndum og svolítið svona verið kannski undanfarna mánuði og kannski bara heilt ár af því að ég tók þátt í að setja það inn í regluflokksins að það eru svona sólarlagsákvæði þannig að ég formaði framkvæmdastjórnar en get ekki orðið það nema bara 2 vikur sem eru eftir eða 3 vikur sem eru eftir að frá sósíalistaflokki. Þannig ég hef verið svona að horfa á þetta svona í fjarska. Eða svona, temmilega verið svona að reyna, Sanna var kjörin pólitísku leiðtogi flokksins fyrir tæpu ári síðan og ég hef verið að reyna að færa mig svona hægt og bítandi til hlés og ekki tekið svona, jáfn mikið þátt í öðru, verið kannski meira að taka þátt í að byggja upp samstöðin og eitthvað vera. En það virðist vera eins og kannski var það einhver mistök að þegar maður færi sér til að þá verður svona rými og mér sýnist að vera bara alls konar lið sem að einhvern veginn vill fara að slást núna það hvað eigi að verða hennan flokk, sko. Og ég veit ekki hvað verður. Alltaf þetta sorgardagur í dag að þegar Sólveig Anna Jónsdóttir vill ekki vera í flokknum. Það ekki góður tími. Ég reyndi að fá hana í viðtal. Tímar bara, einhvern veginn. Ég reyndi að fá hana í viðtal, hún sá sér ekki fært að koma. Ég bað líka að Sönnu að koma, en hún gat ekki. Kannski tókum við eitthvað slíkt í framhaldinu, bara svona fréttin þroskast eitthvað. Já. En við ætlum að hins vegar að snúa okkur allt öðru. Við ætlum að hleypa hér inn reynsluboltanum hans Sigurjóns Magnúsar, sem koma hérna eftir örstuttar auglýsingar. En áður en að þeim kemur þá ætla ég að minna á að samstöðin verkefni sem að við sem erum að búa til þætti bæði hérna megin myndavélarinnar og hinum megin, að Pétur að taka upp og mun senda út á eftir en líka gestana sem hinga að koma en ekki síst ykkar sem eru að hlusta og hafi breytt þessu í fjölmiðlun og við finnum það vel hvar sem við förum að fólk að hlusta og tekur lifandi þátt í umræðinni og umræðin heldur áfram þegar þau eru búin hér að þá heldur hún áfram út í samfélaginu og það góða. Það mörg verkefni sem að býða okkar að reyna að endurmeta stöðu okkar í heiminum og samfélaginu og sumt af þessu sem við erum að ræða núna. Það hérna mikil degla í hugmyndum okkar en það eru margar áskoranir í samfélaginu. Og við teljum að Rauðaborðið hafi tilgang í slíku tímum og var búið til í COVID þegar það var mikil óvissu tími og það eru mörg ykkar sem hafi átt að segja á þessu og hafið gert áskrifundur hérna til þess að halda samstöðunni gangandi og
byggja hann upp. Nú var Ríkisútvarpið að tilkynna að þau ætluðu að hætta með 10 fréttir og færa kvöldfréttina til klukkan 8 á kvöldin og það svolítið svona breytingar sem við ætlum að íhuga og skoða og það hefur alltaf verið svona smá draumur hérna að vera með svona eins konar vísi af fréttum og það verið gaman ef að þau sem að telja að það sé eftirsóknarvert skelli sér inn á samstöðum.is hnappur sem ástættur áskrift og skrái sig fyrir áskrift til þess að auka okkur kjark og getu til þess að fylla það rými sem aðri fjölmiðlar að gefa eftir. Mokkin að loka í sínum vef, það allt orðið lokað fyrir meira lokað fyrir öðrum en áskrifendum og Ríkisútvarpið að fækka sjónvarpstímum og sín og fleira í hættu og fjölmiðlum fækkar. Það svona mjög mikilvægt að við höldum upp í almennri fjölmiðlun, sérstaklega þeirri sem að með sjónarhorn frá almenningi. Ég hvet ykkur til þess, sérstaklega þau sem hafa kannski verið löngu ákveðið að þau ætla að gerast áskrifundur, að kýla á það eins og sagt fara inn á samstöðum.is og ýta á hnappinn áskrift. En við ætlum að skjóta inn smá auglýsingum og svo kemur hann Sigurjón Magnús og hittir reynsluboltana. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Þarftu hann að tala um borgarfulltrúa? Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, komið sæl. Þá liðurinn reynsluboltar að hefjast. Ég með 4 góða gesti. Lárus Guðmundsson. Ég mann best eftir þér sem knattspyrnumanni. Spilaði í Þýskalandi og Belgíu og... Stemmir. Já, Oddný Harðardóttir. Og svo Ragnheiður Ríkharðsdóttir þarna líka. Og þið eigið þetta allt sameiginlegt, sko. Þið hafi verið bæjarfulltrúar, þið hafi verið skólastjórar, þið hafi verið bæjarstjórar og þingmenn. Og þú náttúrulega ráðherra auki. Og svo Jakob Frímann Magnússon. Tónlistarmaður og varaþingmaður. Og fáhrifavaldur. Já. Herru, byrjum á þér. Með skólamáltíðinar. Það sem þú hefur verið að upplýsa með þetta. Ég grafalvarlegt mál. Það ekki nógu mikil næring í matnum. Sko, ég nefndi þetta í örfáum setningum á Alþingi bara rétt fyrir páska. Og svo tók Morgunblaðið þetta upp í gær, 2 vikur síðar. Og það eru sennilega fleiri sem hafa haft einhverja sögur að segja þessu. Ég sagði sko, kerfið og hugmyndin falleg og fín. En það bara eins og þú veit að hanna nýjan bíl, hann kannski ekki fullkominn, hann fer ekki allar vegleysur, þá þarf að fínstilla og laga hann að því. Það bara það sem ég að benda á. Það þarf að fínstilla þetta kerfi þannig að það hrap ekki úr 14 eða hvað það, 16.000 krónur á mánuði, matargjöldin sem foreldrunum voru borga, niður í það sem 8.000. Það helmingsskerðing og það sem að jöfnunarsjóði eru gert að greiða til skólana, dugar þá ekki fyrir almennilegri máltíð. Og svo fer það eflaust eftir hag skólana, hvernig ástættir hjá þeim, hversu miklu þeir geta bætt í til þess að þetta verið boðlegt. En við fengum bréf, foreldrar í þeim skóla sem að yngsta dóttir okkar í og það bara sagt að já, því með börnin get ekki borða matinn og við verðum að biðja ykkur að koma bara með mat að heiman í hádegismat og þá kerfið ekki að virka. Nei. Ef þetta þannig í 1, 2, 3 eða 4 skólu þá fyrir að setja bara fókus á að laga það, ekki til að fordæma allt kerfið eða hugmyndina sem slíka, hún vel meint og hugsuð til hagsbóta fyrir þá sem á þurfa að halda. En fyrir mig sem núna að borga skólamáltíðirnar í gegnum skattana, eins og við öll, þá ég að auki núna að borga ofan að það 2-falt það máltíðargjald sem ég var að gera áður
Ég er með börn í íþróttum og tónlist og svona, þarf að fara beint með úr skólanum á næsta stað og þar koma við einhver staðar þar sem þú getur keypt staðgóðamáltíð eða bara léttan lönns og hann er ekkit undir 12-1500 kalli sko. Þannig að ég benti bara á þetta, ég ætlaðist ekki til þess að þetta er því málana margra vegna skeið en ég bið þá sem að fara með þessi mál í innviðaráðuneytinu að taka það alvarlega að kerfið er ekki fullkomnað frekar en önnur mannanna verk og nú er tíminn til þess að laga þetta fyrir haustið því að það eru 3 ár eftir að samning. Þannig að maturinn sem við fá núna er mun síður en sáður sem við fengu fyrir kjarasamningina. Allt annað, já. Í þessu tiltekna batterí, þessum skóla og ég veit fleiri skóla en þeir hafa þá haft leiðir eins og eitthvað svona ávaxtagjald eða eitthvað svoleiðis sem hefur þá getað en sko foreldrar mega ekki leggja fé til þessa því að þá fellur allt niður. Það er einhver kerfis getur við sagt ákvörðun það með ekki vera þannig en ég hef allavega þetta valdið mér tíma og fjárhagstapi verulega það sem að vera vetri vegna þess að þetta virkar ekki fyrir börnin í bekknum hennar dóttur minnar. Nei. Sama velust við fleiri foreldra sem hafa þurft að því að börnin verið að fá að borða. Sumstaðar eru skólar með aðstöðu til eldunar og þá hugsa ég að þetta rökkvi betur til en þeir eru út að panta máltíður út í bæ eins og þannig það sem er ekki eldunar aðstöðu. En ég vona bara að þetta spjall okkur hér í dag og þetta sem að Moggin sagði í gær og sagt var að rúfi í morgun er til þess að menn hlusti og lægi. Það er nú verkefni stjórnmála fólksins. Já, jafnvel fyrirverandi. Ég, eins og þú sagðir áðan, ég var skólastjóri í grunnskóla. Við vorum með mötuneyti og ég ætlaði bara að leyfa mér að segja það sko. Þá borguðu foreldrar fyrir börnin sín og þeir foreldrar sem einhverjum hluta vegna gátu ekki staðið við þær skuldbindingar, það bitnaði aldrei á börnum. Absolutt, þannig hefur það verið víðast. Og það var bara venjulegur heimilismatur og lítið sóun. En ég ætla að fullyrða að það að setja máltíðir fríar, það setur enga ábyrgð, hvorki á nemendur, foreldra, né heldur þann sem að sér matinn. Og matarsóun verður klárlega meiri og hingað til held ég að skólarnir hafi bjargað því sjálfir ef að börnin voru eða foreldrarnir það illastæðir eða eitthvað sem að bjátaði á og það var aldrei þar sem að ég var skólastjóri hvorki láti bitna á börnunum né foreldrunum. Við einfaldlega sáum til þess að þau börn sem að þannig var ástætt fyrir að þau fengu bara að borða. Þetta hljómar sem sagt vel á pappírón, það virkar ekki reynd. Það er ekki alveg viss sko. Það er ekki alveg viss. Með við lýsingar þar. En þarna var ákveðið á sínu tíma, verkalýðsfélögin ákvaðu að forgangsraða þarna barnafjölskyldum með þessum hætti og ég var hlynnt þessar aðgerð. En auðvitað þarf að metana og það var sett líka inn í samningin að það ætti að fara fram mat á því hvernig þetta til hefði tekist. Og það þarf að fara yfir gæðin og matasóun líka. Og hvort þetta virki fyrir alla. Það má vera einkaskólar séu standa öðruvísi að vígi heldur en skólarnir sem eru reknir á sveitarfélögum. 8.000 krónur overnight og án fyrirvara eða viðvörunar, það þýðir bara eitt. Það þýðir verri kostur. Já, en þessi upphæð sem þú ert að nefna, Jakob, það er það sem kemur frá jöfnunarsjóðnum, það átti aldrei að vera 100%. Þannig það skiptir máli í þessu þegar að vera að nefna tölur. Að það átti ekki að vera öll upphæðin, heldur átti að vera 70% ef ég maður rétt. 75% eða sem hlutur foreldrarna í rauninni. 25 frá bara skólan sjálf. Frá skólanum, en ef að segja sem svo að það hefði nú verið, þá hefði þetta verið farið úr 16.000 á mánuði í 11.000 á mánuði. Það er samt sem áður, þá 5.000 krónur skerðing. Í þessu vegna þess að þeim var talin trúum það í þessum skóla að þeir fengju miklu meira en svo voru þetta bara 8.000 á mánuði en 16.000 var það sem foreldrar borguðu og að fara úr 16.000 við 8.000 og þó svo að það ætti að vera bara 75%
segjum að það veri 7 og 5 og þá bættist 2 og 5 við, þá var það 10 skall, en þetta er 8, þetta er 11 skall cirka. Þetta er enga síður 5.000 krónur skerðing á mánuði og svo skerðing bitnar á því að börnin fara annað að borða En og koma svöng heim. Segiði mér eitt. Margt má nú semja í kjarasamningum, en að semja fríar máltíðir skólabarna og tala að það sé gert í þágu barnafjölskyldna. Staða barnafjölskyldna á Íslandi er eins misjöfn eins og börnin eru mörg. Styðjum þá sem að þurfa á því að halda. En að semja þetta í kjarasamningum, hvað kemur næst? Þetta átti að stemma stigu við verðbólgu og vaxtahækkun. Já, almáttugur hjálpi mig, það var einmitt það sem að gerði. En þetta eru 15.000 kall á mánuði fyrir hvert barn og segjum úr sérst með 3 börn í skóla. Ég meina, það var heilmikið kjarabót fyrir barnafjölskyldur, það er óumdeilt. Já. En það sem þú ert að segja hérna áður fyrir að þá var ég og mín ágæta kona, við borguðum fyrir börn sko, sem við áttum ekkert sko, í skólamáltíðir. En eigum ekki bara sameinustu það hér við Rauðaborðið, Sigurjón, að skora á ábyrgðamann fyrirkomulagsins í innviðaráðuneytinu að bretta upp ermar, fínstilla kerfið fyrir haustið, þannig að enginn gangi heim svangur eða fúll á komandi skólaár. Þú ert ekki búin að fá boltan til þín? Nei, þetta Jakob tók bara orðið og hélt í, hann í pólitík, sko. Já, þið ekki flokksbræði núna? Jú, við erum það sannarlega. Hugsun svipað, mörgum sögum. En þetta, ég segi þetta sé bara komið hérna... Þessi skólamáltíðarmál afgreidd, Sigurjón? Já, en þá þurfum við að fara í mikið alvöru mál. Það er hérna með Ísrael og Eurovision. Hvað finnst ykkur á að meina þáttöku? Persónulega finnst mér, þú veist, í einhverju afþreyingarefni og íþróttum, þá er einhverju aðrir að hugsa fyrir stóru myndina. Við höfum ekki svona almenningur, við getum haft þessa skoðunar, þetta er náttúrulega hræðilegt ástand á Gaza. En að vera að hræra þessu öllum saman í einn grautabott, það er allavega fyrir mína parta finnst mér að ekki eiga við. Ég hins vegar segi, ef að við, og það sem að íþróttahreyfingin til dæmis gerði, hún útilokaði og líka Eurovision, hún útilokaði Rússana, þeir hafa útilokað Belarus. Af hverju í veröldinni? Er ekkert samræmi í þessum ákvörðunartökum og af hverju er ekki Ísrael sett á kaldan klaka á meðan þeir haga sér eins og þeir haga sér? Þetta er peningaspursmál. Já, en mér er alveg sama þó að sé peningaspursmál. Annað tveggja, ef að yfirmenn íþróttahreyfingarinnar ætla að láta taka sig alvarlega, þá og evrópskar sjónvarpsstöðvar, þá eiga þeir að vera, þá á að gilda sama fyrir alla, en ekki eitt fyrir þig og annað fyrir mig. Alþjóðasamfélagi það brást mjög fljótt við. Með Rússana. Já. Og það sama á að gerast núna. Og sérstaklega þeir eru nú ekki eins og í Evrópu. Þetta er einhver gömul hefð sem og enn og aftur snýst þetta vantala að þeir eru að setja mikinn pening í þetta. Þetta er ekki pólitík sem að mér finnst vera falleg, hvorki fyrir íþróttarhreyfinguna né evrópska sjónvarpsstöðvar. Mér verður heitt í hamsi, Sigurjón, og við Rauðaborðið byggjum leyfi til að fá að fara úr jakkanum. Gjörðu svo vel, við skulum hérna... Skólamáltíð. Eigin kona Hljóma hefur opnað sig málið. Já. Nei, hann er ekki alveg. Hann er bróðir. Mjög nærri. En sem sé, þú spyrð hvers vegna. Ég hef bent á þetta áður og ég hrökk við þegar ég heyrði þetta, en sko Jimmy Carter sagði einhvern hver sá stjórnmálamaður í Bandaríkjunum sem að fer ekki að vilja gyðinga og Ísraelsmanna mun aldrei verða kjörinn aftur. Þannig eru áhrif þeirra í Bandaríkjunum sem hafa ekki með Eurovision að gera. En hvernig stendur á því að þessi þjóð hefur svona óðbóðsleg áhrif út allan heim? Og hvernig stendur á því að hún kemst upp með það sem hún kemst upp með? Hún fær að snúa aftur til gamla föðurlandsins 20 ára síðar með samningum 1947 en er gjörsamlega ómögulegt að standa við samningana. Hún færi sér lengra og lengra inn í landi sem þeir átt aldrei að snerta og svo náttúrulega byrjar bara nánast frá fyrsta degi ólgan og ósáttinn og
hatrið og svo blandast ofsatrúin inn í þetta bætir nú ekki úr skák en sko hvernig þetta getur gerst frá degi til dags fyrir framan heimsbyggðin alla hvílíkur áfellisdómur yfir okkar kerfum. Sameinuðu þjóðirnar stofnaðar hér með 100.000 manna starfsliði og 20 milljörðum árlegum útgerðarkostnaði stofnað sérstaklega til að svona stríð yrðu aldrei fram. En þetta ekki bara undirstrikun á því að Bandaríkjamenn ráða í rauninni hvernig straumar liggja í heiminum? Já, ég veit ekki. Það var nú búið að heita því af núverandi forseta Bandaríkjanna að þetta yrði stöðvað, bæði í Úkraínustríðið og þetta, bara nánast strax svo hans tæki sæti í Hvíta húsinu. Hvað hefur það nú dreifist? En jú, þessi áhrif þessa tiltekna hóps í heiminum er með ólíkindum og að þetta sé hið helga land og þetta séu trúaðir menn sem fara svona fram í beinni útsendingu frá degi til dags með miklum ólíkindum. En það samt svo sérkennilegt fyrir allavega mína kynslóð að verða vitni að því að þjóðin sem að annar einræðisherra reyndi að þurrka út að hún skuli þessi sama þjóð með annan einræðisherra beita sér af þvílíkri hörku, óforskömmuheit og hatri gagnvart öðrum kynstofni. Þannig að þetta bítur svolítið í skottið á sér og við hinir vestrænu sem að komum að því það hefur nú löngum verið talað það að Thor sendiherra Íslands þá hjá Sameinuðu þjóðunum hafi staðið að því að finna gyðingum þetta svæði og staðið þar í broddi fylkinga enda góðum gyðinga ættum og við ættum að vera stolt af því en sögulega séð af hverju í veröldinni datt mönnum í hug í lok stríðs seinni heimsstyrjaldarinnar að bara gera þennan gjörning að koma Ísraelsmönnum fyrir á þessum bleðli þarna í Mið-Austurlöndum vitandi vits að þetta myndi kalla í framtíðinni á baráttu á milli þjóðanna og alþjóðasamfélagið sem að stundum státar af mennsku og mannúð, það hefur algerlega brugðist í þessum efnum, algerlega brugðist. Svo verðum við að minna okkur á það að það má ekki setja saman sem merkja milli Hamas og Palestínumanna, því að það eru þetta hryðjuverkasamtök sem að fara fram með viðbjóðslegum hætti. En Hamas auðvitað staðsett þarna og þeir hafa farið með völd í Palestínu. Á þessu svæði. Og það hefur enginn stoppað þá heldur. Nei. Nei, það eru alþjóðalög sem að eiga að tryggja það eða skylda öll ríki til þess að fremja ekki þjóðamorð og til að fara ekki í þjóðernishreinsanir. Með að Jimmy Carter fullyrðinguna ætti Donald Trump að vera einmitt maðurinn sem að þarf ekki að hafa áhyggjur á því að vera ekki kjörinn aftur. Hann ekki kjöri eftir 4 ár. Þannig að hann ætti að geta verið maðurinn sem segir hingað ekki lengra hætti. En býta aðeins, af því að nefnir Donald Trump sem að þegar á fyrstu 100 dögum í valdatíð sinni hefur sagt að hann íhugi framboð aftur, þó svo að stjórnarskráin segja að hann geti það ekki, það hlýtur að segja heimsbyggðinni allri hvað hann ætla sér. Já, ég held að það sé flóknara þar í Bandaríkjunum að svinga svoleiðis heldur en í Rússlandi. Vonandi, en það er samt mjög merkilegt að hann skuli hafa lýst þessu yfir innan 100 daga frá valdatöku, að hann ætli sér aftur. Það er náttúrulega miklir einræðistilburði þarna í gangi og hann hikar ekki við að vega lýðræðinu þegar það hentar honum. Kemstu upp með það. Og hann er alltaf í einhverjum business. Mér var svo sláandi og skýrt dæmi þegar að varaforsetinn bauð Bretum góðan díl og hann sagði ef að þið
nema þú gildi lög hatursorðræðu sem vendar fólk gegn slíku, þá skulum við gera við ykkur góðan business. Þetta er alveg... Þannig að það er verið að fara bara beint inn í sko, lýðræðið og réttaríkið og í býttum fyrir business. Já, fyrir opnum tjöldum, sko. Algjörlega. Það er ekkert, sko, þið finnst þetta bara sjálfsagt. Já. Hættan er svo, og eins og dæmi sanna, við verðum alltof upptekinn hér á hinnu fjarlæga Íslandi af því sem er að gerast þarna fyrir botni Miðjarðarhafsins í Úkraínu og Rússlandi og allt þetta, til þess að við höldum nauðsynlegum fókus á okkar eigin málum. Það er alltof mikil tími í umræðu, bæði við þetta borð og önnur borð, alltaf undanfarin ár, í sko vanlíðanir sem þetta veldur fólki að horfa þennan viðbjóð í sjónvarpinu kvöld eftir kvöld eða í beinni útsendingu er slík að það er eiginlega ekki hægt að lýsa því og þetta truflar þetta truflar mannfólk út allan heim endalaust og veldur því að fókusin á okkar brýnustu málni hér verður þetta eru fjölmiðlarnir, þetta er ríkisfjölmiðlinn sem á hverjum einasta eilífasta degi tekur þetta fyrir. Samfélagsmiðlarnir tökum bara ríkisfjölmiðlinn sem er hérna hann er greiddur af okkur. Þetta er alltaf í hverjum einasta fréttatíma, alltaf. Og við eigum líka að fá að vita af þessu, sko. Já, það er sjálfsagt mál, þá ekki að skauta framhjá þessu, en þeir eru bara einfallega með þetta. Ég tók mig frí frá fréttum yfir páskana, þar sem hún var statur erlendis, því líka munur. Að vera ekki að hlusta og að horfa á þessi fjöldamörð og neikvæð drápsfréttir alla daga. En og aftur ítrekkaði það að við getum ekki skautað framhjá þessu eða lokað augunum fyrir þessu að þetta má ekki vera í hverjum einasta fréttatíma RÚV. En að því við byrjuðum á að tala hérna, íþróttirnar og Eurovision, við þurfum að fordæma þetta í orði og verki eins og við getum. Já, það er hlutverk. Eitt af því er svona tákgrænt að segja að þið megið ekki vera hérna með okkur í þessu á meðan að þið látið svona. Og það eru 70% af þeim sem hafa dáið eru börn og konur. Af 50.000 manns eru 70% börn. En sko, þetta er mjög flókið mál. Sjáum til dæmis handbolta konurnar okkar sem unnu Ísrael og komust þar með á lokakeppni. Ef það hefði dreifið sig úr leik, þá hefði hinn að fara áfram. Leikurinn hefði aldrei áfram. Það var krafan, var gerð áður að draga svo úr keppni. Auðvitað er það ekki þannig. Þetta er náttúrulega alþjóða samfélagið sem þarf að taka sig saman og ég vona, ég veit ekki hvernig það er, en ég vona að ríkisstjórn Íslands beitir sér innan með hinum norrænu ríkjunum og innan Evrópu samfélagsins, allstaður sem við geta. Til þess að hafa áhrif á þetta. Sigmundur Ernir var nú ansi skýr í sinni ræðu, fyrir páska. Það var svona með því allra hvassasta og skýrasta sem hefur verið sagt á Alþingi til þessa. Eftir var tekið. Ég sagði nú minni í ómfröðar ræðu og það mitt ég frá innstu hjartarótum að mér finnst ríkisstjórnin nýja vera of fókuserið á erlenda atburðarás. Við erum hér á Íslandi, hér er fullt af vandamálum sem bíða lausnar og ég myndi svo mikið vilja sjá að fókusin færi aðeins meira á okkar innri mál. En það sem er að gerast í útlöndum hefur náttúrulega bein áhrif á okkur og bein efnahagsáhrif. Og eins og Alþjóða gjaldeyrisjóðurinn var nú að spá og hann segir að það verið að færa okkur efnahagslega 100 ár aftur í tíman og helsta ástæðan er tollastríði sem að Trump stendur fyrir. Þannig að það er, og það mun auðvitað að koma við verkið hjá okkur hérna heima og verður bara okkar mál að glíma við. Þannig að það er skiljanlegt. Við erum mjög heppin samt í því samhengi að sleppa með tíundina, gamlu kristnu tíundina með að Kínverjar eru að fá á sig 140 og hvaða nú er og vona það sem fyrir var. Ég las það í Guardian í morgun að sko Trump hefur talað um eitthvað 140% tolla á Kína. Svo var hann á okkur fundi og það náttúrulega verður til þess að það hrynur markarnir hrynja. Svo var hann á okkur fundi með einhverjum viðskiptajörfum og hann sagði þetta verður náttúrulega aldrei svona hátt sko því ég er nú í góðu sambandi við forsetann í Kína og við bara semjum þetta. Þetta verður aldrei svona hátt. Og þá fóru markaður upp. Hann stýrir þessu bara svona. Og svo bara einhver innherja viðskipti, það eru margir sem að stórgreiða á því sem hann segir í dag og aðrir á því sem hann segir á morgun, sko.
Já, þetta alveg með ólíkindum. Framgangu þessa manns bara sem sagt frétt hvar sem í heiminum, allan í vestræna heimi. Sem sagt hvað Donald Trump að segja og gera. Þetta náttúrulega snertir eins og þú bendir á hann, þetta snertir okkur líka. Þetta dregur úr hagvexti í heiminum bara þessi eini maður með svona orðagljáfri og... En þetta er sjokktækni sem hann beitir og hann náttúrulega alltaf að hugsa í fyrirsögnum og headlineum og það að vera í sviðsljósinu og hann alltaf að taka þetta með svona fyrirvarum það að þetta ekki sko meint alveg eins og það sagt en auðvitað hann að segja líka og það heilmikið til í því að þetta sjálfskipaða bandaríska her- og lögregluvald sem hefur verið að gera út og kosta NATO á stærstum hluta það ekkert eðlilegt við það per se og það ekkert eðlilegt að það sé eitthvað ójafnvægi í tollamálum á milli sko Bandaríkjanna og annarra ríkja sko það má alveg jafna þann leik með einhverjum hætti og þá með hótunum og svona sjokkeringum en sko við eigum að anda með nefinu hér upp á Íslandi þess að við skiljum eins og þú segir réttilega þetta tuttaháttur, þetta tæknibrella og ákveði PR líka sviðsþorsti að við erum með allt sem allir aðrir vildu hafa. Við erum með fiskimiði, við erum með eldið, við erum með grænu orkuna, við erum með hollmeti í jörðu og landbúnaði og við erum bara að halda fókus á því að gera okkar þjóð eins öflugum getur orðið og auðvitað að huga að vörnum okkar í víðu samhengi, hvað skynsamlegt að gera og hvernig. Þá spyr maður sig, ríkisstjórnin, hvað finnst ykkur, hvað hún að gera í dag fyrir íslensku þjóðina? Hún að setja veiðigjöld. Veiðigjöld, já. Erum menn almennt sáttir við það? Finnst þeim rétt að þessu staði? Við heyrðist nú vera mikill ágreiningur það meðal margra. Já, þetta alltaf bratt með það sem var lagt upp með og lofað. Áður við komum að þessu máli, þá langar mig að bregðast til því sem Jakob segir, vegna þess að það má vera sko að við fáum 10% en ekki 140% á okkur í dollum eins og kínverjar en það sem ég hef ágjörð að þegar að stóru þjóðirnar fara að snúa sér frá Bandaríkjunum og fara með sína verslun og viðskipti inn til Evrópu þar sem að við erum með mest af okkar viðskiptum líka að þá getur við orðið undir í samkeppni þá harðnar samkeppnin. Það svo margt sem að við erum ekki alveg í búblum sko. Þannig að það skiptir mjög miklu máli hvernig stóru þjóðarnar fara, hvernig þær hreyfa sig. En af því að Lárus spyr, hvað manni finnst ríkisstjórnina? Já. Ég ætla nú að vera sem fyrirmælandi þingmaður að falla ekki í þá gryfju að sé allt ómögulegt. Vegna þess að það ekki þannig. Nei. Og það alveg sama hvort að þessi ríkisstjórn eða einhver önnur ríkisstjórn, þeim verður á og þær gera ekki allt það sem að maður sjálfur hefði kosið að gert. Ég verð samtallega mér að segja, mér finnst þessi ríkisstjórn fara nokkuð vel af stað. Við getum alveg tekið veiðigjöldin. Útgerðin borgar ákveðin veiðigjöld. Landsvirkjun borgar arð til ríkisins. Orkuveita Reykjavíkur borgar arð til Reykjavíkurborgar og þeirra sem eiga inni í orkuveitunni. Þannig að það allt í lagi að þeir sem að vinna úr auðlindum okkar að þeir greiði sinn skerf til samfélagsins. Það hins vegar eins og þetta lagt núna að reyna ekki að fara í eitthvert samtal við þá sem að þarna eiga hlutamáli og eins og flest öll smærri sveitafélög til dæmis á Norðvesturlandi sem að geta ekki einu sinni reiknað út hvaða skattaleg áhrif þetta hefur á þær byggðir ef að veiðigjaldið verður hækkað í þetta og þetta og þetta. Þannig að mér finnst þarna verið að slengja fram hugmynd sem að við vissum alveg að við gætum átt von á en að hún hefði þurft að vera betur undirbúin og skattalega áhrif á smærri byggðir þyrfti að liggja fyrir vegna þess að við getum ekki bara sem þjóð
ákveðið eitthvað eða ríkisstjórn og meirihluti Alþingis ákveðið eitthvað sem að við höfum enga tölfræði hvernig bitnar á fólkinu í landinu. Ég hef engar áhyggjur af sjálfri útgerðinni, svo að það sé nú sagt. Það er ekkert verið að kasta fram hugmynd, þetta kemur til framkvæmda. Já, en sko... Þingið á eftir að fjalla þetta verður, þessu verður breytt að einhverju leyti. Það hlýtur og svo kemur alveg allt annað líka, alveg eins og strandveiðarnar og það er pínufyndið, þið fyrirgefið ég skuli segja það, að Daði Már Kristófersson, þessi ágætis maður sem hefur sagt margsinnis að strandveiðar eru efnahagslega óhagstæðar. Já, en félagslega ekki. Nei, sko... Já, nei, það kosturinn við þar eru þetta. Já, en þetta er versti fiskur sem að kemur á landi. Ekki lengur, Ragnheiður. Æja, allt í lagi. Fiskmarkaðarnir kvarta ekki undan aflanum frá strandveiði skipunum. Nei, ok, gott. Nei, það eru útgerðarnar sem eru ósáttar við þetta, ekki seljendur og fiskmarkað. Nei, en þá er svonalega gert án þess að það sé nokkurt samráð eða samtal við hagaðila eins og er vinsælt að segja. Kannski er þetta einhverju leiti svona ákveðin Trump-taktík. Þetta er sjokk-effekt sem að verður allir hrökkvi kút og verður aðeinslega mikið uppnám og svo verður fundin einhver leið. Eins og var búið að boða þetta myndi eiga sér stað á einhverju tíma og svona. Það neikvæði í þessu er að útvegsfyrirtækin sem hafa náttúrulega fjárfest gríðarlega hér í tækni og framförum af einsum toga og lagt mikið með sér í sköttum og gjöldum og öllu því fyrir utan veiðigjöldin, að þeir hafa verið mestir ármenn nýsköpunar og fjárfestar í nýsköpunar fyrirtæki og nú heyri ég allt í kringum með að það hefur sljákkað rosalega á því sem að tilstóð að gera í þessu og hinnu, víðum land, að því að útgerðarnar telja sig ekki stakk búin að við erum aðeins en þú sagði norðvestur kjördæmi. Það er Akranes, Þingeyri, Tálknafjörður, Flateyri, Ísafjarðarhluta, Hvammstangi, Bolungarvík. Já, Hólmavík og Hvammstangi. Bolungarvík, Hellisandur, Ólafsvík, Stykkishólmur. Nei, sem er sko búið að flýta í burtu þannig að það er eiginlega ekkert eftir nema strandveiðar. Það er það sem er málið. Eina nýliðunin er í gegnum strandveiðar. Já, nei, en sko, það er enginn að segja mér neitt um það hvernig útgerðin fór á Akranesi. Nei. En það er ekki kvótakerfin að kenna. Nei. Það er bara vegna þess að eigendur ákváðu að hætta og selja. HB Grandi hafði á meðan það hafði nægan kvóta. Svo verður það HB Grandi, svo verður HB Grandi Brím. Þannig að það... Ég sé nú við Skaga með þetta kom upp alveg að fara á Sandgerði, sko. Haraldur Böðvarsson byrjaði þar. Já. Hann kemur þaðan með sitt skip en Haraldur Böðvarsson er sá maður sem að kannski byggir upp Akranes með útgerðinni, veitur fullt af fólki vinnu, bæði sjómönnum og fiskvinnslufólki. Hann líka lætur gott af sér leiða í samfélaginu. Hann byggir sjúkrahúsið, hann bíóhöllina og afhendir svo Akranesbæ bíóhöllina, þannig að... Þeir hafa gert það all land, þessir stóru... ég bara... Svona stórt. Samaberg Guggan þegar hún var á Ísafirði, það naut samfélagið góðs að því öllu saman. Íþróttahöllin og Höfni og Hornafirði, þetta var ég veit það, sko. En á þeim tíma sem Haraldur geta var þetta mjög sérstakt. Já, og það er bara, en það sem ég var að reyna að segja, að það er á ekkert skilt hvorki við veiðigjöld eða kvótan, vegna þess að útgerðin og Akranesi var blómstrandi á löngu áður en kvótinn var settur á, en það er eigendur sem ákveða að selja fyrirtækin frá Akranesi. Árni, þú ætlar að segja það? Já. Á síðasta kjörtímabili þá satt ég í stórri nefnd sem var þarna í Svandís Svavarsdóttir skipaði. Já, auðlindin okkar. Ég var satt í stóru samráðsnefndinu og þar voru hagsmunaaðilar og fulltrúa stjórnmálaflokka. Og þetta voru miklu fleiri frá greininni í þessari nefnd og svo voru litlir aðrir hópar sem að unnu að sérstöku verkefnum. Það eru til skýrslur ofan þessa grein. Þannig að það hefur nú verið að bera held í bakkafullan lækin að fara að kalla eina skýrsluna til. Það sem er verið að gera í þessum breytingum
sem að mér finnst vera bara skref. Vegna þess að við erum með formúlu sem að reknar út veiðigjaldið og þar má draga frá eitt og annar afskriftir af skipunum og allt það er alveg sérstök regla það gengur mjög hratt fyrir sig, það eru hægt að beita ýmsum skattalegum ráðstöfunum til þess að lækka veiðigjaldi, svo kemur út ykkur tala og svo er 33% af því sem að fer í veiðigjald. Núna er kíló af þorski fer það á 26 krónur. Það er 26 krónur fyrir kíló þess að fer í veiðigjald. Þessi breyting fer með veiðigjald upp í 45 krónur á kíló á þorski. Þegar að landssamband smábátaeigenda er að kalla eftir því að fá að veiða meira, þá segja þeir við erum tilbúin til að borga 100 krónur fyrir kílóið. Það mun samt borga sig. Og kvótalösu útgerðirnar segja við bjóðum 150 krónur. Þessum tilbúðum er ekki svarað. Þessi breyting að fara upp í frá 26 krónum fyrir kíló á þorski upp í 45 er bara hort vegna þess að það verður að horfa til markaðsverðs. Þá hverfa því að horfa frá verðinu sem að útgerðin býr til sjálf með því að versla við sjálfan sig. Þetta er markaðsverðið og það er tekið inn í formúluna. Og það er gott að því við fáum tilfinningum fyrir því að þetta sé sanngjarnt og það er líka gott fyrir sjómenn að horfa á hver talan er. Þannig að þessi breyting, mér finnst þetta í mínum huga sem er búin að velta mig svolítið vel upp úr þessum málum meðan ég sat á þingi. Þá er þetta skref í réttlætisátt og það fær svona þjóðina enda er hún 80% þjóðarinnar með þessu ef að kannanir sína hlutina rétt. Ég held að þið fá eitthvað svona sáttar tilfinning vegna þess að það er búin að vera ósætti meðal annars út af veiðigjaldinu. Er líka út af því að kerfið er lokað og að kvótin erfist og það er margt í kringum þetta sem ekki verið að breyta núna. Bara miðað við markaðsverð en hverfa frá því að horfa á verði sem að útgerðin sem er svona fundin út eftir því hvernig verslunin gerir bara greinin gerir við sjálf. Sko, það hefur verið hafa staðið yfir þrætur þetta blessaða veiðigjald í áratugi, hrútleiðanlegar viðvarandi þrætur og í rauninni útgerðarmenn sjálfir, menn eins og Guðmundur í Brím og svona viðurkennt að það mætti alveg hækka þetta veiðigjald og mætti leggja meira með sér. Ég held að bara kannski aðferðin við þetta að þetta gerist svona bratt í einu skrefi sé það sem að hefði hugsanlega mátt ígrunda betur að sá sjokkeffekt hann það er stuðningur við hækkanir á veiðigjöldum meðal þjóðarinnar en að ná sáttum þetta og ná þessu fram með þeim hætti sem er svona eðlilegur og viðráðanlegur fyrir þá sem er að standa í útgerðinni. Ég hef ekki næga þekkingu til þess að geta dæmt það en alveg eins og Trump allt í einu setur tolla 135% var það nú víst á það sem kemur frá Kína. Vinur minn stendur í viðskiptum, hann er með verksmiðjur á Kína og er að flytja gáma yfir hafið og bara á mánudeginum hefur allt í einu bæst við þar sem hann var að borga í tolla af kínverskri vöru 135%. Þannig að það er 176% sem hann er að borga á nokkra viðvörunar. Og ég er að segja það er betra svona að fara sér hægt og boða fagnaðarerindið að þetta muni taka... Þú þess að meina þetta sé Trump ríkisstjórnin sem er að setja sér veiðigjald. Nei, ég er að segja við hefðum, það er hægt að gera hlutina fallega og í sátt við alla aðila málsins og ég held að það finnist einhver flötur á þessu sem að allir geti sætt sig við að lokum. Við eigum þennan fisk sameiginlega, það segir nú stjórnarskráin. Hvernig þetta er framkvæmt hefur þetta ekki verið alveg nægilega kannski réttlátt undanfarna áratugi. Það var til hér allt í einu stór eignastétt á Íslandi við þessa kvótavæðingu
og það fólk búið að koma sér mjög vel fyrir og á í stærstu fyrirtækjum landsins óháð öllum útvegstengslum og nýsköpunar þáttur þeirra er markverður margt. Nú skulum við bara leyfa þess að hafa sinn gangi í þinginu og vonandi óskaðu þeim bara velfarna sem fara með þetta. En sko, útgerðarmaður sem er með nýtt skip að hann má hýrudraga sjómennina sína 10%. Fyrir að vera á nýju skipi þá fáið bara 90% laun. Til dæmis, sko. Þannig að sjómenn eru búin að taka mikið þátt í uppbyggingunni. Árni, þú vilt segja eitthvað um þetta? Já, ég vildi bara bæta við að því það er sko sjónamið sem vert að taka tillit til sem eru litlar og meðalstóðar útgerðir og í kerfinu eins og það er núna þá er afsláttur inni og þá auka í hann þannig að það er sannarlega tekið tillit til þeirra þannig að það eru stæðstu útgerðirna sem allar skýrslur og gögn sína að mala gull sem eru að fjárfesta sannarlega í nýsköpun og gert frábæra hluti. En þeir eru líka að fjárfesta í óskyldum greinu, kaupa upp heilu blokkirnar og ryðja öðrum fjárfestum út af markanum og gera jafnvel húsnæðis vandan erfiðari á köflum. Talandi það. En þetta hlutfall, þetta arðurinn er núna af sjávarútvegsfyrirtækjum eru 24% miðað við að það er 9% hjá öllum öðrum fyrirtækjum og við þessa breytingu fer þetta úr 24% í 20%. Það er nú öll breytingin. Það fyrir eftir hver reiknar væntanlega en það er þetta snýst bara það að við náum hér sátt og að vatnið verði kyrrt og stillt og við getum verið samstíga í okkar frábæra samfélagi hvað við gerum, hvernig við deilum gæðunum. Það hefur verið því miður allt og lengi þrætt þetta og nú er búið að taka mjög bold skref og hún er gutsy, hún má eiga það. Hún er djörf og svara vel fyrir. Þú ekki íslensku maðurinn eða borðið? Jú, fyrir ekki hún hefur komist ágætlega frá þessu með allt og svo er mótmælt úr hinni áttinni eðlilega. Og þetta nær einhverjum balans. Hannakattin er náttúrulega bara flott og frábær, en það er samt sérstakt og ég ætla að halda því aftur til haga að það voru bæjarstjórar á Ísafirði, eða fyrrverandi bæjarstjóri Ísafjarðar, bæjarstjórinn í Bolungarvík, bæjarstjórinn í Snæfellsnesbæ sem hafa verulegar áhyggjur af því að þeir geta hvergi nálgast gögn til að skoða hvað áhrif þessi hækkun hefur skattalega á þau bæjarfélög. Og mér alveg sama hver það er sem að hverra flokka ríkisstjórnin er. Mér finnst bara að þessar upplýsingar eigi að liggja fyrir til þess að þetta fólk sem að þarna á hlutamáli geti minnst á kosti skrifað einhverjar umsagnir það sem að það er beðið að gera. Oddný var að nefna húsnæðisvandan. Hver er húsnæðisvandi? Ef þú fer gegnum fasteignasíðurnar, þá eru 100 ef ekki nokkur 1000 íbúðir til sölu. En þær eru allar á einhverju yfirverði og þá meina ég yfir 1 milljón kannski fermetrin í mörgum tilfellum. Þannig að húsnæðisvandinn felst að mínum að í því að eignir fyrir fólk að kaupa eru bara of dýrar, sérstaklega fólk sem er að byrja búskap. Já. Það er ekki skortur á og fjársterkir aðeins að koma inn og bjóða á móti. Já, en það er samt nóg eignum til. Markaðsverðið er bara hátt. Og það er betra að fjárfesta í húsnæði heldur en í hlutabrifum og þá fara fjárfesta með peningana þangað. Nóg til að íbúðum. Það er annað langtímaverkefni sko að kannski með aðstoð nýrar tækni og svona með leyfi fundarstjóra prefabricated eða forbyggðum einingum og slíku að ná byggingarverði niður. Þeir eru að gera það vatnsleysuströnd og víðar að byggja með ódýrari hætti en áður með því að og það er hægt að kaupa frá Lettlandi og baltnesku löndunum mjög ódýrt efni, nánast tilbúið til þess að reisa með öflugu liði. Þá kemur kerfið. Já, þá kemur kerfið og svo er það þessi eilíðar skortur á lóðum í landi sem er sko 90% frítt, 10% byggt. Það á ekki að bjóða upp á það til langfram að þess ekki bara skaffa lóðir eftir því sem að beður og bara ná byggingakostnaði og fjármagnskostnaði niður í það sem eðlilegt getur talist
og samaburðar hæft við nágrannalöndin okkar. En nú langar mig að bæta einu inn hérna sem fyrrum bæjarstjóri. Já. Vegna Í þess... frábærum bæ. Já. By the way. Yndislegur bæ. En hérna, sko, það er annað og meira að útluta lóðum. Hvort heldur að það farið til sýslumanns og það dregið eða einhvert annað fyrirkomulag. Vegna þess að það þarf að innheimta gatnagerðargjöld og síðan þarftu að taka mið af því að heilu hverfin sem byggjast, það kallar á aðra innviða uppbyggingu og það að sveitarfélög hafa verið að setja krónutölu á hverja íbúðareiningu til þess að geta staðið við þá innviða uppbyggingu sem þarf, skóla og leikskóla og annað þess áttar. Þannig að þegar verið eins og þú segir, þá bara vera til lóð þegar það einhver staðar. En ég meina það þarf meira heldur en lóðina vegna þess að nákvæmlega það sem ég var að segja. Innviðagjöld er nýmæli sem að Reykjavíkurborg byrjaði að innheimta fyrir svona 10 árum síðan. Já, við byrjum á þessu 2002 sko í Mosfellsbæ. Og það bara einfalt að það kostar að byggja skólan og leikskólan. Já, vegna þess að við bærin átti ekkert land. Nei. Og það voru stórir landeigendur sem áttu bróðurpartin af öllu landinu í Mosfellsbæ. Þannig að heimila þeim að fara af stað. Þá þýddi það að innviðagjald var tekið af hverri einingu til þess að hægt væri að... Það nú að þróa heilmikið þarna í Álafosslandinu gamla, fyrir ofan Álafoss. Já, ég meina það er Helgafell, það var í einkaeigu. Akkurat. Blikastaðalandið getur hýst samkvæmt núverandi skipulagi hátt í 12.000 manns. Við erum 13.700 held ég núna Mosfellingar. Þetta nú sennilega brýnasta mál. Þetta brýnasta mál samtímans. Held ég að við getum verið nokkuð sammála Sigurjón, að sko húsnæðismálin á Íslandi fyrir ungt fólk sem að hefja líf og byggja fjölskyldur og svona, að eignast eigið húsnæði orðið svo yfirgengilega erfitt og dýrt og krefjandi að það ávísun nánátt á sko heilsubrest bara, andvökun nætur og annað slíkt og svo leigumarkaðurinn eins og hann Þannig að ef að ríkisstjórnin ætlar að einbeita sér einhverju einu núna í þeim stóra athyglisbresti sem að tröllríða heiminum og þjóðinni, þá væri það að koma þessum málum í lag. Það nátengt fjármagnskostnaði, vöxtum og verðtryggingunni og ruglinu öllu þar. Við gleymum samt að á síðustu 5 árum erum við búin að fá hérna inn til landsins 60.000 erlenda borgara. Það þarf að byggja við þá líka. Þetta. Og ferðamennina. Og ferðamennina, það kannski ekki að byggja yfir þá annað en hótel og... Það hefur verið að byggja eitthvað 1000 hótelherbyggi í Reykjavík. Já. Þetta eru lúxusvandamáli það hafa þensluáhrif líka. Þið kaupið kannski ekki mokkan, eða nú skoðið ekki mokkan. Það var deiliskipulagsbreyting í landi í Skálafells, þar sem að við Mosfellingar skíðum nú einu sinni. KR líka. Og KR-ingarnir áttu Skála og IK og fleiri. Heyrðu, það er deiliskipulagsbreyting. Það var byggja 3 hótel. 200 lúxusvillur fyrir ferðamenn, líkamsrækt og guðmávita hvað. Fyrir ofan snjólínu. Nei. Jú, þetta er þar fyrir neðan. Þannig að það fyrir engin, það fyrir ekkert sveitarfélag á stað með breytingar og deiliskipulagi nema það sé einhver tilbúin til að fara í þetta verkefni sem að hreinlega er verið að auglýsa þarna. Og þá segir maður sko, það vantar ekki fjármuni í íslenskt samfélag og við hleypum, sem er náttúrulega annað atriði sem við þyrftum kannski að skoða, við hleypum erlendum aðilum inn af því að við erum innan EES og við gerum enga kröfur til þeirra þegar þeir eru að kaupa hér upp land og ár og vött. Land og þjóð. Eitt af því sem ég gagnrýnt og gerði þessari blessaðri jómfrúaræðu að einhverjir gætu komið hér og keypt upp laxveiði perlur á Austurlandi og Vopnafirði og jarðir í kring og víðar, þetta er ekkert einstæði með margir sem að gera þetta og við sitjum bara hjá og látum þetta gerast. Gamla herraþjóðin kom nú einhver skikk á þessi mál. Hún krafðist lögheimilis.
Það er þannig í Danmörku, þú þarft að vera með lögheimili í landinu, þú getur keypt jarðir. Og Katrín Jakobsdóttir var með þetta á sinni svona stefnuskrá. Það var frumvarp komið inn, sko. Já, en það gerðist ekki. Fór ekki gegn. Nei. En það verður að taka á sig, sko. Þið munið alltaf eftir hérna þegar að einhver Kínveri ætlaði að kaupa Grímsstaði á Fjöllum. Það var allt vitlaust. Og hérna Ögmundur Jónasson fór hamförum sem betur fer. Vegna þess að ég held að hann hafi vakið okkur aðeins til hérna vitundar. Það var sko undan Radcliffe og þessum kollum sem að nú eiga hér út og suður. Málið er það, við þurfum að fara að berjast fyrir land og þjóð. Ögmundur er mikill vitundarvaki. Hann vekur Ögmundur hefur alltaf verið skemmtilegur. Hann sagði í viðtali við mig hérna þegar að þenslan var sem mest hérna fyrir bankarunnið, þá sagði hann ég held ekki, þeir held að bara vísa þessum bönkum bara úr landi, við höfum ekkert með þetta að gera hér og það var allir horfðu alveg stóriðir á bankana og fullir af öfund sko, en þá kom þingmaðurinn og sagði bara burtu með þetta. Þeir voru á leiðin úr landi. Já, betur gerst sko. En hann vildi bara vísa, hann vildi bara losna við þá. Já, hann sá það sem verða vildi. Já, það myndi oft upp og myndi hittumst. Já, bara af því að við erum að tala hér um skort á íbúðarhúsnæði, en þá er verið að auglýsa akkurat í dag svona slíka breytingar og deiliskipulagi til þess að við getum tekið við erlendum ferðamennum. Já. Já, mér meina, gott og gilt, það er búhnykkur sem bjarga okkur eftir Já, og við erum ennþá á því og við erum kannski dálítið skjóta að hérna heimila og breyta deiliskipulagi ef að þeir kalla eftir fjárfestarnir, en svo einhvern veginn eins og við ræddum hér áðan að þá getum við ekki komið húsnæðismálum þannig að ungt fólk geti keypt sér litla íbúð. Og það veldur félagslegum vandræðum og við verðum að leysa þetta vandamál með félagslegum lausnum. Markaðurinn hefur sýnt sig að hann getur ekki leyst þetta. Ég er bara ósammála því að fara félagslegum leiðina og hlutdeildarlána. Það þarf að vera miklu, að því var nú vitna í herraþjóðina hér áðan. Danir gerir þetta með góðum hætti. Þar eru sem sagt leigu íbúðir sem eru óhagnaðardrifnar og eru hátt hlutfall til dæmis í Kaupmannahöfn. En það er líka sem sagt markaðurinn á móti, en það skortir ekki húsnæði og þeir sem að þurfa á félagslegu lausnum að halda, þeir geta leita þangað. En það er ekki til staðar hjá okkur. Það er ekki næg, það er bara... er óhagnaðardrifin. Jú, en þetta er svo lágt hlutfall. Þetta er svo lágt hlutfall. Efastum að náðu 5%. Já, en það er ekki bara hérna þeir sem að hafa lítið umleiki sem að fá inni hjá Búseta. Það eru bara allir. Já. En ég er að segja að það er þá möguleiki. Það er bara... Það þarf að auka þetta. Það þarf fleiri svona lausnir. Ég held að við þurfum ráðgjöf að utan í þessum efnum. Við þurfum einhvers konar hagráð sem er ekki bara skipað svona pólitískt og af einhverjum svona skoðanabræðrum og systrum þeirra sem fara með völdingar í sinni. Það er alveg ljóst að það að minnka peningamagn í umferð er aðgerð sem er stýrt úr Seðlabankanum og það á að lækna meinin en það er svo mikill paradox fólkin í því að þegar við erum hér að taka á móti, þú segir 60, við erum með 80.000 erlenda starfsmenn núna. En á síðustu 5 árum eru 60.000. Að hérna, og allt þetta unga fólk sem eru að koma út á markaðin, að við verðum bara að ná utan þessi mál og komast fram hjá því með ráðun og dáð að það að byggja blokkir fyrir fólk, hvaðan sem það kemur, að það þurfi ekki að koma aftur í hausinn á okkur í formi verðbólgu og vaxtahækkana. Þetta er einhvers konar hagfræði spekulasjón sem að ég held að við höfum ekkert ráðið við til þessa sjálf. Og svo erum við með gjaldmiðilinn margum rædda og margum deilda sem að gerir allt svona dálítið flóknara. En mikið væri nú gott ef við hefðum getað einhvern veginn lært af gömlu herraþjóðinni, til dæmis sitt hvað í fjármálum og efnahagsstjórn og því að láta ekki krónun okkar þinna svona skelfilega út eins og hún hefur gerst
og hafa hana tengda við einhvern miðil sem myndi hafa einhvern heimil á galskapnum. Ja, nú eru nýjar íbúðir ekki að seljast. Það er vandi. Út af þeirra og dýrar. Akkurat. En þetta er stóra vandamál og ég held að við þurfum bestu menn heims en ekki bara bestu menn Íslands til þess. Það var hér skipað einhvers konar hagráð hér 2018 sem að satt nú í núverandi seðlabankastjóri og menntamálaráðherra á þess tíma Illugi Gunnarsson og þriðja manneskja sem að var Sigríður, ég man ekki, Oddný mann það nú betur. Sigríður Harvard, núna Kólumbía aðjón. Já. Þau komast á þeirri niðurstöðu. Þetta ágæta tríó og við ættum bara að taka upp evruna. En það held ég að sé ekki að fara að gerast í bráð. Þannig að við þurfum einhvers konar skammtímalaust, einhvers konar ráðgjöf sem er ekki bara föst í því að við verðum að hætta við vegaframkvæmdir og brúarsmíðar þrátt fyrir fjölgun ferðamanna og álags og innviða álagið allt. Nei, við verðum að komast fram hjá því, hvort sem það er þá með erlendu fjármagn og erlendu vinnuafli sem kemur og reisir það sem þarf að reisa. En allavega við getum ekki hort á þetta að halda svona áfram. Talsmenn ferðaþjónustunnar, þeir spá nánast bara dauð og djöfli, sko. Því miður hefur gengið í Noregi hótelherbyggi bara Reykjavík. Gengið norsku krónunar, ótrúleitt satt, hefur núna rænt okkur stærstum hluta bresku ferðamannina sem hafa komið hér yfir vetrarmánuðina. 14% samdráttur í ferðaþjónustu í marsmánuði. Nýliðnum mánuði. 14% samdráttur, það er rosalegt áhyggjur efni og af því að nú bjóða norðmenn upp á norðurljós og sittka af því sem við erum að gera og erum með þessa veiku norsku krónu, eins ótrúlega það nú þá eru þeir að hafa áhrif. Bandaríkjamenn eru hræddir og ætla að ferðast bara meira innanlands og síðar að koma hingað. Þeir voru stóru eðslu klærnar sem að hér voru. Þannig að við þurfum líka að gefa í þar. Við þurfum að auka markasetningu í ferðaþjónustunni alveg gríðarlega og ef það er miðað við svona einkafyrirtæki eða bara fyrirtæki rekstur almennt þá setur 2-3% af veltun í markasetningu sem þýðir ekki 200 milljónur á ári eða 250 eins og við höfum verið að láta gott heita hér heldur 2 milljarðar takk og þá ertu að ná inn fólkinu sem hefur ella verið að fara eitthvað annað. En við höfum líka, mér finnst við stundum gleyma því að við erum Íslendingar kannski eða í kringum 400.000 en velsæld sko flestra okkar er mikil, aðgengi okkar að menntun er gott og heilbrigðisþjónustu er gott. Er það? Já. Nei, það er alls ekki gott. Fólk fær ekki sko viðtalið sinni við heimilislækna. Það er að rætast, það eru 69 heimilislæknar að ljúka námi í heimilislækningum og það mun breytast á næstu misserum til betri. En við erum líka svo, fyrirgefið í næstu setningu, við erum líka svo djöfulli heimtufrek þjóð. Góðu vön. Já og við viljum alltaf hafa allt sem aðrar þjóðir hafa en það má ekkert kosta. Þarna kemur nefnilega stóru máli, sko. Þannig, og ég meina, og ég kem nú úr þessum skrýtna flokki, sko, sjálfstæðisflokknum, en sko, það má ekkert kosta. Nei. Og þá hugsa maður bara, mitt. Það finnst ykkur ekkert skrítið að við erum með bara hörmulegt vegakerfi. Og ætlum alltaf að bæta við ferðalöngum og túristum. Jú, algjörlega sammála. Og þú veist, endalaust að markaðsetja eitthvað, en vegakerfið. Það er stór hættulegt. Dalamenn að taka leifarnar að bundna stýrlæginu bara af vegunum. Þetta er stór hættulegt. Þetta er hættulegt. En við erum aldrei sammála sem þjóð í hvað ætlum við að setja? Jú, þjóði var mjög sammála það að ætta að gera gangsör í vegakerfinu á Vestfjörðum. Ég held að enginn dillt það. Þar var þetta orðið vest og það kannski enn. En við þrætti enginn nokkur fyrir það held ég, sko. Það er rauninni allir sammála þessi lykilatriði en það er bara spurningin hvernig forgangsröðinni verður og hvað verður gert núna á næstu misserum og árum og það er auðvitað þarf að huga að orðspors áhættu okkar sem ferðamanna þjóðar. Þó við erum ekki að gera annað en að halda í við það sem var
að hvert slys, hvert mannslíf sem tapast er mikið högg sko, fyrir bara öryggi okkar sem ferðamanna þjóð. En ég ætla að fara að læsa hérna mælendaskrá, eru ykkur sem að hérna... Heyrðu, er þetta verið að búið? Já, ég mun svolítið lengi, en gjör þessu vel. Við höfum ekki talað um páan. Nei, páan er bara spæsum í hann. Og ég hafði með mér sko hérna part úr hans síðustu páskapredikun sem mér fannst svo ansi góð. Sem hann las nú ekki upp sjálfur, en var lesin fyrir hann. Já, en hún var góð fyrir það. Já, mjög svo. Og þessi partur er svona, ár drekk ekki sitt eigin vatn, tré borða ekki eigin ávexti, sólin skín ekki á sjálfan sig og blóm ilm ekki bara fyrir sig. Að lifa fyrir aðra er náttúrulögmál. Við erum öll fædd til að hjálpa hvert öðru. Engu skiptir þá hversu erfitt það er. Lífið er gott þegar þú ert hamingjusamur, en miklu betra þegar aðrir eru hamingjusamir vegna þín. Já, falleg orð. Og þetta fundist mér svo góð skilaboð á þessum tímum sem við lifum. Frábær, mjög. Og ég hafði að tala svo mikið forsetan okkar og hvernig færslan hennar var og ég hugsa, getum við ekki frekar að tala hvað er páin að segja? Hann er að segja við okkur, hlustið á grát jarðarinnar, segir hann líka. Og hlustið á grát þeirra sem eru fátækir og þjáðir. Og þú veist, beitum okkur í umhverfismálum, beitum okkur fyrir félagslegu réttlæti og við erum bara góð við hvort annað. Við þurfum á svona boðskap að halda. Þetta er falleg hugleiðing sem að Oddný sem hefur nú verið hæverskust allra við rauða borðið í dag og mér finnst ekkit fjarri lagi að eigna henni þessi loka orð sem hann hefur eftir páanum nýlátna á páskum. Sjáðu hvað mikil sögn í þessu. Já, þakka þér fyrir hjálpina, Jakob. Fyrirgeðu, ég ætla að bæta því við. Við vorum að tala um deiliskipulag. En deiluskipulag er eitthvað sem að fundarstjóri eins og þú hefur skikk á eða forseti Alþingis. Deiluskipulag er að skipulegja deilurnar þannig að sjónarmiðin komist að borðinu, rauðaborðinu og allir gangi sáttir frá borði. Jakob, hún átti síðast orðið. Já, þetta er búinn. Það bitast að. Ragnheiður Ríkharðsdóttir, Jakob Frímann, Oddný og Lárus Guðmundsson, þakka ykkur fyrir komuna og rauðaborðið heldur áfram eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn. Er eitthvað sérstakt sem að þú ætlar að taka með þér inn í sumarið og skilja eftir í vetrinum? Ég ætla að skilja eftir sjálfs-efa í vetrinum og taka stundvísi með inn í sumarið. Er eitthvað sérstök ástæða fyrir þig og ætlar að taka stundvísina með inn í sumarið? Ég lét kærasta minn bíða í 6 tíma í gær. Ég var 6 tíma á leiðinni til hans í gær. En hann er ennþá kærastaðinn í dag? Já, ég held það. Þannig að þú ætlar að taka hann með inn í sumarið? Já. Þú kannski að segja mig hvað þú heitir? Lísa heiti ég. Takk alveg fyrir. Spurja þig bara hvort að, er eitthvað sérstakt sem að þú ætlar að skilja eftir í vetrinum og taka með þér inn í sumarið, svona á sumardaginn fyrsta? Bara leiðindin og horfa bara með bjartsýni fram á sumarið. Já. Er eitthvað svona sem að þið finnst að íslenska þjóðin ætti að skilja eftir í vetrinum? Ég veit það ekki, sama bara. Já, það er leiðindin. Þetta er búið að vera svolítið þungur vetur. Bara veðrið og myrkrið aðalega. Vonast eftir góðu sumri. Manst þú eitthvað svona úr þínum uppvexti og svona af þinni ævi svona sérstaklega tengt fyrsta sumardegi? Já, fór alltaf í skrúðgöngu. Það var rosalega gaman. Það var hátíðisdagur og er. Vonandi verður gott veður á morgun. Já, það er einmitt. Það er svona einhvern veginn slær þjóðarsálinn með vorinu einhvern veginn. Já, algjörlega. Gerir það? Já, þetta er stór dagur. Þetta er stór dagur, Íslendinga. Alltaf sumargjafir líka. Sumargjafir? Ertu búin að kaupa sumargjöf?
Nei, nú bara engin heima hjá mér. Allir orðnir fullorðnir, þannig að... Já. Kannski fyrir þig? Nei, já, ég var að kaupa mig glerugu, þannig að ég tel það með. Já, það er mjög fín sumarglerugu. Ertu til ég að segja mig hvað heitir? Dóra. Takk fyrir Dóra. Bless. Til ég að segja mig hvað heitir? Ég heiti Lúðvík. Sæll Lúðvík. Átt þú einhverjar hefðir svona tengdar sumardeginum fyrsta? Nei, ég get ekki sagt það. Kannski fara út að hlaupa. Það er nú ágætis hefð. Já. Ertu að hlaupa langt? Ekki á sumardaginn fyrsta yfirleitt, nei, en jú, alla jafna. Þú alltaf á hlaupum? Já. En er eitthvað svona sérstætt sem að þú ætlar að skilja eftir í vetrinum og taka með þér inn í sumarið? Nei, ég ætla ekki að skilja neitt eftir, en ég bara held góða skapin á björnsinni. Það er ansið flott. Já. Takk hérlega fyrir það. Já, bless. Er eitthvað svona sem að þú ætlar að skilja eftir í vetrinum og taka með þér inn í sumarið? Nei, lítið eftir í vetrinum, sko. Nei, bara tek sumrunum bara på nýtt. Já, byrja på nýtt. Það er svolítið upphafið okkar Íslendinga. Já, það er bara næs. Og er sumardagurinn fyrsti á hann eitthvað svona sérstakann sess í þínum huga? Nei, þetta er svona leiðindar vetur og vonandi verður bara sumarið ballara. Á hvað leyti var veturinn leiðilegur? Bara þungur og kaldur og... Það hefur áhrif? Þetta hefur alltaf áhrif á okkur? Já, það gerir það. Þannig að þú lítur sumarið bara björtum augum? Já, það þýðir ekkert annað. Er eitthvað svona í svona þínum uppvexti sem að þú manst eftir eitthvað hefðir tengdar sumardeginu fyrsta? Nei, ekki svona í muni. Sumargjafir eða eitthvað svoleiðis? Saltkjöt og allt það. Já. Baunir og... Já, ekki neitt svona. En þú varst lítill, ólst upp í Reykjavík? Já. Og er eitthvað svona sumarsaga úr Reykjavík sem er þér minnstæð? Nei, það voru allir góði dagar, sko. Þegar ég var krakki, sko. Ég bjóði í smábókarinu hérna upp Sofi en ekki hérna í bænum, sko. Og var gott að alast upp þar? Já, rólegt og næs. Rólegt og gott? Já. Ætlarðu að fylgjast með hátíðahöldunum á morgun? Hvað er á morgun? Sumardagurinn fyrsti. Sumardagurinn fyrsti aftur? Já. En eina ferðina? Já. Og hvað verður þá? Ég hugsa að ég verði hérna einhvers staðar í bænum bara. Já, verður eitthvað hátíðahöld? Er ekki alltaf einhver hátíðarhöld tengdar þessum degi? Ég hugsa að þessi skrúðganga og það var alltaf eitthvað í kringu Hljómskálagarðinn. Já. Já, nei. Ég held að þetta væri yfirlið. Já, jú, það hefur nú farið eitthvað minna fyrir þessu svona undanfarin ár. Já, nei. Ég verði hérna eins og vanalega. Lætur lítið fyrir þér fara bara? Já. Er eitthvað svona, er eitthvað sumarkveðja sem að þú hefur fyrir íslensku þjóðina? Bara að njóta veðrið þess með það er. Það er bara ekkert annað. Það gerist ekki betra. Gerist ekki betra. Ertu til í að segja mig hvað heitir? Hvað heitir þú? Grétar. Takk fyrir þetta Grétar og gleðilegt sumar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Já, komið í sæl og blessuð. Við ætlum að halda áfram með liðin óþekkti þingmaðurinn sem sumir segja að ætti kannski í einhverjum tilvikum að vera óþekki þingmaðurinn. Kannski getur þetta að fara saman.
En hugmyndin af þessum þætti hér við rauðaborðið á Samstöðinni kviknaði í raun þegar ég komst að því að það væru 34 þingmenn, meiri hluti þingmanna sem hefði ekki áður gegnt þingstörfum og við hugsuðum með okkur, við þurfum einhvern veginn að kynna þennan stóra hóp fyrir þjóðinni og upp úr því var svona niðurstaðan að reyna að kynnast manneskjunni á bakvið þingmannin, fara undir skinnið ef svo má segja, þannig að það má ræða allt í þessum þætti annað en pólitík, það er svona einhvern veginn stutta útgáfan af því og óþekkti þingmaðurinn í kvöld er Ólafur Adolfsson, vertu velkominn. Já, takk fyrir það. Sko, ég ætla nú bara að halda því til haga að ég kannast við þig frá þeim tíma þegar við vorum báðir í menntaskólanum á Akureyri. Já. Við vorum báðir á heimavist, er það ekki rétt hjá mér? Jú, það er rétt. Já, ég var á heimavist. Ég man nú ekki þegar þú var á heimavistinni. Já, sko, ég var stundur rekinn. Já. En svo tók Tryggvi Gíslason skólameistari mig aftur inn. Til dæmis ef ég lenti í bílslysum sem að leiddu til þess að ég þurfti að vera á sjúkrahúsi allt sumarið, en svo hátti það til 1984 að þá gat ég ekki unni mér inn eitt pening, þannig að hann eftir að hafa rekið mig á heimavist þá tók hann mig aftur inn. Það var mjög fallt hjá honum. En þessi þáttur færla nú vist ekki mig heldur þig en sem sagt sko ég man eftir þér ekki síst út af hæðinni og svo man ég eftir íþrótta áhuga þínum og ég man að þú varst oft í hópi það voru svona, þið voru 5-6 saman 5-6 strákar en ef við byrjum kannski á þessu með hæðina og förum bara svona aftur að þér 5 ára gömlum kannski. Ertu þá strax orðin hærri en önnur börn? Sko, allavega samkvæmt myndum sem ég hef verið að skoða, þá er ég nú svona frekar snöggu til vaxtar. En ég, í kringum kynþroskan, þá áttaði ég mig á því að ég var ekki búinn að taka út fullan vöxt og svo kom önnur skorpa þarna þegar maður var að klára barnaskólan, eða svona eftir fermingun allavega og ég var að vaxa alveg fram yfir 20 sko. Fram yfir 20? Já, það var töldu lengi sentimetrarnir síðustu metrum, þannig að það nýttist ágætlega því ég hafði mikið áhuga á körfubolta og það var svo íþrótt sem ég var mest að stunda hana fyrir norðan var þar að spila með Þór og spilaði þar meðal annars með íslensku kennarana mínum Jón Má Héðinssyni sem síðar varð sko rektor og það var skemmtilegt glíma við hann fyrst í íþróttahúsinu og þurfa svo að þegja undir honum í tíma. Sko ég heyrði þá sögu að hann væri svolítið grófur þegar hann var að spila með nemendum að hann væri ekkert grín að spila með hann gegn hann. Já, ég held að það sé nú kannski ekki rétt lýsing á hann, hann hefur verið grófur, hann var náttúrulega mjög rammur að afli og þannig að þú veist mikill skrokkur, mikið kjöt og það bara fylgdi því til dæmis þegar hann var að spila við óharna úlinga einhverja svona lengjur að hann var yfirleitt sigurvegari því það þýddi ekkert að nota aflið á mótornum, það var þá frekar að nota snerpu eða reyna platan. Hvar ertu fæddur? Sko ég fæddur í Reykjavík en foreldrar mínir bjuggu semst í Ólafsvík Snæfellsbæ eins og það heitir núna en í Ólafsvík og ég er þar alla mína æsku ég man eftir samt einhvern tímann þegar ég er barnungur að þá vorum við í Kópavogi í einhvern tíma, ég man alltaf eftir að það var í einhverju svona fjölbýlshúsi, ég man alltaf að ég var að renna með niður handrið þegar pabbi var í lögguskólanum, þá fluttum við suður í einhvern smá tíma en það var stutt, annars ég er rauninni aldrei minni æsku eða varði aldrei minni æsku fyrir vestan í Ólafsvík og þar byggu sem sagt amma og afi báðum megin þannig að fjölskyldan var þar alveg og ég má vel að segja að ég fari úr Ólafsvík þegar ég er að fara í menntaskóla en fram á þeim tíma var auðvitað bara Ólafsvík miðpunktur heimsins. Áttu systkini? Já, við áttum að verða 3 bræðurnir. Ég kom fyrstur og Steinar bróðir minn, hann kom síðan nummer 2 en hann var svo erfiður, það var heimafæðing og það gekk ekki vel. Þannig að mamma ákvaði ekki fleiri. Hún var búin að ákvaði eignast 3 stráka. En þeir eru bara 2.
Steinar bróðir minn er sem sagt bæjarriddari eða formaður bæjarriddari á Akranesi og er búinn að vera þar núna ansi lengi, ef maður rétt síðan bara 2011 eða eitthvað. Þú sagðir að pabbi þinn hefði farið í lögguskólan, var hann sem lögga? Já, pabbi minn var sjómaður og ég held með þess að hann hafi verið vélstjóri. En svo fór hann í lögguna þegar við vorum orðnir 2 bræðurnir. Þá kom hann í land. Og mamma þinn, vann hún úti eða var hún heimavinnandi? Já, mamma var útivinnandi. Mamma, við ákveðum þetta vélsmið, amma mín var eigandi af vélsmið ásamt langaða mínum og bræðrum hennar. Já. Og mamma vann einhvern tíma á skrifstofunni þar og svo vann hún mestmegnis í Sparisjóði Ólafsvíkur. En hún var bankamær. Já. Myndirðu segja að þú hefði fengið borgaralegt uppeldi? Já, ég myndi nú ætla það. Sko, auðvitað var það var pínu spes að pabbi var lögga. Og við áttum samtal mjög snemma, ég og móður mín. Og ég man alveg eftir því minni æsku, þar sem að hún fór henni fram og að ég bæri virðingu fyrir því að pabbi væri í löggunni. Þannig að ég tæki til í þessi öllum mínum háttum. Já, og hún var í raunin að biðja að hegða þér vel. Já, hún var í raunin að gera það og nýtti tækifæri mjög vel, sko, hvað það var það. En ég held að hafi nú svona sloppið ágætlega til, en þú veist, ég fikk ekki eiga skelli nöðru eða verið í einhverju slíku, það var algjört bann, veið slíku. Voru kannski ekkert margar löggur þarna í plásinu? Það voru nú fleiri löggur held ég meira sér heldur en í dag, sko. Þetta voru, ef ég maður rétt, 3-4 aðlar sem voru, sem sagt, annarkvæmt fasti lögreglumenn eða semst svona lögreglumenn að hluta. Og þá kannski sérstaklega kringum ballvaktir og svoleiðis. Og ég man alveg eftir því úr minni æsku það var mikið ónæði. Sérstaklega í vetrartíman. Það var kannski ball og maður heyrði þegar pabbi kom heim eftir ballið, sko, kannski 3:30 eða eitthvað. Og hann var búinn að vera í bælinu í kannski 10 mínútur korter þegar að fyrsta símtali kom, sko. Þannig að það var oft þannig að það var ónæði fram með til nóttu. Það fylgdi verbúðalífinu, sko. Já, fylgdi verbúðalífinu. Já. Þetta var náttúrulega, sko, af því við erum svipuðum aldri, þá getum við borið saman tímana núna og í gamla daga þegar við erum unglingar og það er nú ekki margt líkt með þessum tveimur heimum. Nei, ég segja að það var alveg hárrétt hjá það er ekkert líkt með því og sko, ef maður bara velti fyrir sig hvað krakkarnir hafa fyrir stafni núna við það sem maður sjálfur að gera, þá finnst manni, ég ætla að segja að börn séu einhvern veginn þroskaðar í dag, þau eru kannski glíma við annan veruleika heldur en maður sjálfur að glíma við, það kannski maður var eiginlega að hafa ofana fyrir sér kannski og með einhverjum upptækjum og svo framvegis. En í dag er þetta símarnir, tölvurnar. Já. En líka það að sko unglingar dagsins í dag, þau finna ekki hjá sér þessa miklu hvöt til þess að rífa sig svona snöggt frá foreldrum sínum og aðskilja sig og aðgreina eins og ég upplifði. Að sko bara frá með 15 ára aldri þá er maður bara fluttur út og maður er bara á eigin vegu. Og maður gerir öll mistökin sem maður hefði kannski ekki þurft að gera en maður hefði leyft öðrum að leiðbeina sér aðeins betur. Sko þetta var að þannig að báðir foreldrar vinna úti og þú ert með talsvert dauðan tíma sem þú þarft á að einhvern veginn að verja og skólinn var nú ekki þó að það hafi þú varst ekkert mjög lengi í skólan, það er alltaf mínu upplifun, þú varst kannski lengur í íþróttahúsinu, sko, en þá var kannski lítið að vera nema að vera í einhverju útivist, það var ekki sjónvarpið eða eitthvað til að hafa vona fyrir manni, þannig að ég held að á þeim tíma hafa svona verið, ég held að hafa verið meiri félagskapur, það var, maður var yfirleitt með nokkrum vinum og menn voru uppátækja samir. Og það var eitt, sko, bara eins og maður gæti smelt fingri, fengið hugmynd og þá var bara komnir 10, 15, 20 krakkar að gera eitthvað 20 minútur seinna. En núna sko
þarf svo mikið samþykki aðdragandi virðist vera og þetta svo stór ákvörðun bara hittast og síðan hvað á að gera en þetta var allt svona óbúslega mikið spontan. Já, og stundum var nú sammælst í skólanum þá ákvað maður, þú veist hvernig maður ætlar að eiga síðdeginu og það spurðist nú yfirleitt út ef það var eitthvað skemmtilegt í gangi. Þú veist, ef það var, segjum bara til dæmis að það verið eitthvað reki í fjörunni eða eitthvað slíkt skilur, þá fór það eins og eldur sinu og allir allir fór að kíkja og sama með, þú veist, eða hvort þetta útvarshæft en þú veist, frystihúsið átti mjög mikið af gömlu húsnæði og það var ekkert allt vakta. Þannig að þú veist, það kom alveg fyrir að menn fundu eða opnuðu glugga og voru á stöðum þar sem þeir átti ekkert endilega að vera. Þannig að það var ýmislegt brallað. Já, einmitt. En sko það að vera sonur löggunnar á svæðinu, það hefur svona einhverju leyti verið hamlandi fyrir þig. Já, þú veist, ég upplýði það kannski aðeins þannig að þú veist, maður verið þér útvistatíman. Já. Þú veist, þú tókst ekki þátt í einhverju misjöfnu, sko. Og alls ekki eitthvað sem maður gatt, mögulega skemmt orðsporið fyrir föðu mínum. Já. En hann var nú ekki barnanna bestur, sko. Hann, Hvað áttu við? Ég man nú til dæmis eftir því að, ég fór að stunda rjúpna við bara fermingu, sko. Og með riffil. Já. Og það var nú með lögregluvaktstjórann. 22 kaliber. Já, 22 kaliber. Ég kannast þið það. Þannig að ég var nú farin að ganga til rjúpna og hafði ekki aldrei til að bera vopn. En ég var enga síðu með vopn undir höndum. Já. Þannig að hann hefur séð í gegnum fingur. Já, sko, sumt bara eitthvað sem að, þú veist, var refaskitta og sumt einhvern veginn þannig að það hefur sinn gang, sko. Já. En hvernig barn varstu? Ég held ég að vera bara rosalega þægilegt barn. Það til myndir að mér það sem ég spikfeitur út í garði í einhverju drullumalli eða eitthvað. Kornungur. Já, þá bara, þú veist, í matrósafötunum, sko. Ég held ég að bara verið nokkuð þægilegt barn, sko. Mér gekk ágætlega að læra og þú veist, aldrei ég vandræði með félagskap og ég samt þannig að ég gæti líka alveg unna við það að vera einn, sko. Pínu sérvitur kannski. Já. Gamall í háttum? Ég sko kannski meira, þú veist, hafði áhuga á lestri og gaman að lesa bækur og ekkert endilega sko einhverja barnabækur. Þannig að þú veist. Glaðlyndur? Já, ég held það nú. Og hefur litt verið gleði kringum mig, sko. Léttur á brún. Já. Já, ég man líka, mér fannst þú hafa þá áru yfir þér í menntaskólanum, svo ég fari aftur til þess tíma. Já. Það var nú ekki fílan í kringu þig, sko. Nei, ég held að það hafi sjálfnast verið, sko. Og þú veist, þetta er bara þannig að maður hefur tamið sér svona almennt jákvætt viðhorf í lífinu, þó að það sjáast ekki alltaf á Facebookinu. En maður spurði stundum á hverju sem var reiður á Facebook. Og ég kannast bara ekkert við það, sko. En þá lesa mér eitthvað í textan, sko. En já, ég held ég að vera í klassina og ég, þú veist, maður fekk þetta bara mjög þægilegt uppeldi, þú veist, maður fekk að valsa nokkuð frjálskilu, við vorum auðvitað alltaf með svona ákveðin aðstaprest í þeim efnum sem var föðuramma mín, sko, sem að, ég held hún að sanna hverja einustu draugasögu sem hún kunni einhvers konar óargadýr sem voru í fjörunni eða eitthvað þar sem maður gæti farið sér að voða, þar voru alltaf einhverjar óvættir sem var reglulega sagt frá. Dæmisögur til þess að þú færi varlega? Bara svo maður færi ekkert á þessa staði, allavega væri þá svona varkár. Amma var rosalega, amma Dagbjörn Anna, hún var svona, já, hún var dálítið sérsina, svona sérmar eftir á, jafnvel kannski svona, já, svona kvíðin jafnvel, maður svona átt að sjá því í dag að mögulega hafa verið einhver kvíði til staðar og áhyggjur. Hún í rauninni gamla skólan, það sem var svona ákveðið miskunnleysi, þú veist, bara í lífsbaráttunni. Og hún passaði rosalega vel upp á allt sitt og sína. Og afi minn var nú, hún þótti sopinn góður.
Afinn? Já, Afi Steini. Já. Og ég man nú eftir því þegar hún var að taka hann pískan til þegar hann kom heim seint á kvöldi og hún var að draga hann inn í herbyggja á Eyrón og lesa honum pistil en hún passaði mjög vel upp á okkur og svolítið spes, hún var svona eiginlega eins og sko Ólafsbyggð 48, það var svona eins og samkomuhús. Það voru fólki sem var að koma á hann af og hlýðum, það kom alltaf við. Þannig að hún bakaði og var alltaf með nýbakað bakkelsi eða brauð og tók á móti fullt af fólki og alls konar fólki sko. Og þá svona áttaði maður svo því að hvernig sögur verða til eða spinnast upp og svo spáði hún í bolla. Þannig að það var komið svolítið að fá hann til að spá. Og hún var svona rafmagnsofn sem þetta var voðalega serimónir að hrista bollan þegar það var eitthvað smá kaffilögg eftir og láta svo leka á hann og setja hann svo ofnin og svo var spáð sko. Já, ég man eftir einhverjum svona tiktorum. Ég ekki viss að það verið hávísindalegt hjá henni. Það ekki víst. Svo kom ofan á þetta andaglas líka stundum. Já. Fóruð þið í það? Nei, við vorum lítið í svoleiðis. Ég man ekki samt þegar hún eldri. Já, það var ekki bara partur af því að þú ert búin að heyra nóga draugasum. Þarft ekkert að á fleiri að halda. En sko, manstu eftir þér ungum í íþróttum og svona með ertu þannig gerður að þú fannst snemma að þú þyrftir að fá útrás í íþróttum? Nei, ekkert endilega sko. Ég hafði alltaf, auðvitað voru við, það var spilað fótbolti. Ég hafði reyndar alltaf miklu meira gaman að körfubolta. Og jú, það voru okkar árgangur var bara nokkuð stór í íþróttum og við vorum með alveg hörku leikmenn sem á svona þess tíma mælikvarða, það voru góði þjálfara sem voru að koma vestur, það var alltaf svona dálítil athygli á fótboltanum, Víkingur Ólafsvík var alveg númer og frændur mínir voru í þessu og maður átti svona sínar hetjur sem maður leit upp til og vildi fylgjast með en ég veit ekki, ég var laði meira búið í svo að vinna bara hreinlega sko, mandlum settir á sumrin ég hafði ekki mikið fótbolta ég allavega í minningun það þannig og ég man meira eftir mér í vinnunni sko. Þannig að það er ekki fyrir aðeins seinna sem að svona Já, svo fyrir maður í menntaskóla þá auðvitað þá var maður komin í alvöru lið og ég bara heilmikið æft við lögðum á okkur að labba út í yfir Glerána og niður á Eyri til að sækja í körfuboltann og þetta var Hvað hétta Sanavöllurinn? Já, ég spilaði reyndar lítið fótbolta þarna sko. Það var bara á heimaðustinn á vorin sem maður var í því og svo bara í leikfimitímum en annars var ég aðalega bara í körfunni. Já. Það fór svo að hafa svona svolítið meira gaman að fótboltanum. Já, og þú verður svona þú ert þekktar í dag sem fyrrum fótboltamaður en körfuboltamaður. Já, ég var hetjaði svartkvítt í sjónvarpi. Gagvað fótboltanum. Já, ég kannast alveg það en mér fannst ég alltaf ágætur í körfu. Ég var kannski ekki sérstaklega sókdjarf en ég var ágætis varnarmaður og ég var nú oft notaður bara til að dekka útlendingana sko. Já. Gastu tróðið? Njá, ekki með nefni sæmd sko. Ekki með sæmd? Nægilega kannski að því að maður var ekki með samhæfingu á útlímónu nægilega og ég hef aldrei lagt mikið upp úr því að lyfta lóðum. Nei. Það finnst mér afskaplega leiðilegt. Já, ég tek undir þetta. Já, þannig að ég hef kannski aldrei búið til ekkert sprengikraft eða neitt svoleiðis en ég hef alveg haldið mínu. Þegar þú tróðst þá var það sæmdarsnautt. Já, það var sæmdarsnautt, ég orðaði hann. Og já, ég hef aldrei verið lipur sko, en ég hef alveg verið skapmikill og það var engin eitt inni hjá mér sko. Nei. Það
kristallast nú bæði fótboltanum og körfunni, sko. Já. Og sigur vilji mikill. Já, þú ferð ekki í íþróttir til að tapa, sko. Nei. Þannig að það hefur þetta fyllt mér, en þú vissir ekki gleðina samt. Varstu brjálaður eftir tapleiki? Varstu reiðastur í liðinu? Já, sko, þú tapaði með einu stíg? Nei, ég held að það snýst kannski aðeins það, ertu sáttur við þína frammistöðu? Já. Og ef þú ert hóflega kritiskur, þá nær maður nú yfirleitt svona einhverju friðþægingu því að maður hafa nú kannski lagt sér eitt af mörkum. En auðvitað er þannig að það er ekkert gaman að tapa og ég ætla ekki að halda því fram að það sé einhver árangur að vera í öðru sæti. Sko. Þú getur alveg lifað með því gegn 10 tíma en það er allt annað að vera sigurvegari. Þar vill maður vera. Kannski hefur sko orðræðan eða umræðan þetta ég veit ekki hvort ég á að hætta mér út í þetta fúa fen. Komdu með það. En sko ég er svona, já, maður þarf að tala mjög varlega en sem sagt, ég vil meina það að lífið er slagur. Já. Og það er ekki bara fallegt og mjúkt og yndislegt og skemmtilegt, það er líka bara ljótt og miskunnarlaust og grjótur samkeppni og einhvern veginn þurfum við að búa börn undir það. Og svona á köflum hefur manni kannski fundist að við værum að pakka inn nöturlegum raunveruleika í aðeins og mjúka liti. Já. Hefur mér stundu fundist. Já. Ertu sömu skoðunar? Já, sko ég auðvitað er þannig að maður horfir á þau spil sem að fólk eru gefin. Já. Og það er alveg klárlega mismunur þar á. Já, mjög mikið. Og þá skiptir auðvitað máli hvernig við nálgumst akkurat þá stöðu. Hvernig spilum úr þeim spilum sem við fáum? Já, og líka bara að þú fáir þá þau spil á hendi sem að í rauninni kannski má segja eiginlega þér ber. Það þýðir ekki að þú fáir allt upp í hendunar, en það þýðir að þú fáir allavega sömu tækifæri. Það skiptir auðvitað máli. Og ég bara úr minni æsku, af því við höfum nú verið að ræða svolítið æskuna, þá ég man eftir því mjög sterklega að í okkar hópi var einn strákur sem að myndi nú kannski kallast seinfær. Já. Og og það var svo áberandi hann er enda látin í dag, það var svo áberandi í okkar hópi að við stóðum alltaf vörð þennan aðila. Já. Og sérstaklega gagnvart stríðinni, þannig að það var bara, menn tóku slaginn fyrir hann. Já. Og vörðan. Já. Og hann var alltaf tekinn sem sko einn úr hópnum og það bar aldrei á neinu að en auðvitað síðan fyrir hann sko síðar þegar hann verður fullorðinn maður að þá auðvitað breytast svona verður annars hlutskipti. Já. Og maður saknaði þess aðeins þegar maður var ég man þegar ég fór í útföruna hjá honum. Já. Að þessa tíma þegar að við menn léku áhyggjulaust saman. Já. Og í hans tilfelli sko einn á hópnum, alltaf einn á hópnum. Ekki alltaf með bestu hugmyndirnar og oft skrýtnar en mjög skemmtilegu fyrir og algjörlega ómissandi í hópnum. Og það var passaði på það. Og kannski maður saknar þess aðeins í sko samfélaginu eins og það er núna. Að allavega eins og maður, þegar ég horfa á þetta sem ég er nú lífsali og er sem sagt lærður lyfjafræðingur og maður á þetta samskipti við fullt af fólki gegnum vinnuna og það er fólk sem er í alls konar stöðu. Já. Og ég held að maður sko læri þar til dæmis að leggja sitt að mörkum en ekki verða meðvirkur. Af því að auðvitað er það á endanum þannig að fólk ber ábyrgð á eigin lífi og á að bera ábyrgð á eigin lífi. Já. En það þarf auðvitað að fá sömu tækifæri. Já. Og svo spilar þú bara úr þínu. En þú kannast við þessa klemmu sko að með íþróttir, æskulistarf að það eru allir hvetjandi og allir eru æðislegir og allir eru snillingar. Já. Þegar þau eru yngri, svo áttuðu sig á því að það er ekkert allir snillingar, það er ekkert allir æðislegir. Og svo bara búm, ef það er engin fyrirvari á því það bara allt í einu hrökklast út í hotn. Þjálfararnir velja þau ekki í hópana og sko Þetta er snúið. Já, það er það og auðvitað er þannig að maður hefur kannski ykkur ákveðna væntingar. Já. Þú veist, og maður getur bara í rauninni hort á bara
eigin líf í þeim efnum, skilur. Þú veist, þú tekur ákvarðanir og þú veist, það ekki alltaf réttar. En þú reynir auðvitað að gera úr því það sem að þú getur. Þú veist, ég man til dæmis eftir því þegar ég ákvað að fara í lyfjafræðina. Það var ekki mikill undirbúningur við það. Ég Skyndilega ákvörðun. Já, í raun, sko. Ég var búinn að sitja einn áfanga hjá 2 áfanga hjá Sigga Bjarklind, heitnum. Líffræðikennari í MA. Já, kendi mér efnafræði og hann kendi mér meðal annars svona, ég ætla að leyfa að segja bara lyfjafræði. Hann var svona klíníska lyfjafræði. Og hann átti fortíð úr læknanámi og hann kveikti svona ákveðin áhuga á mér. Amma var reyndar alltaf búin að segja mér að ég er í prestur eða læknir og ég ákvað að verða hvorugt, sko. En þar fekk ég áhuga á lyfjafræðinni, en ég var ekkert samt með eitthvað svona drepa áhuga, en ég var búin að ræða við foreldra mínum það að ég hefði áhuga að fara í háskólan og ég fór heima að vinna sem sagt í Ólafsvík og ég var búin að tilkynna móður minn það að ég að sækja fyrir eitthvað ákveðin tíma sem að ég síðan var í rauninni að góðlega með að klúðra. Og ég man að ég ligg í hægenda stólnum henni í stofu og hún spyr mig hvort ég sé búin að ganga frá umsókninni. Og ég segi nei og hún segir og ætlar ekki að fara að gera fyrir hvað ætlar að gera? Jú, sagði, ég bara í því máli. Strax eftir stúdent samt? Já, þetta er raun eftir stúdentin og ég var búin að sækja mér, ég hafði haft það framtak sem að sækja mér bók sem að lýsti þetta var sérst kennsluskráin í háskólanum og þannig að ég byrjaði að fletta henni og það var prestur fyrst ef maður rétt, guðfræðin og ég hafði ekki áhuga á því og svo var það læknirinn og svo kom lyfjafræðin ég sem, já, ég þarf ekki að fara lengra ég bara prófa þetta og á hverju valdi ég það? Jú ég myndist þessa kursi það tekið á Sigga Bjarklind Vissir áhugatögin var þar og svo þurfti ég náttúrulega ekki annað að horfa á skattframtölu þú veist, ég meina það var ekki að sjá annað en að apótekar landsins hefði bara nokkuð gott þeir eru allir efstir á skattskýrslum og þannig að þetta hluti að vera tekilega gott allavega ekkert slæmt þannig ég ákvaði að fara í þetta og prófa. Þannig að þú lagðir snemma áherslu á það að þú hefðir nóg að bíta og brenna þú og þeir sem væri í kringu þig. Sko efnislega þú veist, eða einhver efnishyggja hefur nú svona kannski aldrei þjakað mig, sko. Og ég hef alltaf búið við í rauninni bara ágætiskost. Ég meina, foreldrar mínu voru ekki efnaðir en það skort aldrei neitt. Amma mín og afi voru, þú veist, ég myndi nú bara beinlega segja að þau hefðu verið fátæk, sko. En það skort aldrei neitt. Alltaf nú að bíta og brenna, en þú veist, þau áttu sitt gamla hús og það var gamaldags og draumur afa með eiga bíl var sko lata. Þú veist, hann var svona alveg svona verkalýsmaður ég man eftir rifildónum heima í hádeginu þegar hann var að koma helgar og það var verið að taka slaginn foreldrar mínir og flestir í fjölskyldunum voru svona alveg helbláir en afi var grjótharður kommunisti og það var gaman að rökræðinu og þar fekk maður kannski líka aðeins áhuga á pólitík. Þú var meðum kannski ekki nefna en þú veist, afi ég man það sem ég þótti svo sérstakt við afa, hann var alltaf á því sko, við ætlum ekki að eiga atvinnutækin. Ég meina, þessi bölvuðu kapitalista, þeir eru auðvitað að reka atvinnutækin, þeir kunna það, þeir vita hvað þeir eru að gera. En við ætlum að fá stóran skerfa þeirri köku og það okkar markmið að stækka sneiðina sem við fáum. Við ætlum ekki að reka þetta. Þetta var hans eigin útgáfa af marxisma. Já, einmitt sko. Já, skemmtilegt. En þú veist, auðvitað var líka, ég meina, afa, amma, þú veist, við vorum með kindur sko. Já. Og þú veist, og það var auðvitað, við borðum fisk 3-4 sinnum í viku sko. Já. Eða einhverja útgáfa fiskibollur eða stektan fisk eða hvað það var sko. Þannig að þú veist, líf var einfalt sko. Og ilmurinn á hafinu, ilmurinn á þanginu og svona góð lykt. Sko það var alltaf 1 fjöruferð á dag. Já. Alltaf. Já. Og það var alltaf eitthvað nýtt. Ég meina hver einasta fjara búið eitthvað nýtt sem hafði komið inn á flóðinu. Já.
og margir af svona margt af þessari líffræði sem maður svona fór að fylgjast aðeins með, hún snýr að hafinu sko. Já. Hafðirðu snemma áhuga á hlutskipti annarra? Við erum náttúrulega, þurfum ekki að tala lengi saman til þess að hljóta að vera sammála það að lífshamingjan, hún liggur á nokkur leyti í því að hvert og eitt okkar fái tækifæri til þess að sinna því sem við brennum fyrir, sem við höfum áhuga á. Og ef manni til dæmis líður vel í vinnunni, en maður finnur að maður hefur áhuga á vinnunni, þá bara þýtur tíminn áfram og maður finnur aldrei fyrir að maður sé í vinnunni og þannig að keppi samfélaga, ekki síst norrænna velferðarsamfélaga sem að við höfum náttúrulega skorað mjög hátt á skala heimsins, bara að reyna að útvega öll þessi tækifæri. En svona, var það snemma sem að þú fórst að hafa áhuga á hlutskipti bara jafnvel ókunnugs fólks í kringu þig? Já, ég held að maður geti alveg sagt það sko. Ég nefndi nú þetta áðan með félag okkar bekkjafélag okkar og svo var maður auðvitað var við það í Ólafsvík. Ég meina, ég var að vinna í Salthúsinu og ég var að vinna í Frysthúsinu og þú veist, það var fólk sem að var til staðar sem að þú myndi kannski segja í dag að hefði verið frekar inn á stofnun. Þú veist, þetta fólk sem var jafnvel með alvarlega geðsjúkdóma. En enga síður var haldið utan. Þar sem viðkomandi var sóttur heim. Skilur, það mætti ekki vinnuna og fólk var þurrkað upp eða var í einhverju brennivínsulli og fólk var jafnvel tekið, skilur, þú veist, nokkru sinnum á ári, farið með það í íþróttahúsið og að baða þátt og látt með að var hópur heim að þrífa húsi, sko. Þannig að samfélagin tóku sér saman og það haldið utanum fólk. Ég held að það sé minnum þetta í dag. Það sósíalismi. Já, mér alveg sama hvað væntu þykja kallast sko. Og ég kapitalistin ekki lausnin á öllu en ég held að sé mikilvægt að allir fá sömu tækifæri og við reynum ekki að steypa alla í sama mót sko. Ein vinkona mín nú svona listaspíra og ég man alltaf eftir því að hún var að segja við mig, Óli, við þurfum meira skrýtnu fólki á Akranesi. Við þurfum meira fólki sem að, breytir samfélaginu, gerir það þannig að það sé sko, það sé einhver dýnamik, það sé einhver sköpun. Það er ekki sköpun að vera bara að vinna í einhverju verksmiðjuvinnu eða vera þessun í apótekinu sko. En gera eitthvað svona sem öðruvísi. Ef þú rennir aðeins í huganum núna yfir persónugalleríið á Heimavist Menntaskólans á Akureyri. Þar var nú margur kynlegur kvisturinn. Þar var mikill fjölbreytileiki í nemendahópnum. Sannarlega. Mér alltaf minnist að þegar ég kom í fyrsta sinn í skólan með risastóra ferðartösku til að fara með flugi sko. Til að fara á Heimavistina. Og fyrsti maður sem ég mæti Steingrímur Kárason. Fyrsti maður sem ég mæti sem að sko ég hugsaði með mér, bíddu nú við ég ekki að fara í einhverja virtustu menntastofnun landsins. Þarna var maður sem var í svörtu leðurdressi með svona gattagriflur og svona gattaleðurjakka og ég hugsaði með mér, þú hérst að vera algjör hálfviti, ekki bara hálfviti skilur, þessi maður var bara eitthvað varasamur vandræðunglingur. Svo þetta ljúlingu sem hann skilur. Nokkrum árum seinna fór hann á styrk í MIT og tók doktorskráði í hreyfiskinni róbota. Háránlega velgefin maður, skilur við. Og þú veist, það er svona persónu sem að gefa lífinu lit, sko. Og þarna líka sannaðist að fyrir manni einu sem oftar, sko, ekki dæma, þú veist, bókina kápunni, sko. Það er rétt. Svo voru hann líka karakteri sem að virtust bara að hafa verið dorgaður upp úr einhverjum afdal. Höfðu bara aldrei áður hitt fólk. Það var stórmerkilegt. Já, ég var í samvistum við mann, sko, eða samskiptum við mann sem að hafði aldrei komið til útlanda og aldrei komið til Reykjavíkur. Hann fór hins vegar fyrst til útlanda áður en hann fór til Reykjavíkur. Þannig að það var leiguflug frá Akureyri og hann hafði aldrei komið til Reykjavíkur. Það er eiginlega ótrúlegt og við erum þannig að, sko, 18-19 ára, sko. Já. Það er ótrúlegt. En svo var líka slatti af krökkum frá Reykjavík eða höfuðborgarsvæðinu. Og eftir á að hyggja þá var þetta náttúrulega sko, þetta er óbúðslega hættulegt svæði að vera á.
hvernig þú ert sko, þú ert með jafnöldrið þínum. Jú, það er alveg ægi og það er einhver húsvörður og það er bannað að detti í það á heimavistinni samt koma allir fullir heim á nóttinu skilur og enginn gerir neitt í því. Nei, og bara labbar inn á herbyggið á Já, einmitt. En sko, svona bara eftir á að hyggja, ég stundum, þegar því við erum orðnir í fullorðnir og við erum börn og barnabörn sennilega og allt það, þá hefur maður svona velt fyrir sér, já, myndi ég senda krakkan minn núna í þessar aðstæður? Já. Kannski ekki. Sko, ég hugsaði þetta alveg og ég á nú ég á sem sagt 2 börn og 2 fósturbörn og ég var í þeirri stöðu að ég agiteraði fyrir Emma á öllum vígstöðum. Ok. En þau völdu sína leið en ég held að fara á misvið ákveðna hluti því að sko ástæðan fyrir þess að ég fór norður ég vissi að þetta var góður skóli og mér langaði til að vera heimastaskóla ég er búin að vera heima á pappa og mömmu alla tíð sko og ég var að fara að búa hjá ættingjum í Reykjavík þá sem voru líka kynlegi kvistir sko þá var það ekki alveg svona framtíðarsýnin mín þannig að mér langaði til að vera heimast og ég byrjaði á að skoða Emma og ég skoðaði líka Menntaskólann á Ísafirði og Menntaskólann á Egilsstöðum og svo var á Laugavatni, ég var samt ekki alveg, það var svona íþróttamið að ég var ekki alveg þar sko. Sá ekki fyrir mér að það er eitthvað svona sérstakt áhugamál í mér. En ég valdi Emma og er gríðarlega ánægður með það. Og þú þekkir það náttúrulega auðvitað vel, við Emma-ingar halda vel saman, allavega fram á þennan aldur. Og það er auðvitað eitthvað sem er frábært. Já, ég er að verða 40 ára, ég verð 40 ára stúdent, 17. júní næstkomandi. Og ég hugsa bara mér sinni stefna í að 70% hópsins eða eitthvað svoleiðis komi saman og ég held að dagskráin taki marga daga, 3-4 daga, 5 daga jafnvel. Þannig að þetta er ótrúlega samheldni sko, sem á meðan allt hitt hefur meira og minna verið að liðast sundur sko. Þannig að þetta er áhugavert sko. En það var eitt sem þú klikkaðir á sko, Óli. Það var bara eitt á aður. Og setstofunni, ég sá þig aldrei spila bridge. Kanntu ekki bridge? Nei, kann ekki bridge og ég er svona Skammast þið neitt fyrir það? Nei, sko ég er ég er ekkert sérstakur í spilum sko. Og ekki gátum og svona, ég er ekkert sérstakur í því og en ég man vel eftir þér til dæmis að spila bridge ég og ykkur og maður fannst eiginlega ótrúlega skildu eða heilu eftirmyndu honum í þetta Stundum næstu í allir nóttinni þá var ég nú löngu sofnaður enda kvöldsvæður Þú varst reglusamari en ég Já, ég og naust þessu örugglega síðan Já Ég var svona, þú veist, hvað maður að vera djúpur í þessu, ég fór á mína fyrstu og einu útihátíð þegar ég kláraði sko grunnskólan. Þá fór ég á Gauk og Stöng í Þjórsárdal. Og þar drakk ég mína fyrstu vodkaflösku. Og ég var eiginlega ekkert sérstaklega upprýðin af því. Var ekki? Nei, þetta var hálfgerð vosbúð, við vorum í svona jöklatjaldi og ég held að það var svona kortir eftir að búin að tjalda, þá var bara að leka alveg mikið leka, sko. Hundleild viður, en þetta var alveg skemmtilegt, en ég hef ekki séð þörf fyrir að fara á aðra útihátíð. Ég skilji. En það var alveg ýmislegt sem að maður prófa alveg nýtt þarna. Já, en sko, ég man eftir þér glaðlindum, félagslindum, þú lærir líffræði, þú fer að spila fótbolta með Skaganum, þú varst Íslandsmeistari, er það ekki? Jú. Oftar en eins? Já, við byrjuðum á því í 91 að vinna Skaginn, ég var að spila með Tindastól og færði mig svo yfir á Akranes og 91 þá unnum við aðra deildina og svo unnum við samfellt 92, 3, 4, 5 og 6. Það var svoleiðis. Já, þá 5 ári röð unnum við úrvalsdeildina eða bestu deildina. Gullaldalið. Seinna gullaldalið kallaði þetta. Og svo unnum við tvisvar bikarmeistaratitilinn bæði 93 og 96. Það var alveg einstakur tími. Maður mun búa því alla ævi. Og líka þá félaga sem maður kynntist þar og sem og reyndar einn góðu félagi minn Sigursteinn Gíslason, hann nú svo sem hvatt þessa jarðvist en það var einmitt svona einn frábær fýr sem maður kynnist. Sko það er langt liðið og ég hef svona ekkert haft brjálaðan áhuga á boltaíþróttum en varstu fyrirliði?
Nei. Ólafur Þórðarsson var yfirleitt fyrirlið. Já. Hvaða stöðu lékstu? Ég var miðvörður. Ég var svona bully in the back. Já. Ég var alltaf hraustur, samviskusamur, sko. Bara afskaplega lélegur á boltan. Varstu? Já, ég náttúrulega, því að ekkert í sem krakki, sko. Já, og kemur seint inn í þetta. Já, þannig skriðir ekki trukkurinn á svæðinu. Já, ég var, sko, þú veist, það var meiri vilji en geta, sko. Já, sem skiptir óbúslega miklu máli samt. Já, þú veist, það er einfalt að vera varnarmaður. Vertu bara í góðu formi, vertu sterkur og notaðu höfuðið. Þá ertu bara góðu varnarmaður. Þegar þú segir miðvörður, erum við að tala um hafsend? Já, erum við að tala um hafsend. Ertu aftasti? Já, ég vil eitthvað reynda að nota það svona sem mannæta, sko. Mannæta. Þannig að við spilum með 4 manna vörn, oftast þegar ég var. Já. Ég átti síður erindi 3 manna vörn, því þá þurftur ég vilja eða svona, skildu tækja þátt í spilinu. Ég var ekkert sérstakur í því, sko. Margar ljóta tæklingar sem liggja eftir þig? Nei, ekki sem ég man eftir, sko. Það er yfirleitt á maður, þú veist, að vera að skalla um manni einhverja tennur og eitthvað svona. Það hefur kannski verið meira, þú veist, eða fá olbúa í trínið. Nei, ég held ég hef ekki skilið neitt eftir svona illa haldinn. En víti? Já, ég fekk nú, og ég á eitthvað sjálfsmörkum og við segjum ekkert frá því. Við viltum skora 2 í sama leiknum. 2 sjálfsmörk í sama leiknum? Í efstu deild? Nei, þá var ég á öðru stað í lífinu. Já. En við þurfum ekkert að rifja það. En þetta er svona alls konar kokteil. Já. Að vera í keppnisíþrótt. Já, það er alveg, sko, það er alveg handleikur. Þú þarft alveg að fórna þér í það. Ef þú ætlar að ná árangri, þá leggur á þig. Ótrúlega gaman. Já, sko eftir á þetta nýtum maður þess að hafa sko farið alltaf leið. Já. Og ég hafði nú svolítið gaman að Luka Kostic var hann var að hneykslast að mér, sko þannig hefði verið að spurja mig og þeir spurði mig af hverju ég hefði komið til IA. Og ég sagði við hann að ég hefði séð myndirnar allar á veggjónum niður í sem sagt aðstöð sem var myndir af Sigurliðanum í gegnum tíðina og ég sagði hann, þú veist, ég vil vera á svona mynd, sko, afreg eitthvað, sko. Já. Og við unnum sem sagt aðradeildina 91 og svo sagði hann mig, Óli, hvað næst? Já. Ég sagði að mér langar eiga bara úrvalsdeildarleik og fá spilið í efstu deild og við gerum það og kannski var Íslandsmeistari og við gerum það 92. Já. Og þá sagði hann mig, Óli, hvað þú gera núna, sko? Já. Þú ert búin að gera þetta og þú ert búin að gera hitt, sko. Og ég sagði, já, kannski langar mig bara að komast í landslið. Já. Og það gekk eftir. Já. Þannig að ég á nokkra landslíki. Já. Og svo hann var að segja mér þetta og svo sagði hann, Óli, og þú ert með mitt mjög sérstakann kæk, sko. Þú reymar skóna í mars og þú leysir þá í september eða oktober, æfingaskóna. Af því að ég smegði mér yfirleitt bara ofan í æfingaskóna, sko. Það fannst hún algjört low point, sko. Það væri ekki hægt að hugsa sér meiri vingulsátt í þessu. Ber ekki meiri virðingu fyrir skón. En sko þetta er svo mikill galdur, Óli, að þú ert kannski með lið sem vinnur alla titla. Já. Samt er það ekki endilega skipað bestu einstaklingunum í íþróttinni. Já. Og bara þessi töfrar sem verða í svona hópi. Já. Þetta er alveg magnað. Já, það verður hópsál. Já. Og það breytir ekki öllu þó að það kvarnist úr þeirri hópsál, það koma nýjir í staðinn. Akkurat. Og þeir samlagast. Já. Þú veist, við höfum alveg séð frábær lið, ég menna bara nefni lið eins og lið Víkings núna sem hefur verið að ná góðum árangri, Breiðablik og mörg af þessi liðum. Þetta eru frábær lið og gaman að sjá svona hvað við erum komið langt í þessu. Já. Þó að ég sé ekki vissum að tempóð hafi breyst neitt endilega til batnaðar, sko. Nei. En allt utanum hald og leikmenn eru bara almennt flinkari og svona, já, meiri á spunni heldur en var. Öll þessi yfirbyggðu knattspyrnuhús hafa nú skilað ykkur. Já, og líka bara menntun þjálfara og svo bara taka með hlutin alvarlega. Það eru peningar í þessu. En eru þeir jafn grjótharðir í dag og þeir voru fyrir 30 árum? Já, ég held að finnist alveg en þú veist, þú í dag kemst við ekki á því að vera bara bully on the back, sko. Þú þarft að hafa eitthvað meira. Svo náttúrulega rosa gaman að fylgjast með uppgangi kvenna. Það er frábært. Það er bara... Konurnar hafa í rauninni... Ég er eiginlega sko mitt hjarta. Það slær bara stundum sterkar með því að horfa á kvennalandsliðið en kallalandsliðið. Ég meina horfum bara á afreikinn sem það er að skila. Þetta er
tölurnar tala sínu máli. Já, það alveg frábært. Og eiginlega frábært hvernig hefur haldið á kvennaboltanum. Og eiginlega engin feilskref stigin, sko. Evrópumót núna fram. Já, og ég meina við erum alltaf bara í fremstu röð og ekki það, sko, karlaliðið líka gott. Við erum kannski ekki... En það svona ómótað, hvað maður það óskrifa blað, það ekki? Jú, sko, það líka, þú veist, það skiptir máli að eiga leikmenn sem spila á, sko, svona, í bestu deildum heims. Já. Þú veist, auðvitað hefur það áhrif. Já. Og við höfum séð í gegn tíðina frábæra knattspyrnumenn á Íslandi. Já. Sem að hafa bara verið, sko, númer á alþjóðlega mælikvarða. Þó við engan akkurat Messi skilur, þá höfum við átt mjög góða leikmenn. Já. Ég bara, þú veist, Sigur Jónsson, Eiður Smári, þú veist, Ásgeir Sigurvinsson og má nefna fleiri til sögunar sem hafa spilað á efsta plani, Gylfi og fleiri, sko. Þetta hefur verið svona kannski það sem að býr til þetta sjálfstraust sem þarf auðvitað að vera til staðar. Þú verður að trúa því að þú ráður við verkefni. Ef þú trúir ekki, þá myndi ekki ráða við það. Það ekki flóknari það. Á ögurstundu. Algjörlega. Já, einmitt. Hvað varstu gamall þú kynntist konunni þinni? Sko, ég er skilinn, þannig að sko, fyrri konu minni kynnist ég 89, 90. Hún var frá Sauðárkróki. Og við hittumst á sameiginlegum vinnustað okkar beggja. Já, sem var þá? Sem var þá Lóðskinn á Sauðárkróki. Já. Hún var að koma frá Noregi. Ég hafði verið þarna að vinna að spila körfubolta. Og svo fara í fótboltanum sumarið. Og svo var það nú þannig að ég og seinni konum kynntist bara í gegnum vinnuna. Og hún heiti Margrét og er lífsali í Reykjavíkurapóteki. Já, og áttu sem sagt 2 börn með fyrri konunni? Já. Og svo 2 fóstudætur? Nei, svo á ég sem sagt, svo er barnsfaðir Margrétar hann er látinn og þau áttu sem sagt saman Hildi og Birgi. Já. Og ég hef svona kannski þá verið vængmaðurinn þeirra. Já, gengið þeim í föðustað. Svona í seinni tíð, já. Já. Ég átti 1 strák. Já. Hvernig var það? 2004. Já. Og kynntist á konu á höfuðborgarsvæðinu. Já. Sem flutti norður til mín til Akureyrar með 2 dætur sinnar. 11 og 14 ára gamlar. Já. Þannig að ég hef verið í þínu spórum, þekki þetta, þessa tilfinningu og þessa reynslu. Þetta er mjög góð reynsla. Já, ég get ekki kvartandi, ég er reyndar sko, ég bý afskaplega vel, þetta eru svo vel smíðaðir einstaklingar allt saman. Þannig að hefur verið svona tiltölulega vandræðalaust. Dóttir mín er nú framkvæmdastjóri í fyrirtækinu mínu. Já. Eða okkar. Hvaða fyrirtæki er það? Ég rek Apótek Vesturlands og Reykjavíkur Apótek. Já. Og rekur þú Reykjavíkur Apótek? Já. Er það ekki keðja? Nei, það er eitt lekkur bara. Já, það er eitt, ok. En mér þykir afskaplega vænt um hann, sko. Já. Við erum í Héðinshúsinu vestur í bæ. Já. Og en sko stærsti sprotin hjá mér er sem Apótek Vesturlands sem er þá með stórt útibú á Akranesi og svo er ég í Borgarnesi og í Ólafsvík. Ég keypti það af Ólafsverri þegar hann var tilbúinn að selja. Það var einhvern veginn svona að loka hringnum bara hreinlega. Já, ég skilur. En erum við ekki að éta allt og mikið af þessum djöfisins lyfjum? Fixa okkur í staðis að fara í göngutúr og... Ég allavega myndi orða það þannig að ef við horfum á samanburðartölur þá er auðvitað augljóst að við erum að nota mikið af til dæmis geðlyfjum. Og menn hefur svo sem ekki færnin svona allavega mínu veiti einn sannfærandi rök fyrir að við séum endilega ofnota lyf en kannski bara lítið af öðrum úrræðum í boði. Og og þetta er þannig að ég allavega lít þannig á að lyfi eiga að vera
loka úrræði. Þú áttu auðvitað að byrja með önnur inngrip og ef við pössum upp á ýmsa hluti þá getur við komið í veg fyrir og ég held veg fyrir að sko tjónverði og ég vil bara nefna að því að fólk, heilbrigðiskerfið farið að hugsa meira til dæmis að vera með inngrip í líf fólks snemma þegar að það eru komin upp einhver merki að vandamál séu til staðar og ég held að skipti máli og ég held að skipti máli ef við höldum vöku okkar gagnvart í en það verður að vera til einhver úrræði þá eða það verður að vera einhver farvegur þannig að það ekki nóg að merkja viðkomandi, það þarf að vera einhver aðstoð í boði og sumt gerum við bara alveg ágætlega og ég held að leikskólastigið sé nokkuð vel meðvitað sitt hlutverk í til dæmis þessum málum. Það getur auðvitað verið að það er kannski auðvitað að maska þessa hluti þegar maður kemur í grunnskólan. En þar sjáum við líka kannski verið að reyna að búa til einhver farveg fyrir menn tala skóla án aðskilnaðar eða í rauninni það smíða alla einhvern veginn undir sama hatt. Ég upplifi það ekki sem endilega skynsamlega ráðstöfun. Mér finnst margt benda til þess að það sé brotalum og við kynntist nú eftir ég fór í pólitíkina gagnvart Alþingi þá kynntist ég manni sem heitir Jón Pétur Símsen sem mér hefur fundist vera alveg ótrúlega svona hann er hugsuður og hann er rauninni búinn að velta þessu hlutnum fyrir sér mjög mikið og mér finnst margt af því sem hann hefur verið að svona benda og það fáist ekki svör við því og menn hafa rauninni kannski frekar kosið að gagnrýna það sem að hann hefur verið með svona, ég ætlum ekki að segja kannski ómálumlega en það er afgreitt svona eins og það hafi ekki merkingu og mér finnst það miður og ég held að við eigum að skólinn kostar okkur helling við erum að leggja mikið á okkur og kennarar eru þetta er sprenglegt fólk þetta eru fólk sem búið að vera 5 ár í skóla ég heldur að það sé kannski mætti alveg skoða það en við ættum að hafa þá efniviðin til að gera vel en það væri voða gott að búa í heimi þar sem maður getur bæði gagnrýnt kerfið sem við erum með og þurfa sannarlega úrbætur á tilteknum sviðum en þú líka, þú getur leið hrósað starfstéttum og talað margt sem gott. Þetta er náttúrulega mjög polariserað og þetta er annars vegar hópur sem að bara allt sem ríkistendur fyrir er æðislegt og má ekki haka við neinu eða bara að akkurat á hinbógin það sem að Jón Pétur Símsen alveg bursið frá því hvort þú fyrirlítur skoðanir hans eða ert bara sammála honum hverju orði það sem er þó nýtt við hann sem þingmann, segi ég eftir að hafa fylgst með fjölmiðlum í 40 ár er að hann er orðinn þingmaður en hann hefur ekki dregið sér hlé hvað var að skoðanir og hann póstar þeim bara þetta eru djarfar skoðanir sem að vekja umdeilanleika ég held við þurfum bara meira af því ég er sammála því við hefum nú tekið löngspjöld saman og ég dáist að í rauninni meira og meira hvað hann er búinn að sökka sér djúpt ofan í þetta. Þetta verður við öll á sama rófinu og það er þannig að á einhver tímamóti verður líka treyst öðru fólki fyrir að gera hlutina rétt og maður á ekki allavega, það verður að vera mitt motto í lífinu að reyna svona þykjast ekki vita allt best og það sé skynsamlegt að leita að ráða og en maður verður líka samt að hafa hugrekki til að gagnrýna og ég ætla bara að segja allir fyrir mig sem þingmann þá upplifum að það að þú ert kannski ekkert inn í mjög mörgum mál og ég get bara sagt frá því að ég byrjaði þingstörfun að það hefur farið ómældu tími að kynna sér hluti og í rauninni bara komast á þann stað að upplifa að þú getur farið að taka einhverjar ákvarðanir sem byggja á einhverju raunvitund, ekki bara einhverju sem þeir eru sagt Ég skil og það tekur tíma Make a sense en ég held það sé farsaldar þegar lengra dregur að maður undirbyggi skoðanir sína á einhverju öðru heldur en bara einhverju sem þeir eru sagt að segja
þegar þú segir þetta þá hef ég einmitt sko, mín tilfinning svo að þú hafir ekkert verið að gjamma neitt rosalega mikið síðan þú varst þingmaður, það rétt hjá mér? Já. Hefur þú verið svona sækja í þið veðrið og við aðeir upplýsingum? Já, sko. Verið bara í því núna? Já, ég, auðvitað velta verið pontunni. Já, alldeles. Þá, hef ég ekkert verið mikið í pontu. Nei. Og í rauninni lítið. Og ég klúðraði nú reyndar jómfrúaræðinu minni með eftir þetta verðum hætti þegar ég fór í andsvör við Ölmu Möller heilbrigðisráðherra. En þú veist, ég held að sé bara þannig að sko, þú ferð í stólinn þegar þið langar að segja eitthvað. Já. Ef þú telur þið ekki hafa eitthvað fram að færa akkurat í þeirri umræðu, þá bara situr hjá sko. Já. En það samt þannig að þegar þú berð ábyrgð í þinginu, til dæmis á þínum málaflokki, við reynum að skipta með okkur verkum, það skipt niður á nefndir og svo framvegis, þannig að menn bera ábyrgð á auðvitað sínu og þá setur þið ekstra vel inn í þau mál sem heyra undir þann þátt, en þú reynir að vera auðvitað inn í öllum mál. En við kannski tveir deilum ekki öllu leyti pólitískum skoðunum, en við sko deilum, en við erum sammála það að við þurfum meira hugrekki. Já. Og við þurfum tæpitungulausari umræðu og sko, ég að vonast að við séum aftur að komast inn í þá tíma þar sem að við horfum á kjarnan, hvað var hann að segja, en ekki hvernig sagði hann. Já. Og við sko slítum ekki hlutur samhengi og leitum ekki alltaf að veikasta hlekknum. Við tökum merkinguna. Já. Mér langar bara aftur, sko ég bara búin að leita merkingunni eiginlega án nokkurs árangurs núna í nokkur ár og ég var að verða brjálaður. Já. En mér finnst aftur að það sé. Já, sé koma. Já, ég hef nú reyndar aðeins fylgst með þér auðvitað, en svona í gegn tíðina og ég menna ég sagði til dæmis bara verða opinbera starfsmann og málsvara stofnunar skilur sem að ég hefði fyrirfram ekki gert ráð fyrir sko. Af því að ég upplifði meira svona sem rebel eða þú veist, frekatrú að vera eitthvað listamaður, skilur við. Sem ég hef verið, stóran hluta með lífi, tónlistamaður líka. Já, einmitt. Þar sá ég þig, sko, það kannski auðvitað, að því að ég kynntist þér bara þannig í menntaskólanum, ég upplifði þið sem bóhem og fannst þú í rauninni kannski taldi líkur með þess að, sko, móður af mínum, Þóruði heitnum, sem pabbi Sigurðars Þórðarssonar, alþingismann. Nú það? Og það var sá sem var kommunisti, eða hvað? Nei, hann var alveg eldröður, en það var hinn afi minn sem vann í beinaðarsmiðinni, sem var grjótari kommunist, en skildi kapitalismann. Hann var í rauninni bara, hann var verkfæri sko, marxismans í þeim skilningi, hann var auðvitað að búa vel í hæginn fyrir marxistan, sem þurfti bara að fá stærri sneið af kökunni. Akkurat, en sko bara mitt heilræði til þín, Ólafur, því ég held ég hafi 2 ár á þig, þannig ég get verið gamli maður, ungur nemur gamalt heimur. Það bara, þú veist, allir mínir ferlar í lífinu, þeir eru margir, en maður setur ekki sko sálina og hugrekkið í það, maður er að gera, hvað sem þú ert að spila á píano eða þú ert talsmaður opinberra stofnunar eða blaðamaður, hvað er þingmaður, þá bara vantar eitthvað mjög mikilvægt fyrir lífið í samfélaginu. Já. Sko, ég held líka það sé auðvitað hverju manni hollt að skoða það hvort að það gæti nú verið að þú hefðir ekki á rétt að standa. Það að segja að þú sért að horfa á einstrengislega hluti eða takir ekki tillit. Og ég held að það er við alla stjórnmála. Og það skiptir ekki máli hvort þeir eru ysta hægri eða lengst í vinstri. Nei, það ætti ekki að vera skammalegt að skipta skoðun. Nei, til það ekki, ég menna að það heldur sér heilbrigðismerki og líka bara, þú skiptir ekki endilega skoðun, að komast að einhverju samkomulega hvernig niðurstaðan er að vera. Veist, en sko, ég held að sé alltaf samt þannig að það sé ákveðin atrið sem við viljum hafa, ég menna, ég nefni bara eins og mannréttindi, skilur. Þú veist, það er eitthvað sem við gefum engan afslátt af og heldur ekki málfrelsi og svo framvegis. Þú veist, ég ákvað nú að ég var þingmaður að vera ekkert að skrifa á Facebookina eða neitt slíkt sko. Svo er það auðvitað náttúrulega útópía, þú verður auðvitað að vera á þessum miðlum. Þú nefnum allir ekki að bjóða það fram aftur sko, og getur auðvitað sleppt í. En þú lítið þannig á það? Það er ákveðin skylda líka bara gagnvart þeim sem voru að kjósa. Þeir vilja heyra í þér, vilja fá upp skoðanirnar og svona. Þeir vilja ekki að áttu orðastað sko. Og þó að sé eitthvað reyðilegastur skilur og það bara gerir ekki til skilur. Ég tek það ekkert persónulega og hefur reyndar aldrei gert sko. En það væri maður hefði maður þá kannski ekki komist neitt áfram í lífinu eða þú ert allavega svona sjálfur frekar einstrengingslegur. En já, það bara
einhvern veginn að vera ekki sama. Já. Sko, það er líka bara, held ég, óbúslega mikilvægt að minna á það. Sko. Já. Ef þú vinnur sem heilbrigðisstarfsmaður, þá lærist það fljótt. Þú, fólk finnur það alveg þegar það kemur til þín og leitar ráðgjafar hjá þér. Hvort að þú ert að afgreiða viðkomandi bara svona sem einna kúnunum við daginn eða hvort þú leggur eitthvað í það. Ég held að svona heilt yfir að mér almennt gengi vel með viðskiptavinnuna. Og það væri nú frekar orðað mér fyrir það að vera sæmilega sko sína fólki athygli heldur en hitt sko. Já. Þú hefur afrekað það að þú ert oddviti þíns flokks, Sjálfstæðisflokksins í norðvestur kjördæmi, ekki satt? Já, jú. Það er náttúrulega þarf heilmikið traust til, menn þurfa að hafa gert alls konar hluti til þess að komast á þann stað. Já, ég held að það er líka væntingar. Menn gera það væntingar að sama skapi það að þú skilir áfram því sem þú ert að predika eða boða. Þú vart aðeins að sussa á frekjutöllana í flokknu þínum að segja strákar og stelpur, við erum ekki hluti af aðalsætt, það er ekki náttúrulegumál að við séum í meiri hluta, að við séum í ríkisstjórn. Já, ég reyndar ekki upplifað, sko, svo ég segi auðvitað þurfum menn að læra. Já. Ég meina að við erum í okkar þingflokki með fólk sem hefur aldrei verið annað en ráðherrar. Og þú veist, auðvitað þarf þetta fólk að læra alveg svo við þurfum að læra að vera þingmenn. Já. Þá þurfa fyrirverandi ráðherrar að venja sig á það að vera óbreyttir þingmenn. Þau þurfa líka að venja sig á það að vera í stjórnarandstöðu. Og það gerist alveg eins og hjá nýliðunum ekki yfir nótt, en auðvitað kunnaðu náttúrulega, þau eru miklu betri inn í mörgum málum og hafa auðvitað gríðarlega reynslu og þekkingu sem að við erum að vinna okkur inn. En við komum þá með annaða móti sem eru nýkomin til dæmis úr atvinnulífinu. Ég meina, það rökraðir engin sérstaklega við mig hvernig á að reka apóteka með það. Nei. Það er engin annar rar, sko. En þetta er rekstur apóteki bara kannski eins og rekstur á hverju eru fyrirtæki. Það rökraðir engin við mannætuna? Nei, til dæmis. Já, ég hef gaman að orðaskiptum okkar mín og Berðus Ólafsson hjá miðflokknum þegar við vorum að ræða orkumál. Og hann nefndi það hvort að við getum ekki bara samið í jafntefli. Og ég nefndi það þá að ég tæki enga fanga. Það var ekki jafntefli í stöðunni. En auðvitað er það þannig að mál eru mönnum mismunandi hjartfólkin og það er alveg gaman að horfa á. Það eru mjög margir þingmenn sem eru mælskir og flytja flottar og góða ræður á hverjum degi í þinginu og það er dýnamík í þinginu. Skrifar þú sjálfur ræðurna þínar? Já. Flestar? Já, ég held að segja þessum fljótt. Já, allar bara. Ég flytti svo sem ekki margar ræður en ég held að segja þessum fljótt ef það verður ekki frá mér. Já, einmitt. Það er svolítið að kannski stundum að pissa í skóin sína að Já, sko. Ef þú kemur allt í hennu upp með einhverja brjálæðislega flotta ræðu og svo ertu stattur á mannamóti og þú ætti að segja eitthvað og allir bíða eftir. Já. Það er alveg, og það er svona sem partur af því sem að maður hafði gaman að varandi þingi í den. Það var mikið af fólki þar sem að voru virkilega góður ræðumenn. Miklir oratúrar margir. Já, og bara líka svona lífskúnstnir, Já. Þú veist, fjölbreytt gallerí af fólki. Gátu gert grín og þú veist, hlegið og allt það. Og kannski, þú veist, við erum auðvitað með grínist á þingi og margt skemmtilegt sem frá honum kemur. En við höfum auðvitað líka eftir að svona slípa okkur saman aðeins og það er alveg eftir að verða harðari skoðanaskipti þegar að verða meira undir heldur nöður í dag. Það er allt í mestu vinsæld. Einmitt. Þetta maður alveg tekið eftir því að það fólk svona að plasera sig og þeir eru náttúrulega líka svo mörg eins og ég nefndi áðan sem eru nýjir þingmenn. Þannig að það verður forvitnilegt að dæmis að bara fylgjast núna með komandi vikum fram að sumri. Spennandi, hraður tími og margt undir. Já, ég upplifi þetta svona aðeins eins og tómatsósuflösku sko. Að það kemur ekkert lengi og svo kemur allt sko. Og ég held að þannig verði tíminn fram að þinglókum. Það verður mikið álag. Já. Sko Ólafur, ég veit miklu meira þig núna heldur en fyrir klukkutíma. Já. Og ég hugsa bara að ég vona það að margir hlustendur og áhorfendur deili því með mér.
Og það bara svo gaman þegar við kynnumst hérna hvert öðru og fáum að vita hvaða innri mannfólk hefur að geyma. Þannig að ég þakka þér kærlega fyrir að koma hér að Rauða borðinu í þessum ágæta lið okkar óþekkti þingmaðurinn. Já. Þú ert aðeins svona meira þekktur sem þingmaður núna í augum og eyrum sumra okkar. Já, ég skoða áhorfstölunar hjá þér. Já, skoðar áhorfstölunar. En takk fyrir mig. Takk að þér. Og við höfum ekki lokið dagskráni hér en við Rauðaborðið farið ekki langt meira eftir andartak. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Já, komið sæl aftur og velkomin að Rauða borðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér er Daniel Þór Bjarnason og við ætlum að ræða réttinn til mótmæla eða dýrið. Hvað í ósköpunum er það? Dýrið eru nýstofnuð samtök, félagum réttinn til að mótmæla. Þetta sprettur upp úr málaferlum sem að ég hef verið partur af, nýmenningar sem að sóttu rétt sinn eftir lögregluofbeldi í Skuggasundi og í rauninni kemur þessi hugmynd upp mjög fljótlega eftir að héraðsdómur sýknar ríkið í svokölluðu Skuggasundsmáli þar sem að við teljum þann dóm eða þá sýknun vera svona hættulegan leik og setja hættulegt fordæmi og við töldum það bara nauðsynlegt að stofna samtök þennan rétt, þennan stjórnarskrávarða rétt, bæði til þess að taka svolítið fastar utan okkar eigið mál, en einnig með það í huga að vera til staðar fyrir þá sem að munu lenda í sömu aðstæðum, lögregluofbeldi á mótmælum, því að sagan sýnir bara að þær aðstæður munu komið upp aftur, því miður. Já, það verða aðri nýmenningar Já, þessi tala kannski svona, rímar við annað í fortíðinni, sko. En já, þannig að það er svona grunnurinn að þessum félagasamtökum og okkar fyrsta verkefni núna er að fara inn í áfrýjun á okkar máli fyrir Landsrétti og í kringum það þá erum við að safna fyrir þeim kostnaði sem að þar fellur til vegna áfrýjunar í Landsrétti. Við erum komin áleiðis í þeirri söfnun en við þurfum einhverja 2 milljónir til að koma málinu áfram fyrir Landsrétt og við erum svona, komin ágætlega á veg, komin upp í einhvern 800 og eitthvað 1000. Einhver myndi segja kannski, já, þú veist, þetta er svo dýrt, þú veist, er ekki bara auðveldara að sleppa því, þú veist, að játa sig sigurðan og kannski bara halda fram að mótmæla eða eitthvað svo leiðis? Jú, ég meina, auðvitað, ég ætla ekki að neita því, auðvitað hefur það læðst aftan að manni einn og einn dag, en við teljum í rauninni þetta ekki endilega snúast eða bara alls ekki snúast Skuggasundið sem slíkt. Við teljum að aftur, þetta sé bara hættulegu leikur sem er verið að fara í þarna. Þessi réttur til að mótmæla er stjórnarskrárvarinn og það ber að virða og þá helst ríkið þetta virða rétt hvers borgara til að segja sig skoðun. Og svo sér maður náttúrulega líka bara hvert svona mannréttindi virðast vera að fara sérstaklega við lítum vestanhafs en einnig í Evrópu þar sem að réttindi margra hópa eru undir þannig að þrátt fyrir að þessum tiltekna degi þegar lögregla beitir mig og þá sem eru með mér í þessu máli þessu ofbeldi að þá er miklu meira undir heldur en bara það. Það eru fjölmargir hópar sem að þarf að berjast fyrir og þetta snýst frjálsa Palestínu virkilega og vissulega
en einnig bara en svona í framtíðinu þá getur þetta verið einhver annars konar réttindi algjörlega, það bara þannig að hver á að hafa sinn rétt til að mótmæla þó að ég persónulega þurfi ekki að vera sammála hver einustu skoðun, þá hefur fólk rétt á því að koma fram og mótmæla og þetta snýst þann rétt í grunninn en auðvitað þá stóra máli núna frjáls Palestína og og það sá hryllingur sem í gangi þar skelfilega þjóðamorð sem í gangi þannig að já Það hefur svolítið loðað einmitt við þessa hreyfingu, þú nefndir Bandaríkin og svo Evrópu að mótmælendum og þeim sem að hafa hæst gegn þessu þjóðamorði, þeim hefur svona verið haldið til hliðs þegar hafa verið svo litið kúaðir af yfirvöldum, teknir höndum, jafnvel sendir úr landi, mótmælendur sem að hafa komið til Þýskalands og jafnvel listamenn. Nemendur og nemar bara við háskólana í Bandaríkjunum hafa verið að lenda í þessu sama fyrir að minnast á þjóðamorðið og sér þið fyrir þér að þetta sé við einhvern veginn séum að sigla inn í það sama Ég auðvitað vil ég trúa því að svo verið ekki en maður verður að hafa varan á það ekkert að taka þessum hlutum sem sjálfsagðum hlut, mannréttindi þarf að segja. Maður þarf bara að vera vakandi fyrir því sem í gangi í kringu sig, að mínum mati, og þá aftur snýst það réttindi margar hópar sem verða undir. Og þau réttindi sem að hafa unnist, þau hafa komið í gegnum baráttu einstaklinga sem að hafa staðið í ströngu og það ekki gefins. Og og skrefin aftur á bak eru hröð að virðist núna og það verður bara að vera mótspyrna við því og ég tel einnig bara að svona lögregluofbeldi eins og var í Skuggasundi sé ein leið eða ein tilraun til þöggunar til að letja fólk að fara út og segja sin skoðun og það líka bara stórhættulegt að það sé verið að setja þannig fordæmi að ef þú ætlar að standa út á götu og mótmæla að þá megi ráðastæðir með valdi sem langt fyrir utan meðalhóf. Vopnum, já, efnavopnum í þessu tilviki. Þannig að þetta bara endalaus barátta sem lítið borgað fyrir. En nú var lögregla sýknuð af ykkar ákæru. Segðu mér hvernig lagðist það í ykkur? Nú rökstuðningur sá að þetta hefði nú verið, valdbendingar hefði verið þörf, það hefði nú verið heldur mikil ólæti í hópnum og svona þið hefði ekki farið eftir fyrirmönnum lögreglu og til þess að svona slökkva niður í ástandinu þá tóku þeir upp þessa spraybrúsa. Já, ég held að ég geti bara talað fyrir mig, ég get ekki talað fyrir allan hópinn sem slíkan en þegar maður að sækja á ríkið að þá gerir maður náttúrulega bara kannski raunhæfar kröfur einhver leyti, maður býst ekki við því að maður gangi út í fyrstu atriðinu sem sigurvegari svona máls það þýðir samt ekki að maður eigi bara að gefast upp að mínum mati. Það er þvert á móti bara ennþá meiri svona, ég ætla bara að nota það, þrjóska í því að gefa þetta ekki svona eftir en auðvitað var það svekkjandi að þetta skildi og sko dómurinn í rauninni afdráttarlaus og sem að mér finnst svona bara vera svona hálfgert leikhús fáránleikans að einhverju leyti hversu afdráttarlaus dómarinn í málinu að mér finnst bara stórskrítið en gefur mér aftur svona einhvern veginn meiri kraft í það
að benda á þessa augljósu punkta. Við fjöllum það hér á samstöðinni þegar aðalmeðferðin fór fram og það voru birtar upptökur úr búkmyndavélum lögreglumanna. Þetta var nú eitthvað sem var í dómi, svona lagt til hliðar og sagt, ég meina þeir mega nú alveg grína sín á milli, en það einmitt þannig sem að nafnið á samtökunum, dýrið, kemur, ekki satt. Jú, algjörlega. Þetta svona ákveðum að reyna að kannski bara taka það á eigin bræði. Sú orðræða sem lögreglan notaði þarna í þessu á þessum degi, þetta svona sem að ég hef kannski staldrað við að einhverju leyti í mínum huga þessi afmennskun sem að lögreglan leyfir sér að fara í gagnvart mótmælendum. Ég held að ég hafi nú bara verið með ummæli, helvítis dýrið við náðum honum og hér verið að tala að það fólk hafi verið að biðja að vera spreyjað með úða. Þeir tala að gasa þetta nógu mikið og svo þegar þessu lýkur þá tala að það hefur nú verið leiðilegt að missa af þessu. Það lögreglumaður sem kemur eftir að piparúða hefur verið beitt. Og svo gert grín að lögreglumanni sem átti mikið eftir í brúsanum sínum og það þurfi nú að taka fund og ræða við hann sko. Og svo náttúrulega sem varðstjóri talar að láta mótmælendur hlýða. Og ég held að ég var nú einhvern tímann látið þau orðfalla mögulega hér að Arnar varðstjóri hann þarf ekki að ala mig upp sko. Hann þarf ekki verið í því hlutverki og held ég ekki neinn annan í þessum hóp. En það sér það hver sem vill að leggjast niður í jörðina myndi ég telja seint ógnandi hegðun þvert á móti. Það að hindra för umferðar sem ekki forgangsakstri eitthvað sem að mótmælendur hafa notað allstaðar heim í 20 ára. Þar meðal vörubílstjórar þegar þeir eru að reyna að koma sína framfæri. Þannig að ég til lögreglu hafa lesið algjörlega vittlust í aðstæður á þessum degi og algjörlega aftur út fyrir allt meðalof og orðræðan sem að þú nefnir og við erum búin að vera að tala afmennskar og gerir held ég lögreglunni auðveldara einhvern veginn að vera með þetta framferði sem við sýna hana. Með því að aftengja sig bara við sko fólki sem á staðnum, kalla það dýr og hvaðan af, þá einhvern veginn held ég að hömluleysi verði bara algjört. Já, þetta væri svona auðveldra fyrir þeim einhvern veginn að þetta nú bara eitthvað dýr. Já, algjörlega. Ég meina það bara þannig, þetta ákveðin aftenging, finnst mér við fólk. Og því meira sem að þessi orðræða færa grassera, því einhvern veginn meiri áhrif hefur hún á þá sem að beitinni. Og dýpri gjáinu þetta á milli. Algjörlega og það að dómari hefur einhvern veginn látið það liggja til hluta eða setta til hliðar í sínum úrskurði finnst mér líka alvarlegt að einhverju leyti. Einhvers staðar sá ég nú einhvern taka dæmi hvað ef þetta hefði verið kennari í sínu starfi að láta þessi svona orð falla. Eða bara mótmælendur lögreglu. Eða mótmælendur lögreglu eða þú getur eiginlega í rauninni sett bara hvaða starfstétt inn sem og já, kennari bara, einhver sem sagði þetta, ekkert með kennari að gera þannig, en ég menn, það yrði allt brjála. Það yrði einhverju hausar að láta fjúka, sko, að ég held. Þannig að já, okkur fannst bara við hæfi að taka helviti dýrið, búið til samtökin dýrið og við erum með flottan íslenskan hrút í logoinu hjá okkur sem svona bara við erum að leika okkur að nota og ég vona bara að þessi reynsla líka sem við erum að fá í gegnum þetta mál að hún geti komið þá bara öðrum til góðs í framhaldinu. Já. Og já, það svona hugsunin eins og hún núna og
að láta gott að sig leiða fyrir þá sem að koma eftir okkur, sko. Svona eftir á að hyggja, myndir gera eitthvað öðruvísi? Öðruvísi hvenar? Ég bara í mótmælunum, á þessum umtöluðu mótmælum, myndir fara öðruvísi hlutunum? Hefur þetta latt þig svona til borgaralegar óhlýðni eða bara elft kannski? Ég held að þetta hafi elft mig frekar en eitthvað annað. Í mínu tilviki þá ég í rauninni stend ég hjá. Ég laðist ekki niður, þú veist, ég var að gera lítið annað en að vera á staðnum, á mótmælanum og þáttakandi í hrópum og köllum. Þannig að ekki eina sekundu hefur það hvarflað að mér hefði ég átt að gera eitthvað annað, hefði ég átt að gera eitthvað öðruvísi. Þar sem að ég var ekki að hindra för eins, ekki það að, þú veist, mér hefði liðið held ég eins að ég hefði gert það og ég stend með þeirri ákvörðun sem var tekin hana í mómentinu. En fjölmargir af okkur hóp voru standandi í kring og voru ekki að hindra för eins, voru við grindverk sem að lögregla hafði sjálf sett upp á miðju götuna. Þannig að fyrir mig persónulega þá ekkert sem að ég hefði breytt. Ég meina, ég vildi vera á þessum mótmælum, ég vildi styðja þennan málstað, ég vildi fá viðbrögð frá ríkisstjórn Íslands. Þú fékkst þau? Já, þú veist ekki, jú, vissulega frá þáverandi dómsmálaráðherra, Guðrún Hafsteins. Hún hafði nú lét einhver orð falla í pontu nokkru dögum seinna. En já, þú veist, við viljum bara að ríki taki ábyrgð. Þú veist, það svolítið svona eitthvað sem að okkur dreymir að taka ábyrgð af því að svo sér maður líka lögreglu stíga fram með talum þú veist, hvernig samfélag viljum við byggja þú veist, af því að nú virðist vera svona einhver ofbeldisalda, það oft verið að setja breiðholtið upp í því samingi og svo framvegis. Innflytjendur og svo þennan Palestínu mótmælahóp og maður sér þessu öllu gröta saman. Já, en á sama tíma þá kaldhæðnin svolítið svo að ríkið ekki að taka ábyrgð sjálft. Og það það sem við köllum eftir. Við vitum að við erum að berjast við valdið. Við vitum að við erum að berjast við, þú veist, Goliath eða hvað sem myndlíkingu sem maður á að nota. En það held ég líka nokkuð einstakt við þetta mál að það, þú veist, það fátt sko lögregluofbeldi sem jafn vel dokumenterað. Við erum með upptökur af sko atvikum frá oft sko 2-3 sjónarhornum, sömu atvikin. Og þú veist, það hægt að spóla því fram og tilbaka, þú veist, það hægt að skoða þetta mjög skýrt og sjá hvernig hlutinir atvikuðust. Þannig að það kannski bara mjög mikilvægt að taka þetta alla leið í dómskerfinu þannig að sú lína sem verði dregin í sandinn, hún sé þá endanleg. Ég held að sé öllum til hagsbóta. Ég held að sé auðvitað mótmælendum framtíðarinnar til hagsbóta, mótmælendum nútímans eða hvað sem maður á að segja, en ég held að sé einnig líka bara lögreglunni til hagsbóta. Já. Og ég held að þeim muni líka bara líða betur að þú veist, vita hvaða línan þú veist, og að dómstólar leggi þetta svolítið. Þú veist, ég sjálfur mætti mótmæli eftir að þessi sýknun átti sér stað og átti í samskiptum við lögreglumenn sem gáfu skýrslu þarna í salnum. Og í þeim samskiptum þá sá ég að þeim leið ekkert sérstaklega vel. Nei. Þú veist, og báði mig svona hjákátlega að hætta þessu nú og eitthvað svo leið, sko, þú veist. Þannig að ég held að þeim sjálfum, þessum sem voru þarna persónulega og tóku þessar ákvarðanir á staðnum, ég held að þetta myndi hjálpa þeim í sinni vinnu og ég held að þetta myndi líka bara setja ákveðna línu
að taka ábyrgð á því sem að gerst hefur og þetta bara vonum við að fá hljómgrunn fyrir Landsrétti og þá sjáum við og fjármagn sem inn í dýrið. Hvernig hægt að leggja ykkur lið? Við erum með síðu, hún opnaði síðu fyrir félagi sem heitir mótmæli.is. Þar hægt að sjá hversu mikið hefur safnast, ummæli lögreglumanna. Þar einnig eru bankaupplýsingar sem að er hægt að leggja inn á. Og já, við erum allt bara verkafólk, við erum með listakonur og kennara, forritara og marga hverja sem eru að vinna inn í velferðarkerfinu okkar. Þið eru ekkert ríkt fólk? Nei, við erum ekki með einhverja að risa bakherla á baku okkur, en við teljum bara þetta mjög mikilvægt í því samhengi hvernig valdi beitt á mótmælum og að þessi réttur sé stjórnarskrárvarin og því verða að fylgja bara í hvívetna. Og núna rétt og eftir þú ætlar að ásamt Díamant verður á viðburði í Friðarhúsi. Já. Þar sem að þú ætlar að fara einmitt yfir starfsemi dýrsins. Já, við höfum samband við Díamant sem er svona lífskoðunarfélag og verðum í kvöld í Friðarhúsinu þar sem við ætlum bara svona aðeins að stikla á stóru í kringum þetta mál og bara að reyna kannski að hafa svolítið svona opna umræðu einnig. Við erum náttúrulega bara nýbúin að hrinda þessu á stað og höfum fengið góðan hljómgrunn frá Díamant og já, það verður bara gaman að sjá andlitin, samtalið og við ætlum að reyna að svona stikla á stóru okkar pælingar, hugmyndir og hvernig þetta mál hefur kannski snert svolítið svona við okkur. Við náttúrulega hvetjum öll áhuga sem bara að skella sér þangað því húsið opnar klukkan 8 og verður eitthvað fram eftir kvöldi, þannig að þau sem að hafa áhuga því bara ættu að drífa sig bara nú þegar og hitta á þig og spjalla þetta í persónu. En ég ætla bara að fá að þakka þér fyrir, Daniel Þór. Takk sem þess. Fyrir að koma hérna og ræða við okkur dýrið og gangi ykkur vel. Þetta er mikilvægt málefni. Og allir inn á mótmæli.is. Mótmæli.is. Komum því til skila. Takk og dokið við því að það er meira hér að handa veglýsingar. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Samstöðin er fjölmiðill í eigu almennings. Já, komið í sæl og blessuð. Velkomin í annan Bridge-þátt samstöðurinnar. Við fórum hér í loftið fyrir, ég held að séu 3 vikur síðan urðu páskar og það var rætt að þessi þáttur yrði að jafnaði á 50 dögum en á morgun er sumardagurinn 1. Þannig að við erum í loftinu hér og nú þennan ágæta miðvikudag. Við fórum víðan völl í fyrsta þættinum, fengum heilt landslið hér af konum, her af konum sem að ræddu meðal annars hvernig viðtökur hvernig upplifun þeirra af briddsíþróttinni hefur breyst. Það er orðið í rauninni miklu betra viðmót núna gagnvart konum. Þetta var svolítið svona kallaklúbbur, kallaíþrótt og það voru það var ekkert mjög auðvelt að komast inn í röð þeirra bestu í briddseiminum þegar ég byrjaði að spila bridds byrjaði að keppa í bridds fyrir kannski 35 árum cirka. En nú eru breytti tímar og í þessum þáttum ætlum við svolítið einmitt að leggja áherslu á hið félagslega og við ætlum ekki mjög mikið að einblína á hlutskipti þeirra bestu, þeirra öflugustu, þeirra sterkustu í briddsíþróttinni en samt þegar eru Íslandsmót í gangi og þegar stóru viðburðir eru framundan eins og hér og nú því á morgun hefjast úrslit Íslandsmótsins í sveitakeppni þá verður nú ekki undan því veikist að heyra í okkar besta fólki. Og í dag eru gestirnir 2, Guðmundur Snorrason og Ómar Olgeirsson. Komið þið sælir félagar. Sæl. Hvað segir þið gott?
Bara ljómandi fínt. Það ekki? Jú. Er fiðringur í ykkur? Það að hefjast þarna úrslit Íslandsmótsins í sveitakeppni í framhaldsskólanum í Mosfellsbæ í fyrramálið og það verður spilað alveg fram á sunnudag. Það að segja, já, úrslitin loka rimman á sunnudag. Hvernig eru þið stendir? Bara nokkuð vel, sko. Það gekk vel í undankeppninni, en það náttúrulega segir ekki mikið. Það alvaran byrjar á morgun, sko. Einmitt. Það segir ekki alltaf allt, en það gekk eiginlega meira en vel hjá okkur í undankeppninni. Þið spilið í hvaða sveit aftur? Tíminn og vatnið heitir hann. Það nú eitthvað höfundanafn sem einn úr sveitinni fekk, en er þetta ekki ljóð eftir Stein Steinar? Jú. Þannig að jú, það gekk vel, en það er eins og maður segir, það telur lítið á morgun. Þetta er fyrst og fremst að vinna sér farseðilinn í undanúrslitunum í úrslitin, en nú byrjar alvaran. Já, það voru 36 sveitir sem börðust 12 sæti í undankeppninni sem fór fram fyrir páska. Skulum aðeins kíkja á ef þið farið yfir það með mér að sko þið unnuð undankeppnina og sveitina ykkar skipa auk ykkar tveggja. Þið eru, svo ég endurtaki það fyrir hlustendur og áhorfendur, þið eru Guðmundur Snorrason og Ómar Olgeirsson, en auk ykkar eru í sveitinni Kjartan Ásmundsson, Stefán Jóhannsson, Jón Ingþórsson og Hlynur Garðarsson. Er Hlynur fyrirliði? Hlynur er fyrirliði, já. Já, Hlynur er fyrirliði. Og sko, er það ekki rétt hjá mér, Ómar, að þú og Stefán, þið eruð butlerkongar? Jú, allavega hjá þeim sem spiluðu marga leiki, sko. Já, hjá þeim sem spiluðu marga leiki. Það má segja það. Þetta var nú ansi impressivt, sko, hjá ykkur. Var einhver mínustala? Já, það var einhverja svona lágar mínustölur, sko. Kíkja á þetta. Það var ekki allir leikinni góðir, sko. Það var ekki allir leikinni góðir. Nokkrir mjög góðir leikir, allavega. Nokkrir mjög góðir. Þeir voru ansið þéttir. Þið eru með eina rauðatölu. Þið fenguð einu sinni 0,78, mest 3,27, sem er náttúrulega rosalega betler. Og þið spiluðu sem sagt alls 7 leiki og þið endið með 1,53. Það er hansi gott. Það er ekki Guðmundur? Það er mjög gott. Það vísu Sveitrúnar, gamall sveitafélag okkar beggja hann segir að maður er að ná hæð sinn í butler, sko, annars sé það ekki nógu gott. Það er mjög erfitt fyrir hann er 2 metrar á hæð, En jú, þetta er alveg fínt, sko. Já, þetta er mjög gott. Bara stórglæsilegt. En förum þá aftur í þær sveitir sem komust áfram. Að við erum í öðru sæti var sveit Grant Thornton. Hann að skipa Magnús Magnússon og Sigurbjörn Haraldsson sem eru landsliðspar eins og þú og Stefán, ekki satt? Jú, við vorum það í fyrra, í Evrópumótinu í fyrra. Voru það í Evrópumótinu í fyrra og þú hefur náttúrulega verið í landsliðinu, Guðmundur, svo það sé tekið fram. Já. En sko, eru Magnússon og Sigurbjörn Haraldsson sem voru einnig með mjög góðan butler, eru þeir okkar sterkasta par í dag til því? Ég held að það sé engin spurning, sko. Engin spurning. Æfa mikið og vel rættir og bara mjög þéttir, sko. Já. Þeir voru náttúrulega langbesta parið okkar fyrir nokkrum árum. Svo tóku þessi pásu og eru að koma aftur og þeir verða það, held ég, eða eru það er engin spurning. Nei. Og þeir eru báðir svona norðrar, annar elst upp á Akureyri og hinn á Húsavík. Það er alltaf merkilegt. Já, þeir eru náttúrulega alast upp í þessu hjá, er það ekki Tóni sem er lærifæðurinn? Pétur Guðjóns, Tóni bróðir. Þeir eru einmitt þarna í sveit líka, sveit Frímanns, sem komst áfram. Já, einmitt. Anton Haraldsson hefur nú verið landsliðsfyrirlið og einmitt eins og þið bendið á bróðir Sigurbjörns sem við köllum Bessa. Og rosalega sterk britsmenning fyrir norðan sem hefur komið upp alveg gríðarlegum fjölda ofursterkra spilara en allir þeir séu nú ekki fremstir í rauðu jafninga, þeir Magnús og Sigurbjörn. Síðan, svo nú þriðji norðlendingurinn í þessari sveit, Grant Thornton, Guðmundur H. Halldórsson, húsíkingurinn, málarameistarinn góði, og svo eru þeir með Gunnar B. Helgason sem hefur verið að taka að mínum mati stórstígum framförum síðust ár og eru þið ekki sammála því?
Svo kemur allir inn þriðja parið núna í úrslitunum. Sveinn Rúnar og erlendur spilari. Já, hver sterkur Michael Gamble heitir hann. Já, hver góður hann? Þeir allavega voru að spila hérna regional í Kanada og voru ofalega í því, þannig að hann vantarlega, við þekkja hann ekki en hann vantarlega mjög góður. Já, einmitt, spennandi. Síðast manni eftir erlendur spilari hérna þegar Júlíus Sigurjónsson kom með eitthvað svindlara. Já, hvað ekki 2-3 ár síðan? Jú, allt var brjálað og hérna ég tók loka viðtali við Jón Baldursson og hann dó þar sem hann var ekki hrifinn af því. Nei, sá miklu meistari. En það sem sagt þannig að Sveinn Grant Thornton, hún styrkist núna fyrir úrslitin með þessu þriðja pari, Sveini og erlendur spilari. Já, þeir spiluðu undanúrslit bara 2 pör og fá einn þriðja pari núna fyrir úrslitin. Verður ekki að teljast líklegt að Grant Thornton og þið munur náttúrulega blanda ykkur mjög sterkt í baráttunum gullið? Svona vona það. Já, er ekki? Það er stefnan. Alltaf reyna allavega. Já, einmitt. Það verður mjög spennandi að sjá það. Og svo þá í þriðja sæti er sú sveit sem hefur unnið þér flest mót undanfarið, Infocapital, sem að nefndur Jón Baldursson heitinn náttúrulega skipaði hér áður. En í henni í undankeppninni spiluðu Matthías Þorvaldsson og Bjarni H. Einarsson sem náði einnig mjög góðum árangri í Butler. Síðan Birkir Jón Jónsson og Aðarsteinn Jörgensson og þeir eru fast par eða hvað í landsliðinu. Bæði þessi pör. Það er á Norðurlandamótinu í sumar. Já, einmitt. Það liggur fyrir að Matthías Þorvaldsson og Bjarni H. Einarsson, Birkir Jón Jónsson og Aðarsteinn Jörgensen og þeir Maggi og Bessi, Magnús og Sigurbjörn, þetta er okkar landslið á Norðurlandamótinu í, er það í maí? Það er í júní. Já, einmitt, akkurat. Á Íslandi. Á Íslandi, með Laugavatn ekki? Jú, á Laugavatni. Já, það sem þú varst í skóla. Jú. Það er aðeins margir það. Já, margir britsarar sem hafa komið upp þaðan. Það er eins og Menntaskólinn á Akureyri, heimavistin þar, hún var hérna uppeldis stöð fyrir ansi marga britspilara. Það var oft spilað fram á nótt á Eysteini, sko. Það var spilað stundum alla nóttina fyrir norðan. Minna farið fyrir lærdómnum. Það er bara beint í skólan. Hérna. En já, það voru þeir tímar, engir gemsar, maður fann sér eitthvað annað að gera. Heyrðu, ok, og sem sagt Infocapital, það má kannski segja að þetta hafi ekkert verið allt og spennandi í fyrra, sko. Þeir voru lang bestir í Infocapital í úrslitunum og þetta var aldrei spennandi minni mig. En með því að Magnús og Sigurbjörn eru komnir núna yfir í Grant Thornton, þá er nú meiri spenna í þessu, ekki sett. Já, Magnús var náttúrulega í Grant Thornton og búin að vera það í mörg ár. Já, það var bara Bessi. Það var bara Bessi sem þeir eru að taka upp gamalt samstarf aftur, Magnús og Bessi, og þeir eru náttúrulega verða ókvænlegir. Það er erfitt að eiga við þá. Já. En Infocapital að vera líka ákvæðir. Já. Þeir hafa unnið flest mótin núna í vetur, þannig að þeir verða erfiðir. Ég hallast því að allar þessar 3 sveitir sem við höfum nefnt og voru skipuð 3 aftursætin í undankeppninni geti orðið Íslandsmeistarar, Tíminn á vatni, Grant Thornton, Infocapital. Ég held líka að Hótel Norðurljós sem var í 4. sæti gæti orðið Íslandsmeistari. Hann að skipa Hlynur Angatísson, Karl G. Karlsson, Gunnlaugur Sagarsson, Vignir Hauksson, Stefán Stefánsson sem einhverju vildi að ég myndi gera sérstakann þáttum, var það ekki? Stefán. Þetta eru mjög góð sveit og líka spila mikið og góður æfingu, þannig að þeir eru mjög þéttir, sko. Mjög þéttir, já, Helgi Sigursson er líka þar. Já. Nú í 5. sæti var líka hörkusveit, Hrannar Ellingsson, Steinar Jónsson, Rúnar Einarsson, Guðjón Sigur Jónsson, Eiríkur Hjaltason, Baldvin Valdimarsson. Sama má segja 7. sæti, Karl Sigur Hjartarsson, það er Júlíu Sigur Jónsson, Þorlákur Jónsson fyrir heimsmeistari, Karl Sigur Hjartarsson, Sævar Þorbjörnsson, þetta eru menn sem kunna spilið alveg upp á 10, Snorri Karlsson og Sverrir G. Kristinsson. Þetta eru eftir 6 í undankeppninni. Í 7. sæti var Sveit Gabriel. Hún strögglaði alveg svakalega. Það var ekki fyrir en bara í lokinældi sem að þeir redduðu sér inn í topp 12. Þeir voru bara með neðstu sveitum. Ég skoði þetta ekkert á laugardeginum held ég og þá voru þeir bara með neðstu sveitum og þeir hafa tekið sér saman í andlitinu. Rosa karakter að koma svona tilbaka. Það er ekkert sjálfgefið. Þetta er nú samt með eins og Ómar er að tala áðan með þessu keppnisfyrirkomulagi þá þarftu bara svolítið að skjóta þér. Þetta er spurningum að vera á réttum stað á réttum tíma. Jú, já.
En aldrei sjálf gefið sko að þið þekki það súrnar mórallinn eftir ef það gengur illa lengi og það getur verið svolítið átakað að svona... Já, mjög hörð baráttu með þessi síðustu sæti inn í úrslitin. Þessi síðustu 12. Mjög hörð baráttu. Ég man nú bara fyrir, ég held sér 2 ár síðan að þá, þegar við stóðum upp að þá var samkvæmt skráningu voru úti, þá var ég nú í sveit Grant Thornton með umræddum Stefáni líka og ég og Maggi svo sem vissum að var rangt skráð spil, þannig að við slipum upp sko, en við vorum ekkert að segja Stefáni það, þannig að hann hélt að hann væri úti og við værum ekkert að fara í úrslitin. Og hélt hann margar episka ræði. Hann var ekki kátur. Við vissum að það átti eftir að koma inn leiðrétting sko, þannig að við vorum aðeins rólegri. Steppi góð sögn. Hann hefur ansið mikið keppnisskap líka. Hann hefur mikið keppnisskap. Við vorum einu sinni makkarar þegar við vorum fyrir Norðan, ég og Steppi. Það var alveg ótrúlega gaman. Heyrðu, svo það hérna, já, í sveit Gabriels, og maður nefnir það nú, hann sem sagt, Gabriel var einn af þessu spilurum sem að maður var svo þakklátur við bridgeborðið, hann var ekki nema kannski 10-12 ára þegar maður sá hann fyrst spila bridge. Ég held að hann hafi verið komið til Madeira bara í kringum 10-11 ára aldurinn að keppa þar og hérna... Fyrst að fylgjast með og svo bara að spila sko, fljótlega, fyrir fermingu allavega. Já, og við bridgeara verðum alltaf svo glaðir þegar krakkar og ungt fólk sjáum það. Fáum ungdóminn, og vantar svolítið að fá hann. Hann er svona lengi búin að vera með þeim yngstu sko, Gabriel, hann er fættur 1990. Ekki? Já, það. Þannig að hann er ekkert svo mikið unglamb. Ekki lengur. En okkur finnst hann ungur, eins og þú segir, því að við miðum hann við þá sem eru eldri. Hann spilar semst við Gísla Steingrímsson, pappa sinn, og svo voru þarna gamlar kempur, Jón Alfreðsson og Guðbrandur Sigurbergsson með þeim. Og ég get sagt ykkur sögu af Jóni Alfreðs og Guðbrandi Sigurbergsinni úr úrslitum Íslandsmótsins í fyrra. Þeir spila sterkt lauf og þeir eru í einhverjum svona relay sequence minni mig og ég var að spila við þá, ég og Pétur Guðjónsson og þeir eru komnir eitthvað upp á 5-6 stíði sko og þá spyr annar hvort hann megi fara á klósettið og já, svona hartilega og hann fer á klósettið og er snöggur á klósettinu og kemur tilbaka og búm, dundrar 7 tiglum á borðið leiðan hann sest aftur sögn og var sett ekki lokið þegar hann voru á klósettið. Ég hugsaði að maður verið hættir og eitthvað, fyndið maður. Hann bara fengið heila blóðfall á klóstinu eitthvað sliðis. Svo bara unnust þeir eins og að drekka vatn. Það var betra að fara klóstið áður. Það getur verið það. En hérna, í 8. sæti varð sveit sem var ekki sjálfgefið að sé í úrslitunum, mjög vel gert hjá þeim. Þeir kalla hana tvívíði kisi og það þá fyrsta reyna landsbyggðasveitin, sýnist mér, austurningar. Magnús Ásgrímsson, Þorsteinn Bergsson, Pálmi Kristmannsson, Guttormur Kristmannsson, Sigurjón Stefánsson. Eru þetta ekki allt saman austurningar? Jú, örgulega engir og oftar svæðamestarar en þeir, sko. Þeir eru alveg einokað þetta fyrir austan. Þeir hafa verið í úrslitunum töluvert undanfarin ár. Já. Alloft, kannski annað hvert ár. Hann er nú gamall mækkar minn Þorsteinn Bergsson. Þegar ég var að byrja að spila þá var fyrir austan sko. Byrjaðir þú að spila fyrir austan? Já, svona einhverju viti ég bjó á Egilsstöðum. Já, og hann þinn fyrsti mækkar? Já, svona fyrsti, ég byrjaði að guttla þarna með skólafélaga mínum. Hann og Gutti eiginlega tóku mig og hann svona undir sinn væng og splittuðu okkur upp og spiluðu við okkur 2 sko. Já. Þannig að ég var makker við Steina í 2-3 ár. Já. Þetta er algjör snillingur. Já, hann er mikill meistari. Einn af þessum frábæru karakterum sem maður hittir við bridgeborðið, það er svo margir karakterir. Já, það var frægur hérna þegar það var í útsvarinu hérna og hans öflugu þar. Vissi allt. Já, búfræðingur, skáld, heimspekingur, rithöfundur, alfræði orðabók. Já, hann er það heldur betur. Og það var svo fyndið að maður horfði á hann í útsvarinu að sjá taktana þegar hann var búinn að gera vel. Alveg sama maður var búinn að horfa á við borðið sko. Og lagagleraugun sömu taktarnir þegar hann var búinn að svara spurningunum. Þurfti ekki að ringi vin endilega sko. Nei. Og honum finnst gaman að fara illa með mann við græna borðið, við bridgeborðið. Það ískrar í honum þegar hann fer illa með okkur. En það er virkilega gaman að sjá að þeir voru, er það ekki rétt munað hjá mér, þeir voru allan tíman alveg svona stöðugir inni
í þessu móti. Jú, ég held þeir hafi mest allan tíma verið þannig. Þannig að flott hjá þeim og þá nú komið að mínum gömlu sveitarfélögum í sveit Frímanns Stefánssonar sem ég hef spilað með eiginlega bara í marga áratugi en gerir það nú ekki þetta árið. Að það var nú heldur betur ströggl hjá Frímanni Stefánssoni. Hans sveit skipuðu Frímann Stefánsson, Reynir Helgason, Pétur Guðjónsson og Anton Haraldsson, engar smá kempur og svo held ég á morgun þá bætist þeim liðsauki Jónas Róbertsson og Sveinn T. Pálsson. En það var mikið ströggl á þeim og á tímabili þá sögðu bæði Frímann og Reynir að þeir væru augljóslega ekki nógu góðir til þess að komast í úrslitin og það var ekkert við því að gera en svo byttu þeir náttúrulega í skjaldar endur og fóru þarna inn og þeir gætu alveg orðið skein og hættir á morgun. Þetta er sveit sem að tók bronsið í úrslitunum í fyrra. Já, það er þessi góður sko. Voru raun og veru sko lengi vel bara langt frá því að vera inni sko. Þeir tóku sér til í lokinn og en það er þetta nú mjög sterkir spilar og Jú, það getur allt gerst sko. Gaman að sjá Tóna og Pétur hérna, þeir hafa ekkert verið að spila endilega undanfarið. Nei, mjög gaman að sjá það og sko allir sé ekki bara einhver ár síðan Tóni var í svona harðri keppni. Tónin, ég náttúrulega kannski ekki. Það er kannski, jú, hann var náttúrulega makkinu minni áður en hann fluttur norður. Alveg rétt. Og það er eitthvað, hann fór, ég veit ekki hvort að ég segja fyrir, hann var svo ósattur þegar úrslitum voru færð á í Þorlákshöfn. Já, hann var ekki sjá það. Þá var hann með mér í sveit og kom ekkert. Þannig að við spilaðum úrslitin 5. Hálftíma kærsla frá Reykjavík, það er ekki mikið mál. Í 10. sæti sveit Lekta. Ég fullyrði að það var ekki sjálfgefið að hún kemist áfram. Björn Friðriksson, Jóhann Ævarsson, Guðmundur Skúlason, Pétur Júlíusson. Hvað segir þetta? Vel gert hjá þeim? Já, mjög vel gert. Já, bara glæsilegt. Betri ferðir, mikið ströggl þar. Þeir voru lengst af úti. Það gerðist í leiknum á móti minni sveiti í þessu móti að einn af sterkustu spilurum landsins í þeirra sveit hann tók ekki eftir afkasti og kleimaði og þá var ekkert kleim. Hann hafði ekki tekið eftir því að trompletur splittaðist illa og það var úti tromp. Þannig að það var svona kannski lýsandi fyrir það var svona, það var það var svona eitthvað stress í gangi eða eitthvað, ég veit ekki hvað að segja. En það er nú það sterk sveit að þeir geta bara komið tvíeldi núna inn. Einn af þeim fyrstu sem maður hefði tippað áfram sko, þannig að þetta var ekki óvænt að þeir skildu taka endarsprettin. Nei, en sko þarna er Hemmi Friðriks, Hermann Friðriksson, svolítið að spila við, sko hann var að spila við Guðmund Páll Arnarsson gegn okkur, hann er kannski að spila við á alla, þekkið þið það? Já, er nú ekki óvanur því að vera með. Hann er svolítið með marga makkar oft, sko, þannig að hann er vanur að spila aðlaga sig 9 makkarum. Það er semst hann og Guðmundur S. Fermason, Einar Hördal Jónsson, Sigurður Vilhjánsson, maður sér hann alltaf einu svona ári, skriða upp Sigga Vil. Já, en þetta er nú allt mjög reyndir spilarar. Mjög reyndir, sterkir spilarar. Og Guðmundur Sveinsson, hann er þarna líka, hann var gaman að því líka. Mikil karakter. Hann er mjög skemmtilegur. Að ónefndum Guðmundi Páli Arnarsinni og þá er það síðasta sveitin sem komst upp. Það er sveit Arkitekt Björk Jónsdóttir, Brits mamman ógulega frá Siglufirði, Jón Sigurbjörnsson, Brits pappin, fólk sem að setti ný viðmið fyrir allmörgum árum þegar Siglfirska sveitin varð Íslandsmeistari, öllum að óvurum, fjölskyldusveitin og færuðu til fermingarnar eða frestuðu þeim eða mætti ekki fermingar. Hvernig það var þetta árum páska? Ég veit ekki hvort þið munið eftir þessu en ég man vel eftir þessu. Og svo var það Hjördís Sigurjónsdóttir og Kristján Blöndal, hjónin, náttúrulega alveg þaulvön að spila saman og svo kom Ingvar Jónsson, sonur sem sagt Bjarkar og Jóns og bróðir Birkis. Hann hefur ekkert spilað í eitthvað 20 ár, sko, það er virkilega gaman að sjá hann að koma og hann hefur engu glemt. Kemur inn og labbar inn í úrslitin. Já, hann er búið erlendis, skildist mér, ég hitt hann Kristján í Sundi og hann var að fræða með þetta allt og hann er meira svona í Ironman og skíðagöngu og eitthvað svo hlaupum og svona, hann har ekki verið mikið í hugaríþróttunum undanfarið. Þetta er magnað, sko. En svo sá ég að þeir eru að taka inn 7. mann, Ásgrím Sigurbjörns. Já, þetta er Siglufjarðar fjölskyldan og svo Kristján og Hjördís
Það verður gaman að fylgjast með þessu. Nú, sveitir sem ekki komast áfram og hefðu svona, hafa oft blandað sér í baráttuna. Það til dæmis svo sem að þurft að bíti það súra epli að verði í 13. sæti sem engi vill enda í. Þá sveit vantaði bara 0,6 stig á að fara áfram. Þetta er sveitin TM Selfossi, Kristján Már Gunnarsson, Björn Snorrason, Guðmundur Gunnarsson og Runólfur Þór Jónsson. Þeir hafa nú sennilega ekki verið mjög hressir með það. En önnur sveit þarna sem að mér fannst koma mikið á óvart, sveitin Súperlagnir, sem að er bara hársbreytt frá því að fara áfram. Þetta eru spilarar sem að ég held að það getur ekki verið að spilarar Súperlagna hafi bara átt sitt besta mót. Allavega stóðu sér rosalega vel og þetta er nú það skemmtilega við að þegar mótið var svona opnað og þetta spilaði í einni, það eru fleiri óvænt úrslit heldur en að og það gerist að það er alltaf séns, það er möguleikið og þess vegna er skemmtilegt, það er alltaf mjög gaman þegar að komast eitthvað svona sveitir áfram og því að þetta er einslega fyrir fólk að fá að spila úrslitin og mjög skemmtilegt. Já, þetta var áður svona fast í riðlum en núna er þetta Monrad. Það er bara hásbreytt þarna, ég er ekki viss að neitt þeirra hafi komist áður í úrslit, þannig að það hefur verið Ég hugsa ekki. Virkilega gaman, það meðan ekki mörg stig allavega. Sko, ég var flengtur í viðureign við þessa sveit. Ég spilaði andstæðingu minn á vinstri hönd, var hávaxinn og hann sagði búm! 4 spaða í hverju einasta spili, yfirleitt bara í einu sakring og hann vann þetta alltaf og þetta var alltaf á hættunni. Líka stuðið maður. Heyrðu, en Súperlagnir skipa Símon Sveinsson, Östur Friðgeirsson, Valdimar S. Sævaldsson, Una Sigurðardóttir, Guðrún Bergmann og Jakob Vigfússon. Það eru 2 konur borð. Er það fyrsta konan borð sem ég nefndi áðan, Björk í Arkitekt? Já, sennilega er það þannig. Líklegast eina konan í úrslitunum núna. Björk og Hjördís. Já, það er 2. Já, þannig er það. Þannig að það vantar ennþá aðeins upp á þeim efnum, þótt allt sé á réttri leið. Nú, ég var að ræða SFG sem að Gunnlaugur Karlsson, Kjartan Ingvarsson, Stefán Jónsson, Sverri Þórisson, Ragnar Jónsson, Jón Þorvarsson, má ekki bara segja að komið svolítið óvart að þeim hafi ekki tekist að komast áfram. Þeir voru þarna í 5. og 7. sæti, þeir voru 2 fyrir eftir og töpuðu svo illa síðustu 2 leikjunum, þannig að svona getur þá farið í morlandinu. Akkurat. Meðan aðri lendi í stuðinu, þá lendu þeir í ástuði. Já. Þetta er svona, þeir urðu í SFG varðu mann rétt í 4. sæti í úrslitunum í fyrra. Á sjónarmun. Á sjónarmun. Við urðum í 3., þið urðu í öðru og þín sveit og þeir voru í 4., já. Þeir eru í 4. og það munaði bara einum slag á milli annars og 3. og 4. sæti. Það var ótrúlega. Eitthvað svoleiðis. Nema 1. sæti var frátekið en já, það var frátekið. Bara á þeim annars sæti. Einmitt, þannig að þetta er náttúrulega alveg hörku sveit og þeir hafa svolítið verið að fara út fyrir landsteinana í sveit SFG sem hefur líka styrta. Svo eru þarna margar sveitir sem að stundum í úrslitunum. Það svo uppsveitir, framkvæmdastjórans okkar, Matthías Imsland, Ólafur Steinarsson, Kristinn Kristjánsson, Ólafur Sigmarsson, Kristján Þorstinsson, Helgi Steinsson. Þetta eru náttúrulega þarna spilarar sem að sumir hverjir sem eru að minnsta kosti annað hvert ár í úrslitunum. Tókst það ekki þetta skiptið og hvað ef að fara yfir meira, já, Sveit Guðmundur Ólafsson frá Vesturlandi, hún var mjög heit og hún var inni bara þegar 2-3 spil voru eftir. Sveitin Gervigreind var líka stundum inni, þetta er Sigurður Jón Björgvinsson, Heiðar Sigurðarsson, Daniel Halldór Marsverðarsson og Halldór Guðjónsson. Við getum haldið áfram að feta okkur þarna niður og ræða það hverjir komist áfram og hverjir ekki, en eitt orð vopnabræður, er það ekki svona líka ákveðin skellur fyrir þá að þeir sáu ekkert mikið til sólar í þessu móti. Maður hefði nú gert ráð fyrir því að þeir kæmust í úrslitin, það er nú ekkert mörg á síðan að stór hluti þessara sveitar varð Íslandsmeistari. Þá voru þeir 5 var það ekki og spiluðu allir saman kerfið, var það ekki einhvern veginn þannig? Ég man það nú ekki. Þeir spila líka mjög mikið og æfa í Hafnarfirði, BR og eru út allt Þeir eru mjög góður í æfingu, þannig að maður reiknaði með þeim áfram Já, einmitt. Heyrðu, en þetta var það og
Skemmtilegt mót. Mjög svo skemmtilegt og eins og ég segi skemmtilegt eftir þetta var opnað bara og er allir velkomnir og það er náttúrulega alltaf að vonandi vera að fjölga hjá okkur. Einmitt. Áður en við tölum mótið sem hefst í fyrramálið þá ætla ég að bregða á skjáin að minnsta kosti einni stöðumynd. Einmitt þessari stöðumynd hér. Þetta er eitt af spilum undankeppninnar. Ég satt í austur og norður ákveður þarna að vekja svona sem að sumir myndu segja létt en í seinni tíð þá hefur nú Brilsin þróast þannig að þið segið eitt spað það ekki allan daginn eins og gerist við borðið í norður. Já, einmitt. Og það kemur náttúrulega passi á mér hérna í austri og hann lyftir í 4 spaða í suður og hann er utan hættu og ég er að spila við Kidda Þóris Sannur í vestur, hann er náttúrulega með langt bestu spilum við borðið 4, 5, 6, 8, 9, 10, þetta eru 19 punktar 2, 3, 4, 4 og við erum allir sammála að maður doblar náttúrulega 4 spaða í hans stöðu það kemur pass og nú ætla ég bara að vera svolítið hreinskilin við ykkur ég vissi bara ekkert hvað ég átti að gera í austur og ég bara, þú veist... Nú er búið að stilla þér upp í vegg, sko. Já, það getur verið villust að passa, eða standi 4 spaða eða fyrir 1 dán. Svo getur verið kolvillust að melda, það fer 2 dán á þínu samningja, þannig að maður átt ekki réttu spilin. Þannig að þetta er rosalega erfið staða. Ég held að sé nú pass á þessi hendi. Þú ert á hættunni og ég myndi passa en það er náttúrulega þú getur sett að spila nokkur svona upp og það er yfirleitt rétt að passa, held ég því að þú sér hvað þarf að liggja þarna til að 5 tíklar vinnist þetta er ekki góður samningur Hlutbundta regla, þú ferð á 5. sags þegar þú átt vonaði að vinna samningin ekki vera hræddur að þið standi sinn þú ert ekki að hugsa þannig en á móti kemur það er náttúrulega svakalegt óstuð að makkar eigi kettlingu aðra í spaða við erum svona frekar eins og sagnir eru að ganga þá erum við mun líklega í einspil það hefði liðið betur með 3 hundi spaða þá svona margir segja 4 spaða og 4 lit þarna á þessum hættum staðið fyrir að gefa ykkur áskorun Mér finnst reyndar svo sem í precision er það í lagi en mér finnst þessi 4 spaða sögn ekki ég væri ekki ánægður með þig og við værum að melda saman sem að vilja gefa áskorun Hvað hefðu þið meldað? Sérstaklega þegar þú átt hjarta þá hefur ekki áhyggjur að þeir standi Sagt 2 grönd bara sem að Þetta er svo gott líka þú getur verið að missa ykkur bara þér finnst þú ekkit að hafa áhyggjur af því hefur ekkit áhyggjur af því að andstæðingarnir sé að fara að ná í game þegar makkar er búin að opna og þú átt 10 punta Þú þvælist fyrir sérstaklega í lituna þeirra nema tíklavísu, en þá þurfum við að fara upp á 5. Þú sér hvað þarf að liggja, tígulkongu þarf að liggja og litlu Jónni í hjarta þurfa að liggja, þannig að þetta er nú ekki... Svona í long run er bara passið farsælt, Það var fyrsta hugmynd sem kom upp, að passa bara, svo eins og stundum þá breytir maður áætlun eftir þess að maður hugsa lengur, ég hugsaði með mér, þú átt þó 6 lit í 10 spil í 2 litum það er svona og þú átt þó 1 spil það eina sem er gott við spiliðin er að þú átt 6 lit í sókn sem að gæti verið trompliturinn og þú átt 1 spil en það er ekkert gott við spilin í vörn og þannig að ég meldaði vittlust 5 tíkla það var svo smelli doblað og 7,50 bara á borðinu af því eins og þið segir það kemur þarna bæði tígulkongur og litlu Jónin liggja 4. Það náðan sér vel Rétt. En þið sem sagt segið báðir pass og eins og þú segir Guðmundur þegar in the long run þá er það rétt Ég hef teiknað svona 16-17 punta kannski normal makkar og hvað ert að fara að standa 5 þá, þú veist, ég held ekki Þú sér, þú þarf bara að færa annað litlu Jónin í hjarta yfir og þá ertu búin að breyta því að þú getur tekið þarna í vörn 2 hjarta 1 á 10, 3 og 1 á lög 4 og 2 stungu, þú getur tekið 4 spaða 13 með bestu vörn En er þetta, því að nú erum við líka að tala við hlustendur áhorfendur sem að bara rétt eru svona að nusa á bridgesinum, kunna kannski eiginlega ekki neitt í bridge en langar að læra eitthvað. Að er þetta ekki það sem er svona snúnast við að, eða eitt af því sem er snúið við að eiga í spilinu, það er þegar koma hressilegar hindranir, þú kallar það að stilla upp í vegg
að þetta eru stöðunar þar sem oft skilur á milli hvort maður fær töluna og hver góða, hvaða ákvörðun maður tekur. Hvenær á að melda og hvenær á að passa, það er... Já, þú þarft að giska, þannig að þá svona reynir að teikna einhverja svona meðaltala bjarsýn og svarsýni frá Makker, sko, þannig að þetta kannski kemur með reynslunni, sko, hvenær hvað átt að gera, sko, það er aldrei sjálfgefið, sko. Nei, og er það stundum borðtilfinning, jafnvel, hjá ykkur? Já, þetta er það. Já, líka við þér? Já, algjörlega, það verður að vera það, sko. Já. Og svona reyna að teikna líklegustu niðurstöðuna, sko, fyrirfram. En ef þú ert alltaf ofur bjassít, þá kannski ferðu oft þarna of hátt eða þannig, já. En sko, þegar þú ræðir í gisk, þá held ég samt að þú eigir við, sko, educated guess, ekki satt? Jú, það er þetta, það er það, sko. Já. En mér skilst, Ómar, að þú sérst líka mögulega með eitt spil sem að Pétur áttu aðra stöðumynd þarna. Já, hvað er þetta spil að segja, Ómar? Já, hér opnar norður og það kemur pass og ég er í austur og opna einu tíkli. Á nú ansi góð spil hann á lálitina. Og það kemur pass og eitt hjarta hjá Makker og það kemur pass. Nú er það spurning, hvað vilja menn gera, sko. Þetta er út svolítið mikið fyrir að segja 2 lauf. Já. Og eiginlega lítið að segja 3 lauf ef þetta er sterkt, sko. Þú átt góð spil, en kannski ekki fyrir geimkröfu, þannig erum við með sagvenju sem er, sko, 3 lauf er svona 14-16 milli gott. Mér finnst þetta svona vera, alveg tilvalið í það og ég sé svona í hærri kantinum. En kongin inn í lit Makkers þannig ég segi 3 lauf sem er þá svona milli gott og lofa 5-5 en svona þeir sem segja 2 lauf þeir eru undirmelda og þeir sem segja 3 lauf í venjulegu kerfi væri kannski að yfirmelda krefja í game. Þá er eiginlega spurning hvað hún gerir í vestur spilið hjá Makker. Já. Það er eiginlega svolítið vandamál líka hvað á hann að segja 3 hjört þá hann að lélega 6 lit eða 3 grönd og kom bara eina fyrirstöðu spaða. Já. Þannig að hann ákvað að segja 5 lauf sem var býsna vel heppna. Það er eina geimið sem stendur endar eins og spilið hann. Með 3 grönd fara niður með spað út. Já, og 4 hjörtur líka. Það er alveg séns en hjarta er 4-2 þannig að þarna fengum við góða tölu í 5 laufum. Já, hann lítur þannig á eftir sagnir að það sé líklegt að það sé bara 1 stopp í spaða. Já, og þá sé kannski ekki 9 slægir beint, sko, því að það er nú einspil í litnum mínum og nefn að segja 3 hjörtu, þá er hann hefði alveg getað gert það, þá hugsa ég verið að segja 3 spaða, svona eitthvað skonar, veit ég hvert ég er að fara, og þá kannski segja hann 3 grönd, en þetta er kannski meira vandamál þegar þú veist ekki hvort það er 5 litur á móti í laufi, sko, hvað hann á að segja. Þetta var kannski pointið. Snuðu sagvænir hjá okkur. En sko, vinnur þið 5 lauf ef laufin liggja 4-1? Nei, svo er það alls ekki öruggur samning og líka spað út. Það getur verið 2 á spaða beint og svo lauf á sinn. Og 3 grönd það geta staðið með spaðan 4-4 og svona. Þetta var svona... Við allavega vorum svona lukkulegir þarna að lenda í... eins og þetta lág allavega. Það hefði alveg getað staðið 3 grönd ef spaðinu væri 4-4, segir það. Já. En góð ákvörðun hjá honum, þetta eru 4 kontról og 1 spil og þegar hann veit að 5 litnum í laufi, það náttúrulega mennur öllu. Já, hann álíkt þess að svo að sé kannski 1 á spaða og kannski 1 á laufiða tígul, sko. Svona sirka, eins og það var verið svona rétt teiknað hjá honum. Manst þú eitthvað spilið, Guðmundur? Nei, það er ekki markátt, ég muni ekki. Það var leik 2? Leik 2, já. Það er nú líklegast verið inn á þá. Já, þetta er flott. Þetta er eitt af þessum góðum. Það var fáir í 5 laufum, það var flestir í gröndum eða hjörtum sem stóð ekki, sko. Já, einmitt. Magnað. Þá ætla ég aðeins að heyri ykkur með morgundaginn. Klukkan hvað hefjast úrslit Íslandsmóts í sveitakeppni? Mann það einhver? Er það 10-11? Ég held sér 10 framálega. 10 framálega? Ég held að sé örugglega 10. Ég er út af í fyrsta leik, þannig ég man það ekki. Hlynur búin að setja upp planið hverju spila hvað. Og sko nú háttar þannig til að
áhorfendur eru velkomnir þarna upp í framhaldsskólan í Mosfellsbæ. Já. Er það ekki? Jú. Og svo, sem skiptir ekki minna máli, við getum fylgst með völdum viðuregnum á Britspace Online BBO. Er það ekki? Jú. Já. Ég sá þetta var búið að setja könnu, hvað átt að velja, ég hef náttúrulega ekkert fylgst með henni. Það breytt spjallinu og getur valið úr 3 leikjum, þetta er svolítið skemmtilegt. Já, Og það ekki víst að þið vitið þetta, kæru áhorfendur og hlustendur að sem sagt með því að hlaða upp BBO, Britspace Online, þá hægt að leita upp í Viewgraph og þar hægt að fylgjast með mörgum Brits viðuregnum hér innanlands sem utan og þá það þannig að það ekki að Britssambandi leggur til svona hjálparkokka sem að kannski kommentera líka, lýsa því fyrir áhorfendum hvað sé að gerast, ekki Stebbi Jóns þarna stundum Jú, þá situr bara einhver við tölvu við hliðin á borðinu og í raun og veru gerir bara sama og spilar við borðið. Það að slá inn hvað sett út og svona, hvað meldað. Já. Og þarna eru birtir hlekkir raunstöðu í mótinu líka. Já. Hvernig staðan er. Í raun og veru eftir hvert spil sem að klárast. Spilararnir sjá ekki en áhorfendur heima geta séð. Einmitt. Eru þið spenntir núna? Hlakkið þið til? Já, það ekkert að neita því að það alltaf tilhlökkun fyrir þessu móti. Þetta náttúrulega svona eiginlega það mót sem maður hlakka mest til á árinu að spila. Já. Og það alltaf fiðringur. Já. 16 spilaleikir. Já. Það nú langsterkasta móti, sko. Og Brittshátíð náttúrulega heitt móti sem allir vilja spila. Það Brittshátíð og úrslit Íslandsmóts. Já. Þið spilið 11 leiki eins og hinnar sveitinnar og það svo 4 sem að keppa til þrautar á sunnudag. Já, sem sagt 50. og 1. laugardag spilaðir 11-16 spilaleikir og eftir það fara 4 sveitir í úrslitin á sunnudaginn. Já. Og spila þar allar 3 umferðir og stigin telja bara áfram, þannig að það ekkert byrjað og heldur stigunum þínum úr fyrstu 11 umferðunum. Já. Þið náttúrulega eins og ég nefndi áðan landsliðsmenn fyrrum og mögulega síðar, en hafið þið oft orðið Íslandsmeistarar í sveitakeppni? Ég hef bara aldrei orðið Íslandsmeistari í sveitakeppni. Þú átt þetta eftir? Ég held ég veit ekki hvað 7 silfurverðlaun og ég veit ekki hvað eru mörg, ég nú bara giska og eitthvað svipað í bronsi en þau eru ansi mörg en ég hef aldrei unnið Íslandsmótið í sveitakeppni. Það nefnilega það. Já, neða, vonandi verður það bara núna. Þið langar alveg rosalega langt. Já, ég neita því ekki. Hvað með þig, Ómar? Jú, 2 sinnum unnið það. Það var það að Maggi og Bessi voru upp á sitt besta og ég spilaði við Svein Rúnar þá, 2010-11. Já, einmitt. En svo Kíllamann, maður svona stundur nála því en þetta svona aðal titillinn að stefna á, sko. Einmitt. Þetta verður alveg ótrúlega spennandi og gaman og þótt ég sé fjarri góðu gamni sem keppandi þetta árið þá hugsa ég að ég muni verða mikið á vefnum og ég verða á BBO að fylgjast með okkur og kannski mun maður líta við þarna upp í Mosó til að fylgjast með ykkur. Ég ætla aðeins svona að lokum að kíka á Britspjallið, aðtuga hvort það eitthvað að frétta. Það það skemmt, Britspjallið sem sagt Facebook síða sem við Britsarar notum mikið og ef þú ert að spá í að læra Brits eða kynna þig Brits eða ert aðeins farin að svona skoða spilið þá mæli ég við með því að þú gerist vinur Britspjallsins. Það eru eiginlega allar upplýsingar. Þar segir af öðru móti sem í smá samkeppni við ykkur á laugardaginn en samt í raun ekki. Þetta svona, við getum sagt, annar markhópur. Það Davíðsmótið í Brits verður haldið 27. apríl, það ekki laugardagurinn, klukkan 13 í Tjarnarlundi, Saurbæ, Dalasýslu. Spiluð 28 spil. Yfirdómari verður Ágúst Þorsteinsson, skráni hver fram á brits.is og svo einhver netfangarna líka. Gummi, þú ert einmitt keppnistjóri miðvikudagsklúbbsins. Já.
og þar kemur fólk til að hafa gaman. Já, þar þú veist, þetta oft, fólki finnst oft mikið skrifa mæti klúbbana en allir sem hafa spilað bara heimabrits í eitthvað tíma, þeir geta mæti klúbbana og haft gaman. Já. Og það mjög snúllega skemmtilegast að horfa upp á það þegar það að mæta nýliðar hjá okkur og við reynum náttúrulega að taka alltaf vel á mótið þeim og svoleiðis og þetta ekkert erfitt, þú veist, þannig. Eins og ég segi, allir sem hafa spilað í heimabrits í ykkur ár, þeir geta mætt í klúbbana og svo finnst mann náttúrulega skemmtilegt þegar maður sér þessa nýlið að fara í Íslandsmótin og svoleiðis því að fólk ofta mikla þetta fyrir sér. Já. Þetta kann að virka svolítið ókvænlegt sko, fyrir þá sem að fylla sin fyrstu skref, en það sem sagt þannig að þú getur höfðið þínu hallað að svona léttu skemmtilegu móti eins og Davíðsmótinu í Britsum helgina og þar sem fólk kannski kemur fyrst og fremst saman bara út af félagskapnum. Það mikið með það svona skemmtilegu mótum sko, það gaman að sjá það líka halamótið var fyrir stuttu og það var mót á Borðeyri og þeir eru tölulegur í Borgarfirðinum að halda svona mót víða sko, mjög gaman að því. Mér finnst sko svolítið mikil áhersla á þessi mót núna og mjög mikil stemning akkur þessum bara svona léttu skemmtilegu mótum þar sem að ef að segja úrslitin skipti ekki öllu máli. Nei, bara svona einstagsmótum. Skemmtilegu félagskapur líka og kynnast þarna fleiri britsurum líka í leiðinni. Já, minni keppnisharka heldur en kannski þegar hinn albestu koma saman, það verður náttúrulega það náttúrulega að vera keppnisharka í úrslitum Íslandsmótsins í sveitakeppni, erum við ekki sammála það? Jú, að sjálfsögðu, það vilja allir vinna. Já. En það bara eitt sem fær vinna. Einmitt. En sko já, ég held þá kannski bara að við séum komin á enda í dag. Það var mjög gaman að fá ykkur í heimsókn, strákar. Ég bara takk fyrir að fá að koma. Takk fyrir, þetta var bara skemmtilegt. Það svona ein samviskupspurning í lokin. Eru svona, ef þið eigið fjölskyldumeðlimi, allir bara rólegir yfir því að það sé verið að rústa summudeginum fyrsta og svo þurfum við kannski að fá frí og vinnuna á föstudaginn og svo kemur lögdaginn og sunnudaginn. Mögulega. Allir konar sé nú gjörum vönnessu og sé ekki bara fegin að vera lausum. Það góður skilningur heima fyrir. Kona mín hún þetta afmæli í dag. Hún 52 ára sem náttúrulega stór afmæli hjá Betsörum. Á því spilin eru 52. Já. Það að dekra vera í dag og fá að spila alla helginu. Vinnum fullt af punktum. Britsarar eru eini einn af örfáum hópum fólks sem að finnst 52 ára afmælið alveg svakalega merkilega. Og svo alla leið upp í 55 sko, því að jókerarnir eru líka 3. Maður getur sagt að 53 sé sko spilin pluss 1 jóker og 2 og svo 3. En eftir 55 þá nú erfitt að koma þessu inn í. Þá fer þetta að fara niður. En virkilega gaman að fá ykkur í heimsókn, Guðmundur Snorrason og Ómar Olgersson. Við hikum ekkert við að segja bara gangi ykkur vel hér. Við í leikhúsinu og svona þar maður að nota einhverja erlenda frasa, tutu og eitthvað svoleiðis, en ég sé bara gangi ykkur vel. Og ég vona að þið verðið Íslandsmeistarar. Og Guðmundur, ég er enn meira með þér í liðinu af því þú hefur aldrei orðið. Takk fyrir það, Unnur. En þá þessum þætti lokið og það ekki bara að Brits-þættinu sé lokið, heldur dagskrá Rauða borðsins þetta fallega miðvikudagskvöld, henni lokið líka. Við verðum ekki í loftinu á morgun vegna þess að þá sumardagurinn 1. En á föstudag þá verður vikuskammtur, frétta-yfirlit í beinni útsendingu með 4 gestum og á laugardag Helgi Spjall, langt og ítarlegt viðtal þar sem við upplýsum síðan það hver verður aðalgesturinn. Síðan á sunnudag eru Synir Egils, sá magnaði þjóðmála þáttur sem oftar en ekki kemst í fyrirsagnir fjölmiðlana. En kæra þakkir fyrir að fylgjast með okkur í kvöld, kæru hlustendur og áhorfendur, og þakkir fyrir stuðninginn. Ef einhver ykkar
hafi svona verið á góðri leið með að gerast áskrifendur og styrktaraðilar okkar en þið hafið bara ekki komið í verk, þá ágætt að minna á það að vefsíðan samstöðin.is, ef þið farið þangað inn og skrollið aðeins niður, þá komið að hnapp þar sem ástendur áskrift og þið getið sem sagt orðið eigendur þessa fjölmiðils með hóflegu gjaldi, 2.750 króna mánaðargjaldi. Og með því að haka við það og gerast styrktaraðilar eða áskrifendur þá fáið einnig örlítil ítök yfir ritstjórnarstefnu samstöðurinnar, getum við að sagt, en fyrst og fremst þá tryggið þið þá með því framlagi að samstöðin heldur áfram að búa til efni sem okkur sagt að sé með vissum hætti öðruvísi heldur en allt annað efni sem gert á öllum öðrum fjölmiðlum í dag. En þættinum lokið, sjáumst aftur á föstudag, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.